Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tā mātou tōmuri e te iwi nau mai, hoki mai anō ki Manurewa, ki tēnei te rā tuarua o tō tātou nei whakataetae, ko te whakataetae o Te Moananui-a-Kiwa mō te tau 2025. Kua puta mai ētahi rau i te hāngarau i te ata nei, koirā te take i āhua tōmuri tēnei pāpāpo, tēnei pāpāhotanga. Engari ināianei, kua whakatikaina ērā raru e mātou, ā, kei konei ahau mō te toenga o te rā. Mehemea kāore koe i mātakitaki mai i ēnā pō, i āpōpō, auē, kāore ko te ēnā pō, ā, ēnā nahi, Ko Toby taku ingoa ko ahau te kaiwhakapāoho o te papa nei. Tēnei te papa tuarua. E rua ngā tīma tino kaha i tēnei kēmu ko Muriwhenua rāua rātou me Pacific Māori kei te taha o Pacific Māori. He tīma tino kaha Ko ngā wāhine rangatahi, rangatahi ake i te, i te 18, ko te tuatahi Puawai Tokoma, te tuarua Taylor Kay, te tuatoru Sienna Nikorima, te tuawhā Maya Iverson, te tuarima Meadow Peacock, Deanne Clark, Aisha Pereka Owens, Lucia Taylor, Jarrah Tipene, Maya Rhodes, Ava Samuels, Amber Jo Watene, Eva Kolose and Jeanette Tu'umaialu. Te kaiwhakahaere, the manager, Darlene Clark, te kaiako, the coach, Mareia Rameka, te kaitautoko, the support man, Wayne Rhodes. Ā, ki te taha o Muriwhenua, he tīma tino kā hoki ki te tātou i tēnei tīma inanahi i tētahi kēmu ki te tātou i ētahi o ngā tīma mai i Muriwhenua ko ngā Tāne, rangatahi ake i te 14, rangatahi ake i te 16, me ngā wāhine rangatahi ake i te 16. Nā reira, ahakoa kua kite mātou i ētahi tīma mai i tēnei karapu, koinei te wā tuatahi kua kite tātou i tēnei tīma, ngā wāhine rangatahi ake i te 18. Ko tō rātou tīma mai i te tuatahi, Tyler Waddington Connolly, Christina Nathan, Nature Flavel, Stella Leaf, Joanne Adams, Kari Solomon, Eva Steenkamp, Portia Dalton, Alicia Zvort, Akiliana Faith Leuaga, Natalia Tuara, Alisa May Leoanga, Leaunga, taku aroha, Hani Murray, Manaia Brown, Mia Salase, me te kaiwhakahaere, the manager, Kieran Connolly, te kaiako, Dave Rewi. As I was saying, good morning everyone and welcome back to the second day here from the lush pastures of Manurewa. We've had a few issues with the broadcast this morning, hence why we were a little bit late uh, coming to you. But those have all been corrected by our fantastic tech team, and I am here to stay for the rest of the day. For those of you who didn't watch in yesterday, my name is Toby. I will be commentating this field for the remainder of the morning and the afternoon. Got some incredibly exciting touch footy to come up, and we're coming towards the end of this fixture. Usually, this is the time where I would say we have an incredibly exciting fixture to come, but as those of you who have been tuning in for the majority of this game will know, we're coming up to the end of this one. Only two minutes to go. Pacific Māori e toa ana mā tahi whā ki Muriwhenua Pacific Māori up by one. E te iwi kauri au. Ngā takitaki te nui mō te kēmu tuawhiwha. Hāngarau. Engari ko te āhua nei he tino tata. Kotahi noa iho te rerekētanga, kotahi te miniti me te awhi e toe ana. Kei te haere. So said all the tech issues. Haven't seen much of the game thus far, but what I can see now, and I'm sure you're probably well aware, an incredibly exciting fixture. Just one the difference. Just over a minute to go. We should have an incredibly exciting finish to come. We do love to start the day as we mean to continue, and if the rest of the games, the rest of the games can be, oh we're close and competitive as this one, then it should be a fantastic day of footy as we see Pacific Māori. Looks like they may have crossed Kao he pā. Mahi pai tērā nā ngā kaiārai o Muriwhenua nā reira kei a rātou he āheinga anō ki te whakakore i taua āputa. Lovely defensive work there from Muriwhenua. So they will have an opportunity here. to cut out that deficit, try and draw level. Just 30 seconds to go as they look to ramp up the pace. Kōkiri ana ki tēnei taha matau. Engari, i he te makarā, tē taea e raua te hono i taua wā. Couldn't quite link up on that occasion, so it is with Pacific Māori. No doubt they'll be looking to wind down the clock. Can they close this one out? Just 15 seconds to go. Try here would seal it. Ā, hei whakamōhio noa ki a koutou, ngā tāngata e rata pai ana ki te whutupōro tūturu nei, ko, ngā, ko te kapa Ōpango. Tākaro ana i a Airani i tēnei wā, for those of you keen on uh, the proper rugby, as I like to call it, New Zealand playing Ireland at the moment. I'll keep you up, keep you updated throughout the day. But that koirā te mutunga o tēnei kēmu. Pacific Māori, ngā kaitoa mā te tai Pacific Māori getting up by one over Muriwhenua. Me kaua e tā wāhi e te iwi, do not go far. We'll be back soon here from Manurewa for a seamless game to come. Anyone want an All Black score? No, I won't call it to you. Project. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E te tī, e te tā, e hoa mā, nau mai hoki mai anō ki ngā papa matomato o Manurewa ki tēnei te kēmu tuarua o te rā. Kia ora everyone and welcome back to the beautiful lush fields of Manurewa to this second game of the day. Ko ngā tīma e rua ko Niue rātou ko ngā Kuki Islands. Incredibly strong teams. Kāore anō tātou kia kite i ēnei tīma e rua kei tēnei papa. Tākaro te katoa o ā rātou kēmu i te papa tuatahi inanahi, inanahi nei. Haven't seen either of these teams on this field as of yet. Played all their games on the number one yesterday. Privileged to see such a high standard of touch on the Niue side. An incredibly strong team. Mai te tuatahi Hera May, Kirkwood, Kahi, Liliana Safo, Mia Heteraka, Savannah Asafo, Lily Panga, Brandon Toinga Mua, Cairo Campbell, Campbell, Haley Casson, Gary Riley, Kyle Watson, Riley Eric, Talib Aleni, and Zachariah Te Haki. Te kaiwhakahaere, the manager, Eddie May Johns, Te kaiako, the coach, Carl Samupo. As I said, strong line up there for Niue, but equally so, lining up across from them, Ngā Kuki Airani, the Cook Islands, bringing some experience and some energy, no doubt, to this fixture. Kore kore ka ki ngā kaitākaro o Ngā Kuki Airangi. He rangatahi tonu ahakoa te pakeke ahakoa te mātauranga. No doubt if the Cook Islands players heard me say wisdom and experience, they would probably argue they are still plenty young and bring plenty of youth and vigour to this game. And I will agree with him. E te iwi, ka tīmata mai te tuatahi from their number one player, John Rees Kiria, Bo Williams, Tamaiva Mateariki, Mareta Gregg, Tahiana Tuapou, Janina Rimene Rimene, Aue, tērā pea he hē i te tuhinga i tērā, Mikaira Marshall, Damon Rhind, Hope Joseph, Juna Te Keu, Parerua Katoa, Toka Charlie, Yorlin Phillips, Tawhiri Gifford Kara, Taylor Bennett, Paige Vaiaia, me te kaiwhakahaere, the manager, Rose Hoofsby, me te kaiako, Terry Joe. Mehemea kua he kare e kore i hē ētahi o aku whakahua o ērā ingoa kaua e kohete mai, whakatika ana mai e te iwi kia mohio pai ai ahau i ngā kēmu kei te haere. If I stuffed up, no doubt I did probably stuff up a few of those names. Please uh, go easy on me, but do let me know e te iwi. Make sure to send your corrections through so I can have those all correct in the games to come. Hei whakaute i ngā kaitākaro nei, just out of respect for these fantastic players. Engari i ahau e pahupahu ana, kua tīmata tēnei kēmu, kua tīmata tere, kua tīmata hīkaka. Well, I was chatting, we've got underway. They are exciting and a pretty fast-paced beginning. Both of these teams bringing some energy out the gates. As we see Niue, ka panoni te rirohanga. Kao he ū ki a Ngā Kuki Airani. Koira te timatanga i pīrangi rātou. That's the start they were after. Driving up the centre there. Lovely little switch play. Didn't quite see exactly how it went down. Engari, ko te hua he ōrite ia wā, ia wā ko te ū. No matter how they come, it's the same result every time. It is a try to the Cook Islands. Oh, me karanga atu ki tētahi o ngā tino whānau o te motu rā, ko ngā haurua. And a big shout out to one of the greatest families to come from the magnificent nation of the Cook Islands, the Hauruas. As we see, trying to give shout outs, and we've got tries coming in. The skip pass. Takoroa Terapia he taka whakamua. Might have been a little knock on there, getting ahead of myself. But as I was saying to one of the, the greatest products of the Cook Islands, the Haurua whānau, Benjamin, Daff, Christian, Caleb. No doubt they would back themselves out on the field, but I think it's best for Ngā Kuki Airani. They are not here today. As we now see Niue e ruku ana the dive there. Ooh, lovely work there. Got himself in close, saw the gap and went for it. And immediately Niue on the score sheet. And as I say that, ko te kapa Ōpango Ari Savia te ui te kokona rā. And as I'm bigging up the Niue team, just for those of you who are keen, the All Blacks scoring in the corner, Ardie Savea, the man who can do it all, got round the outside and a lovely little play between him and Simon Parker. It is now 10-5 in the way of Ireland, but Ireland, of course, with that red card. We'll keep you updated on how that tracks. Is Niue now. Kei a rātou anō te maupōro. Ū tonu ana ki tēnei taha maui i a ētahi whakawhiti e uru ana ki te kēmu nei. As we see them sticking to this left-hand side, a couple subs rolling on. Pushing up now ki te haurua o ngā Kuki Airani. Tērā pea e rua ngā pae e toi ana, kao koira. Te hē. E taka whakamua ko te āhua nei. Looks like there was a little knock on there. Ināianei ngā Kuki Airani. E hoki mai ana anō on the counter attack out to the far side. Beauden Barrett slots his conversion from the right hand side. Oh, e taukiri e te iwi. What a man he is, as we now see ngā Kuki Airani. He āheinga ki te whai anō i taua painga engari mahi ārai pai tērā nā te nama iwa o Niue. Lovely work from the Niue number 9, scrambling across to the near side, getting a hand on the attacker, cutting that one out. Nā Kuki Airani e kōkiri ana ki waenganui te ruku. Engari koira te pā whakamutunga ko te āhua nei. Nō reira kia Niue anō kua tūkaha te pātū o Niue i taua wā. Lovely work from Niue. Defensive wall standing up. Winning back the position tahi ki te tahi tonu. Still 1-1 i a ngā whakawhiti e whā, toko whā e uru ana ki te kēmu as we see four subs from the Niue bench coming on to the field. Koirā tētahi mea tino kaha āhuatanga kaha o ēnei tīma e rua, te hōhonutanga o te pūmanawa kei ō rātou pai. Something that's so good for both of these teams. Really strong suit for the two lineups. Plenty of depth to come from their respective benches. He mea tino whakahirahira tērā i ēnei whakataetae. He maha ngā kēmu, he roa ngā rā. Ka pēhea te tima, tima katoa e tautoko ana i a rātou anō. As we see a try mai i a Niue. Lovely diving play there up the middle. As I was saying, the subs come on, the subs make a difference. That's something so important in these long tournaments. Plenty of games, long days. The most important thing, how can your team support themselves? How can the players on the bench, the full squad, really get up, get around each other and carry themselves through to the latter stages. Now, ngā Kuki Airani, pīrangi ia i te rore hape, wanted the intercept, couldn't quite control it, ended up being a bit of a spike. Nō reira ināianei. Fresh set, mā ngā Kuki Airani. Fresh set for the Cook Islands. Ka taea e rātou te whai i te ū. Kia ōrite anō. Kia taurite anō. Ka tīmata anō mai te rima mita. Getting back underway from the 5 metre line. Te ruku. Te pā. Kei te wero rātou i ngā kaiārai o Niue ināianei. They're putting some pressure on the Niue defenders now. Coming through, the skip pass out to the left-hand side. Engari he pā anō Niue. E tū kaha ana i te āwhā i tēnei wā, standing up against the storm at the moment of the defenders from Niue. And now we have the ball out to the right. He pā anō. Te mutunga mai nei o te kaha mai i ngā kaiārai o Niue. So strong there, the Niue defense. Had to go through some serious waves of pressure, but they have survived. Ināianei he āheinga mā rātou ki te whakawhiti i tērā mahi ārai ki te whakaeke. Chance to turn defense into attack now as they drive up the centre. Little gap there. Skip pass out to the right. Tē taea e rāua te hono i taua wā. Rawe tērā mai te tūtei. Tere mai te whāngai, te tukuroa, te makaroa ki te taha matau, engari kua taka te pōro nō reira kei a Ngā Kuki Airani anō. Lovely work there from the dummy half. Quick off the back of the feed. Put the long ball out to the right. Ball goes to ground back with the Cook Islands. Engari ko te āhua nei he ū anō nā ngā Kuki Airani. Blink and you miss it e te whānau. I looked away for 2 seconds, wanted to check in on the All Blacks, and I come back. And the Cook Islands look like they've sniped one here. Oh, wait. Kaue e titiro atu, do not look away at the moment. These two teams bringing some serious fight and some serious flair to their footy. Now see Niue. Whakatau ana i te āhuatanga o te mahi nei. Settling things now. Now looking to drive. Kei te rima mita tonu. Still on the 5 meter line. Te Makatohipa, the skip pass out to the right hand side. Ko te āhua nei, i rere ki mua. Tērā pea he maka whakamua, engari kāore ia i hopu nō reira. Kia nā Cook Islands tonu. Look for a second like that one might have flown forward, perhaps a forward pass, but couldn't quite get the catch, so it will be back with the Cook Islands anyway. So they now Kōkiri ana ki taua taha tāwāhi, driving up the far side. Kia niue. Te roto i te haurua o ngā Kuki Airani, ka aha rātou ki tēnei āheinga. What can they do with this opportunity? Niue getting underway from within the Cook Islands half. Cook Islands. Whakatere ana i te tākaro i nāianei, speeding things up now. Tapuawai te iwi ki te nanga ahau ki te mātakitaki i ngā kēmu e rua i te wā orite, trying to watch two games at once. Ireland's 20-minute red card is up. Back to 15. Up 10-7 over the mighty Kiwis. That's a fantastic clearing kick, though, from Jameson Gibson Park. Not worth mentioning no Aotearoa ia, engari pai tonu ia tātou e hoki ana anō ki tēnei kēmu. Niue. Kōkiri ki waenganui, driving up the centre. Subs rolling on once more. Okay, here ōna hoa looking for a mate. The skip pass out to the left-hand side. Finds it. Koirā te ū tuatoru mā Niue. Mahi pai rawa atu tērā nā te tūtei. Te mahi tere mai te whāngai. Te, mō ētahi wā, āhua mokemoke ia ki tā wāhi ki tua te pae ū engari i whai ia i tōna hoa kei te taha mauī, he ū tērā ia rā, ia rā. Lovely work from the dummy half there, quick off the feed, get got beyond the try line, perhaps a little bit stranded in the end goal, found the skip pass out to the left-hand side. And that is a try every day. Now ngā Kuki Airani. Kei a rātou. Te taumahatanga i mua i tēnei haurua. A little bit of pressure before this half. Can they find a response? Is it down? Goes right, goes left. Here, ooh. Silky skills, Carl. Little behind the back touch there. Really settled mai e Niue. Koirā tētahi āhuatanga o ētahi o ēnei tīma pērā i a mātou ki te raki. E kore rātou e whakanui, ahakoa te aha. Nō reira, i ētahi wā, ka rangirua ahau mehemea kua ū rātou, kua whiua rātou, kua taka te pōro. Koirā te āhuatanga o ētahi o ēnei tīma, tino tau rātou i ngā wā katoa. Something that I've seen from a few of these teams, kind of like mātou ki te raki, they just refuse to celebrate. It can get a bit confusing sometimes on my end, watching from afar, if they've scored, if they've been penalised, if they've knocked it on. Just so settled and so calm. I almost wish they'd just have a little bit more fun with it so I could know what the heck's going on at the iwi. E tātou e kite ana i ngā haki e rere ana ki muri i te papa as we see the flags flying behind the field. Ngā motu e whā kei te whakataetae nei, engari koira te whakamutunga o tēnei haurua tuatahi ko Niue e toa ana mā te tahi 3-2. That's the end of the first half. Niue up by 1, 3-2 over the Cook Islands. Ka paku whakatā tātou, ā, ka hoki mai ākuanei ki te haurua tuarua. We'll take a quick break and we'll be back with the second half here. from Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai e te iwi ki te whenua matomato o Manurewa kei te taha tonga o Tāmaki Makaurau. Koinei te haurua tuarua, o te kēmu tuarua, o te rā tuarua o tō tātou nei whakataetae. Ko te kapu o te Moana Nui a, o te Moana Nui a Kiwa o te tau 2025. Kia ora everyone and welcome back to the lush plains of Manurewa on the south side of Auckland for the second half of the second game of the second day of the 2025 Pacific Cup Touch Championships as we have Niue e toa ana mā te tahi toru ki te rua ki runga i a Ngā Kuki Airani. We have Niue up by one, 3-2 thus far over the Cook Islands. Engari nā te tata o taua haurua tuatahi kare e kore e tata ai tēnei haurua tuarua. You just feel because of how close that first half was, we might be in store for some of the same in the second. Engari kua he ngā Kuki Airani nō reira kei a Niue te mau pōro i nāianei. Niue now with possession. Let's go, let's go. Forward, forward, forward. Niue, kōkiri ana ki waenganui. Whakawhiti ana ki te taha matau, te ruku. Engari te pā, whakaaro ahau, he ū tērā engari mahi pai. Nā ngā kaiārai o Ngā Kuki Airani hei kaupare ai taua whakaekenga. Lovely work from the Cook Islands there to cut that one out. Thought there was a try there. Managed to get across and get that final touch. There's now Ngā Kuki Airani. Kōkiri ana ki tā wāhi, driving up the right hand side. Shifting it back to the centre. Tērā pea he maka whakamua. Maybe a little forward pass in there. Not 100% sure. We'll be back with Niue. That's right, slow up. Get the middle. Mia, get the middle. Mehemea kei te mātakitaki koe i te tīma i te kēmu o ngā kapa, a, kapa o Pango ki a Airani. E rua tīwekaweka i tēnei wā. Not sure if you guys have the New Zealand Ireland game on the on the screens as well. Absolute mess at the moment. I promise to give you updates, but kāre au i te paku mōhio kei te aha rātou i tēnei wā. Not quite sure what the heck they're up to. They're about 30 minutes in. They're about 30 stoppages. Tērā pea. Nā rātou e tākaro ana ki Amerika, e tākaro nei rātou pērā i tētahi kēmu o te whutupōro Amerika. Perhaps because they're playing in America, they're playing like a American football and having to stop every 10 seconds. Kāore au te tino mōhio, engari kia arotahi tātou ki te kēmu i mua i a tātou. Close to breaking through there, the Cook Islands. Lovely little drive, lays it back. Now they switch it to the left-hand side once more. Little 1-2 step back to the inside. Nekeneke ana i te pōro, nekeneke ana i ngā kaiārai o Niue. Ngana ana ki te waihanga i ngā āputa kei waenganui i a rātou, looking to build gaps in between the defense. Can't quite do so. Diving through, was touched on the way, so it will be back with Niue. Naianei Niue. Kōkiri ana ki waenganui, driving up the middle. Te Makaporo, short pass. Looked for the Benji Marshall out the back door. I respect the effort, but couldn't quite pull it off as now Kuki Airani ki te taha tāwāhi on the far side. Engari kua he anō ko ēnei he whakapapa ana i ēnei wā mā rātou. Kāore tērā i te paku āwhina. The mistakes just starting to stack up for the Cook Islands now. That won't be helping them at all. But as I say that, Niue committing a penalty of their own. Will be back on the Cook Islands side. Kotahi u no iho te rerekētanga i tēnei kēmu. Just one try in it. He ono. Tērā pea e whitu ngā miniti e toi ana. Still 7 odd minutes to go. Plenty of time for both of these sides to find some more fruit for their labour. Nāianei ngā Kuki Airani. Tata tonu ki te pai u, close to the try line. Fantastic defense from Niue. Kua pērā te āhuatanga o tēnei haurua tuarua tae noa ki tēnei wā. Tino tere te tīmatanga o te kēmu, engari kua āhua pōturi ake, kua āhua kaha ake te maha ārai i tēnei haurua tuarua. Pērā i te haurua tuatahi, we've seen perhaps a slightly slower aspect in the second half. Both teams coming out the gates very quickly at the start of the fixture. Defense now being the name of the game thus far in the second period. Nāianei ngā whiairani. Whakawhiti ana ki te taha matau, switching it to the right hand side. All Blacks have a scrum feed on the halfway line. Kaha rātou ki taua āheinga, engari ko te pātai tūturu ka aha a ngā kuku i airani ki tēnei āheinga. Aue. Kua hē ngā Aue. Might need to stop watching the All Blacks at this point, Eti. All it's doing is getting me down. I need to be watching DNA Pāwhas Poro i mua i ahau. Hei harikoa anō. Niue. Driving up the centre. Going to use their short passes. Ki Airani. Kōkiri ki waenganui. Tere mai te whāngai, fast off the feed. Crossing into Niue territory now. Tata ki te raina, close to the line. Whakatohi pa ki te taha mauī, skip past to the left-hand side. Ariko tū kaha anō ngā kaiārai o Niue. Niue once more doing enough to cut that one out. Just leaving that one behind. Retaining possession. Goes for the goosey, finds the gap. Kei hea ōna hoa. Tē taea ia te whai tētahi kaiāwhina i taua wā. Couldn't find anyone to help him at that occasion. Ball goes to ground. Will be back once more with the Cook Islands. Tātou e kite ana, he ranga, rangi mokopuna tēnei e whiti mai ana a Taminui te rā. Kua piringi te koanga me kī. He mea ka taea au te whakamahi tētahi kīwaha Pākehā. Tau ake te hau i te rā nei. Nō reira, he rangi paruhi, he rangi pai tēnei mā te pā whutupōro. So you can see behind the field, absolutely beautiful day in Manurewa. Spring has sprung, if I can use a Pākehā idiom and terribly translate it into Māori. Wind is settled. Tamanui te rā is shining down upon us. Perfect conditions for some pā whutupōro. Pōno te kōrero. Āhua pūhaehae ahau e noho ana ki o te poti. Makariri rawa atu. A little bit jealous sitting here in my flat in Dunedin. Not up there enjoying a South Auckland stunner. Has he found the try line there? Ai, he ū ki ngā Kuki Airani, nō reira kotahi noa iho te rerekētanga i nāianei, just one now the difference. Do the Cook Islands have an opportunity to get back and steal one here? Niue looking to close this one out. Close to the line. Kei te rima mita i nāianei, now on the 5. Can they put this one to bed? Tē taea e rātou te hono i taua wā. Ka mahi tere a ngā Kuki Airani. Kuki Airani off to the races. Looking to steal one off the back of that mistake. Now up to the half. Ngana ana rātou ki te āpiti i ētahi tere ki te kēmu nei, trying to add some speed, inject some pace into the game now. Ā, koirā te mutunga hoki o te haurua tuatahi o te kēmu o ngā kapa ao pango me a Airani. Ireland up by 10 to 7 at the break over the All Blacks. Pretty shocking half of footy. Not the best I've been watching. Nō reira, nō mātou te waimarie, nō mātou te whiwhi. Whakaata Māori e pāpāho ana i tēnei kēmu. That's why we're so lucky that Whakaata Māori are broadcasting this game. Otirā, pāpāho ana i ngā papa e rima o tēnei rā katoa. Five fields, in fact, broadcast live and on demand for the remainder of the day. As we see, ko te āhua nei he ū anō ki ngā Kuki Airani. Taihoa ake, e te iwi whā ki te whā. E rua ngā meneti e toe ana, kia mau ki o koutou pōtae. Hold on to your hats e te iwi, we are locked at four apiece. Just a couple minutes to go. We are in for an absolute stormer here. All the more reason to thank Whakaata Māori for bringing this live and on demand right to your screens. Now the Cook Islands with the possession. Could this be their time? Down by two with only a couple minutes to go. Inaianei he āheinga mā rātou ki te tāhae i tēnei kēmu. An opportunity to steal this one. Can they do it? Oh, ko Tūkaha, Niue anō, Niue once more getting up to cut it out. As the clock winds down. Mā wai te kōrero whakamutunga e kī, who's going to have the last say here? Niue driving up the centre, slowing them down, taking touch. Goes back to the right hand side. Āta whakatakoto rātou i a rātou anō, just structuring themselves, settling it down. What can they do? Te ruku, te pā, me te whakanui. Āhua whakatoi tērā nā te kaitākaro o ngā Kuki Airani, engari he hoa tonu rātou. Little cheeky there from the Cook Islands defender. Good to see everyone still mates. And he looks to catch him napping. He whakatoi hoki o ēnei kaitākaro. The cheek of these players, I ahakoa he pakeke rātou me he rangatahi tonu. Supposed to be the senior division, but still a little bit of youth being on display. Koira te mutunga o te kēmu, ko te āhua nei, ai, kua mutu e whā ki te whā. Niue me ngā Kuki Airani, tē taea e tātou te rerekē i a rātou. Couldn't find a difference, can't see anything between them. It is going to end in a draw here between the Cook Islands and Niue. Fantastic game of touch. Engari kaua e tāwāhi e te iwi. Do not go far. Ko hoki mai ākuanei. Check out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E te iwi nau mai hoki mai anō ki Manurewa, ki tēnei te kēmu tuatoru o te rā. Ko Tonga e tākaro ana i ngā Pacific Māori. Kia ora everyone, welcome back to Manurewa to this, the third game of coverage here. We have Tonga taking on the Pacific Māori. the best of my knowledge, I believe this is the under 18 boys. Taku aroha kua he, taku hōtaka. Looks like I've been given the wrong schedule. Give me one second, I will get the teams up for you. Ia tātou e tatari ana kia tīmata as we wait to get underway. Incredibly close and exciting fixture between Niue and the Cook Islands just gone. Mehemea ka pērā anō te pai o tēnei kēmu. Kia rite e te whānau. If this game's going to be anything like that, get ready for an absolute stunner. On the Tonga side, if I have my facts right, we have Tipene Gray, Isaiah Manukaile Sakisi, Fred Pongi, Kaya Manu, Ohea Hunifafita, Soane Savieti, Malakai Mounga, Joshua Latu, Taufatua, Opeti Finau, Christopher Ngungutau, Caleb Liava'a, and Pelenato Tanua'i. Te kaiwhakahaere the manager, Hine Arangi Savieti, te kaiako the coach, Christopher Fafita. Ah, ki te taha o ngā Māori o te, o te Moana Nui a Kiwa, Pacific Māori. We have mai te nama tuatahi from number one, Tamatoa Ariki, Selwyn Cecil, Rayhan Tare, Khan Iobu Ioane, Robbie Dunn, Cyrus Katipa, Trevan McIntyre, Cooper Hayata, John T. Pilkington, Jaden Veitch, Amos Evans, Amos Evans, Tristan Suhi, Akadi Wanoa, Malakai Hei Hei Vaifale, Lawson Pryor, me Rotea Katu Smythe and Kelvin Pilkington, the coach. Rotea Katu Smythe, te kaiwhakahaere, the manager of that team. So we've got underway here, taku aroha he he. Te kāmura, looks like there's a little bit of an issue with the camera. Engari i a tātou e kite ana, ai he rangi mokopuna tēnei mā te whutupōro, pā, pā whutupōro, he aha te ingoa, hei aha te ingoa, ko te mea nui, ko te hākinakina. Fantastic day for some touch. The sun is shining. Absolutely glorious in the way that only South Auckland can be. Karangatu kia Manurewa. Rewa hard is now Tonga. Getting back underway. Pacific Māori kua u. Kaore tātou i kite, I didn't see that one, but Pacific Māori have got the first score of the game. Toa ana mā te tahi tahi ki te kore ki runga i a Tonga. Up by 1-0 now over Tonga. And now, Pacific Māori. He āheinga ki te whakanui tonu i taua āputa i taua painga rā. An opportunity to extend that gap, to extend that lead. Standing strong thus far, ngā kaiārai o Tonga. Looking to cut through, couldn't quite do so. Rera kia Tonga i nāianei te rirohanga. Tonga with position. Drive up the centre. Now shifting it left. Engari he taka whakamua. I he te whāngai rā, nō reira kua panoni te rirohanga anō. Kua hoki te pōro ki a Pacific Māori, little knock on in the feed there. Back with Pacific Māori now as they look to drive up the far side. Te tere hoki o taua tāne, engari te whāruku, the diving touch to get the man on the outside. He was flying there for a second. Managed to just reel him in. Koira te utua hoki mā Pacific Māori i te kokona matau. Lovely try there for Pacific Māori in the right-hand corner. Diving in like D-Dub said on that topic. Kare kore ko ētahi o koutou e mātakitaki mai ana. Hīkaka rawa atu mā te kēmu i te pō nei. Talking about Dallin, no doubt some of you will be incredibly excited for the league game tonight. We've got the Tonga 13 taking on the mighty Kiwis. I'm going to keep my guesses, keep my opinions on that game to myself, lest I get in trouble with some of the wonderful Tongan fans watching along from home as we see Te Ruku. Engari he pā hoki nō reira kia rātou tonu. Dove in, got the touch to Pacific Māori, still with Tonga. Engari koira te mutunga o taua rirohanga. That's the end of that possession and now Pacific Māori whakatere ana i te kēmu, looking to speed the game up, catch Tonga napping. Good work. work for the boys in red and white to get back into position there. Now driving up the left-hand side. Serious speed on display from Pacific Māori. Te ruku. Kao. Whakaaro ahau he ū anō engari ahi pai tērā nā ngā kaiārai o Tonga hei kaupare i taua whakaekenga. Lovely work from the Tongan defence there to thwart that attack. Thought there was a try in there, but it will be back with the boys in red and whites. Taka whakamau i taua whāngai, koirā ngā mea moruiti, engari ko ngā mea moruiti, te nuinga o te wā koirā te rerekētanga i ēnei kēmu. It's the little things that can often be the, the difference, and at the moment, Tonga, just a couple little errors here and there, starting to cut them down. They've been stringing together some great plays. Kua rawe a rātou mahi, kua rawe ngā hononga kei waenganui i a rātou. Engari, ko ngā whāngai e whakararu ana i a rātou ināianei. I a Pacific Māori. Ko te āhua nei, e ū anō ana ki te kokona. Lovely work from Pacific Māori, working it down to this near side and scoring in the corner. Ētahi kōrero whakatō i a rātou e hoki ana ki tō rātou ake haurua, a couple of cheeky jabs as they go back to their own half. Koirā te āhuatanga o ēnei rangatahi e te whānau. Kei te he tākaro ana rātou me te whawhai, me te kaha engari me te katakata, te harikoa, te whakatoi hoki. These rangatahi love to play with some strength and some fight, but a little bit of bounce. Some cheeky jabs as well as Pacific Māori going up 3-0 and letting Tonga know about it. Pacific Māori pressing now. Yeah. Get them on and you guys do the move. Call it off them. He ū anō ināianei te taumahatanga e whakaapapa ana ki runga i a Tonga. Kua tere ngā tāne o ngā Pacific Māori mai i ngā kēti. Te wero ināianei mā ngā tāne mai i te 676 me pēhea rātou e whakautu i tēnei wero. Pacific Māori once more on the board. They've been quick out the gates. The challenge now for the boys from the 676, how can they find a response under the pump here? As they now look to drive up the centre, taking a couple touches. 9-8. Neke ana ki taua taha matau, looking to go out to the right hand side, come back into the centre. Te ū, koira te ū tuatahi. Mā Tonga. Te whakautu i tino pīrangi rātou. That's the response they were after the first try for Tonga. Nicely worked up the centre. They needed a way to get back into this game and they found one. Boys in the red and white getting their answer. E ono, e rima ngā meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Wā pai mā rātou ki te whai i tētahi ū anō. Still 5 minutes to go in the first half. Plenty of time for them to find another one. Can they withstand Pacific Māori though? As now Pacific Māori te maka tōhipa ki te taha matau. Koi rawa atu. Kao! Kāore au i kite taku aroha. Kāore te kāmera i kite i te āhuatanga o te hē, engari kei a Tonga nāianei. My apologies, camera not catching quite what happened there. But it is back with Tonga once more. Now an opportunity ki te whakaiti tonu taua āputa ki te toru to shrink that gap to three. What can they come up with here? Pacific Māori. Kōkiri ana ki taua taha mauī, driving up the left. Step back, te ruku, te ū ngāwari noa. Mā ngā Māori mai te Moana nui a Kiwa. Too easy for the boys from Pacific Māori. The little switch play back on the inside. Ko taua āputa whānui ake i te Grand Canyon and a gap wider than the Grand Canyon opened up for him and he went straight through. Wero tia tonu ana tēnei pātū o Tonga. Tonga's defensive line continues to be challenged, and at the moment Pacific Māori doing a fantastic job of finding the gaps. Tonga. He āheinga ināianei ki te whakaiti anō i taua āputa to shrink that gap once more. Engari, kua hē taua hononga, that connection just going wrong. Back with Pacific Māori again. Nekeneke ana ki taua taha tāwāhi, shifting it out to that far side. Koira tētahi rerekētanga o ēnei tīma e rua, te tere o tēnei tīma of Pacific Māori. That's been one of the differences between these two teams. Pacific Māori just playing with a lot more pace. Tonga, very structured, very settled. Pacific Māori, mā te tere. E whakararu nei rātou i tēnei tīma mai i a Tonga. That's how they're doing it with the speed. They're starting to cause some problems for this Tonga team. Reflected on the scoreboard, tērā pea ko te wero mā Tonga me pēhea rātou e piki i te ngao i te hīkanga o ā rātou mahi. Hei ōrite ki tērā o ngā Pacific Māori. Perhaps that's the challenge for Tonga. How can they lift the energy and the excitement of their play to match the Tongan side? Watch out for the rock! Nine eight. Pacific Māori. Mōrearea tēnei mā Tonga. Dangerous position for Tonga. Aira kua pao tōre rātou and they make good on that opportunity as well. Takorua e te iwi āhua arorua ahau ki tēnei kēmu me te kēmu o te kapa Ōpango. My apologies e te iwi. I'm a little bit distracted here. I've got one eye on this game, one eye on the All Blacks. Ardie Savea being Ardie Savea, winning the turnover there, and a good clearing kick from Beauden Barrett. Te kau ki te whitu tonu, still 10-7. As Ardie Savea comes up on screen, what I wouldn't do for that man is now Pacific Māori. Mai tō rātou ake haurua from their own half. Gonna move the ball up that left-hand side. Once again, the speed with which they transition mai i te mahi ārai ki te whakaeke, koirā tētahi mea tino mōrearea mā tēnei tīma mai i te 6-7-6, te 6-7-6. That speed in transition, once more dangerous, the boys from Tonga, but they do well. Little knock on there, so perhaps a chance for them to find one more before the break. Oh, the All Blacks just knocking it on once more. Starting to get a little bit annoyed, honestly. Might need to switch it off. It's just kind of killing my mood at the moment. As Tonga. Koi nei tērā pea te mahi whakamutunga o te haurua nei. Ai, koirā te whakamutunga o te haurua. Ko ngā Pacific Māori e toa ana mā te whā. Pacific Māori up by 4 at the half. Engari kau e tāwāhi e te hiwi ka hoki mai akua nei. Me te haurua tūrua. Don't go far. We'll be back soon with the second half here from Manurewa. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Hold. Breathe energy. Breathe out. Breathe it up. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai e te iwi ki te haurua tuarua ki ngā whenua matomato o Manurewa ki te taha tonga o Tāmaki Makaurau. Ko te tīma mai a Tonga e tākaro ana i ngā Māori o te Moana Nui a Kiwa. Welcome back to the second half here from Manurewa and as I'm giving you the intro, Pacific Māori mai ngā kēti. Te ū tuatahi te kōkona mauī, just as I'm giving you the intro, straight out the gates, Pacific Māori score in the corner. They have been on an absolute flyer thus far. Engari, he roa tonu te wai e toe ana, kua kaha whawhai a Tonga i te haurua tuatahi, nō reira kāore e kore ka whakapono tonu rātou, ka tae e rātou te whai te toa mai tēnei kēmu. Saw in that first half, Pacific Māori playing some great footy, but Tonga fighting hard. If they can bring a little bit more of that fight into the second half, no doubt they'll be believing they can still steal a result from this one. Plenty of time left in the game as they now look to work it up the centre. Little 1-2 play. Āta whakatakoto i rātou anō, just settling themselves down, getting into their structure, diving through. Good touch there from Pacific Māori. Tried to go low, couldn't find a way. But Inaianei. O tērā pea kao, nā kei a rātou tonu, takawaroha. Kāore te kāmera i kite i taua mai. Thought for a second the camera was panning back to halfway for a restart, but just a little bit slow on the coverage there. It will be Pacific Māori once more with possession. Kei a Tonga tonu, kua tū kaha rātou i taua wā. Lovely defensive standing there from Tonga. Once more with possession, the boys from the 676 now looking to drive up the near side. And the All Blacks are absolutely throwing it away at the moment. Engari kei te pai tonu e te iwi, kei te pai. Kei te pai ahau, kei te pai tātou. Aue, ināianei. Tonga. Mai te haurua from the halfway line, from the paewehe. Pacific Māori now with possession. Ireland have a penalty just out in front of the posts on the 22. They should slot this one. Bit of a bogus penalty, not going to lie. But hey, aha tērā e te iwi. Tērā pea he wā pai tēnei ki te karanga atu ki ngā kaiwawao o te whakataetae nei. Ahakoa i ētahi wā kāore mātou i te tino whakaae ki ā rātou karanga, ko rātou te tūapapa o tēnei hākinakina. Mei kore ake rātou e kore tēnei whakataetae e tū. And as I'm moaning about the referee in the All Blacks game and Pacific Māori have scored again, perhaps a good opportunity to give a big mihi to all of our referees here at our competition. Perhaps we don't agree with them sometimes, we love to give them a little bit of stick, but you have to say without them, this whakataetae, this sport would not be able to go ahead. So a big mihi to all of our fantastic volunteers in the purple jerseys. Nāianei Tonga, ka tīmata nō mai te pae wehe whitu ki te tahi i tēnei wā kei a Pacific Māori te paenga. Engari he roa tonu tēnei kēmu. Ka aha tongu Tonga ki tēnei rirohanga. 7 to 1 now in favour of the Pacific Māori. It's going to be Irish there in favour of the Pacific Māori. Still a long way to go in this game. What will Tonga do with this position? The Benji Marshall. I think he's just having a bit of fun now. Why look when you can just throw it? Throw the no-lookers, throw the back doors on the regulation passes, I say. There's now Pacific Māori. Kōkiri ki taua tātā wāhi driving up that far side. Numbers here to burn on the left. Can they find them? Kao i taua wā. Harai pai tērā nā Tonga. Scramble defense from Tonga standing up. Pacific Māori have been so dangerous out wide. And on this occasion, Tonga doing well to get across and cut it out. Engari i taua wā tē taea e rātou. Then Pacific Māori pounce. Just as you praise Tonga's defense, Pacific Māori me te mea nei kei te whakarongo rātou ki tēnei pāpāhotanga, just like they're listening to the broadcast. They hear me say one thing and they immediately go to disprove it, scoring their eighth. Nō reira, waru ki te tahi i nāianei. The All Blacks continue to get hounded by the Irish. He ata pai tēnei te whānau. It's a good morning. It's a good morning. And it is a morning that is good. Heoi anō, kia arotahi tonu ki tēnei kēmu i a Pacific Māori. Kōki ana ki taua taha tāwāhi. Driving up the far side. Kia Tonga ināianei, Tonga now with the possession. Let's go up the centre. Takes the touch, goes quick, short ball, Te Ruku, te pā tino tata i taua wā. Riarai pai, tērā nā Tonga, lovely scramble defense once more from Tonga to get across and cut that one out. All Blacks finally starting to do something good. My goodness, it's taking their time to just, I don't know, play rugby. And now Pacific Māori, kia rātou. Mahi tō rātou ake rima mita. Kua mahi pai a Tonga ki te whakapōturi i ā rātou mahi i tēnei wā, engari Pacific Māori ngana ana ki te whakamahi i tā rātou tere hei whakararu i tēnei tīma mai i te 6-7-6. Tonga in the past couple of minutes have done well to slow things down, but Pacific Māori now looking to use their pace to unsettle this Tonga side. Te Ruku Te ū hoki, koirā te tua iwa mā Tonga. That is the ninth now for Tonga. Takoroha more for Pacific Māori. What a different game would be if that was for Tonga. They have just been so clinical. Me he mea ka taea e rātou te mahi tata atu ki te raina. Ko te āhua nei ka ū ia wā, ia wā. It just feels like if they're allowed to work up close to the line every single time, it's a try. Finishing absolutely clinical is now Tonga e rapu ana i tētahi whakautu. Looking for a response. He tae e rātou te hono i taua wā. Couldn't quite link up on that occasion. All Blacks winning another scrum penalty. Love to see it. There's now Tonga. E tai whakawhiti e tatari ana kia uru atu ki te kēmu nei. They've got a few subs waiting on the sideline, ready to get into the game. Pacific Māori though, happy to continue to play up the middle. Little dummy, back on the right. Te ruku. Me te pā. Tūkaha i taua wā, standing up on that occasion was the Tonga defense. Looked to dive through, couldn't get it to go. Pehea taua. Mahi. Aira he ua no on that occasion. Pacific Māori finding a way through. Te kau ki te tahi, now 10 in it. Tonga, ka timata mai te pae wehe will get us underway from the half. Nice. Good boy, Kyle. Seven's up. Good boy, Caleb. Nice. Go. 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 Mai te rima mita ināianei now from the 5. Pacific Māori rushing up, perhaps a gap. E ū ki a Tonga. Koira tā rātou tuarua. That's the second one for the boys in red and white. Fantastic work. E toru ngā meneti e toi ana. E waru ngā ū te rerekētanga ahakoa ko te āhua nei mā Pacific Māori e toa. Kei te whawhai tonu ngā tāne i te mā me te whero. 8 to go. 8 points the difference, just a few minutes to go. We'll go Pacific Māori's way, but great to see the boys in the red and white still fighting. Koira tētahi mea tino whakahirahira i tēnei rā. Ahakoa ngā henga, ahakoa ngā toa, te pēhea koe e whai i ngā hua pai i ngā kēmu katoa. Something so important on a finals day like this. Wins and losses, how can you find positive outcomes? How can you find encouragement to move forwards into the latter half of the day and also going on from the tournament? The boys from Tonga putting in a great showing for themselves at the moment as Pacific Māori looking for their 11th and finding it. Pai rawa atu ki ngā parirau e rua, just so good out on the wings. Clinical stuff from the boys in green. Reira e rua ngā mea tia toi ana i nāia nei. Tonga. Kōkiri ana ki waenganui. Kei te rima mita on the 5 now. What can they do here? Te ruku. Te pā ko te āhua nei. Looks like there was a touch in there. Nō reira kia Pacific Māori anō. Mā wai te kōrero whakamutunga e ki. Who's gonna have the last say? Great tackle from Fabian Holland. That's got to be a turnover. The All Blacks now are getting into it. A little bit of argy-bargy as well. Ooh. Ireland having some troubles as we come back to this game. Pacific Māori. Tata tonu ki te pai. Ooh. Te tuku ki te taha mauī. Te pā. Great defense there, Carl. He ū anō Pacific Māori. Kei te rere rātou i nāianei. Kia tūpato ngā tīma katoa. Te āhua nei e mātakitaki ana mātou i tētahi o ngā tino tīma kia toa i tēnei whakataetae katoa. Firing some warning shots to all the other teams. It looks like we're watching some of the favourites at the moment. Pacific Māori putting on a show. Tonga, however, looking to finish strong. Working it up the centre. It's the All Blacks set a line out drive about 10 metres out. It's not going anywhere now. It is starting to move. They've got the penalty advantage. What can they work here? Engari koira te whakamutunga o te kēmu nei. That's the end of the game. Pacific Māori kua toa mā te iwa. Te kaumatai ki te rua. Pacific Māori getting up by 9 over Tonga. Strong showing from both teams, but in the end is the boys from Moananui-a-Kiwa who are too strong. Kaua e tā wāhi e te iwi, ka hoki mai ākuanei. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through, through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Nau mai hoki mai e te iwi ki ngā whenua matomato o Manurewa. Tō mātou tōmuri, kua puta mai ētahi raru i te hāngarau i ngā pāpāhotanga i tata nei, engari kua whakatikaina ērā. Nō reira, kei konei ahau, kei konei tātou mō te toenga o te rā nei. Kia ora everyone and welcome back to the lush pastures of Manurewa. Our apologies for the delay. As I've said, we've had a couple issues with the technology with the broadcast this morning, but they've all been fixed. Big thank you to our amazing team who've been working so hard to get these streams up and running, and now we are back with the broadcasting ready for the rest of the day to run, fingers crossed, as smoothly as it should. And now we have two strong teams, Waikato Tainui and Wakavuka, hailing from beautiful motu of Fiji. Ā, i a tātou e mātakitaki ana i a Waikato Tainui, kia mihi atu ki te Kuini Te Arikinui, Kuini Ngā Waihono i te pō Potatau Te Wherowhero Te Tuawaru, ki tōna ahurewa tapu, rire, rire hau, a Pai Mārire. Just in case my teacher, who is a true and proud Tainui, would scold me if she saw me covering this game and not giving a mihi to Kuini Ngā Waihono i te pou into her whare tapu, Pai Mārire. Hopefully that's got the Waikato Tainui supporters on side as they are now up by toru ki te tahi. He rua ngā ū te rerekētangi tēnei wā Wakavuka. E rapu ana i tētahi whakautu engari he te hononga i taua wā. Connection just goes wrong there. So Waikato Tainui once more with possession from deep inside their own half. Have been keeping you up to date with the All Blacks game, and the All Blacks are turning it on. Oh, where mehemea kāre koe i te mōhio, Wallace Atiti scored next to the posts. Ireland got back down the other end, and now Tamaiti Williams is absolutely bulldozing the Ireland scrum. Te rua te kaumā tahi ki te, ki te kaumā toru, 21 to 13 to the mighty All Blacks. Oh, Tamaiti Williams. Tamaiti. Not a very fitting name for a tama who is definitely quite nui. As we see, Waikato Tainui he u anō i nāianei. Whā ki te tahi up by 4 to 1 now. 3 the difference. Wakavuka, ko te wero i nāianei mā rātou me pēhea rātou e whakautu i tēnei whakaeke o Waikato Tainui. How can they answer this Waikato Tainui assault on their line as now they get a chance to come back up on the Rima Mita. Looking for the Makatohipa. E te rorehape hoki. Look for the cutout pass and then the attempted interception goes to ground. Nō reira he rirohanga anō mā rātou kei te Rima Mita. Another fresh possession for them on the 5 metre line. What can they do with this one? Te ruku. Te pā. Kia rātou tonu. Dove through. Great defense there mai ngā kaiārai o Waikato Tainui hei kaupare i taua whakaekenga. Engari kei a Wakavuka tonu. Wallace Titi currently blistering up the line. If the All Blacks score here, you have to say end of the game. And Tamaiti Williams flattening Josh van der Fleer. We've got the touch on the computer. We've got the All Blacks on the phone. It is just such a fantastic day to be alive e te iwi. Ka tīmata anō mai i te paiwehe. I a tama, Tamanui te rā e whiti mai ana i Tāmaki Makaurau. Kua tau te hau, āhua tau ake ki inanahi. Kua mahana te rā, he rangi mokopuna mā te pā whutupōro as I see that on my screen the sun is shining down in Tāmaki Makaurau. The wind is more settled than it was yesterday. Nice and warm. It is a beautiful day for touch on the south side of Tāmaki Makaurau. Te taha tino o te rohe rā, the best side of Tāmaki Makaurau. There's now Wakavuka looking to get something started. Ka tīmata anō mai i tō rātou ake 5 mita. They'll get underway once more from their own 5 metre line. E rima ngā meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Wā roa tērā mā rātou ki te whai i tētahi whakautu. Still plenty of time for them to find a response, engari kāore tērā e āwhina. That's not gonna help. He he i te whāngai, just a little error in the feed there. Back with Waikato Tainui. Meanwhile, the All Blacks have a line out drive, or looks like they're going to set a line out about 10 metres out from the Irish line. If they score there, that'll be night-night. I can stop blabbering on about the All Blacks and give my full attention to the touch unfolding in front of me. As now Waikato Tainui whakawhiti anō ana ki taua taha matau. Te maka tōhipa, the cutout pass. Doesn't quite get it to get it to go. And Samasoni Tokiaho has also stuffed up the line out. Errors all over the place at the moment. Engari koira te ao e te iwi. It's too boring if everything goes the way you want it to. I think you need a little bit of spice every once in a while to make you enjoy the good times. Kotahi te miniti me te hawhe. Takoroha e rua ngā miniti me te hawhe e toi ana i tēnei haurua. 2.5 minutes to go, 3.5 minutes to go perhaps. Kaua e whakapono mai ki tōku pāngarau. Do not trust my maths. See the rore hape mai a Wakavuka. He rēhi ki te raina, mā wai e toa Waikato Tainui. Auē, mahi tika ana taua kaiārai. He looked like he was away for all money. The intercept on his own line, he was gone, but that defender reeled him in. Fantastic work from Waikato Tainui to scramble back. Kaupare ai i taua whakaekenga. I whakaaro ahau kāore he kore he ū kei te haere mā Wakavuka. Thought for sure that was going to be a try there. He rore hape nā Waikato i tēnei wā. Ngā rore hape mai ngā tīma e rua. Intercepts from both teams. I've only seen one intercept the entirety of yesterday, and now I've seen two in the space of 2 minutes. E pānui ana i a rātou anō me he pukapuka, reading each other like books at the moment, Waikato Tainui and Wakavuka. Someone check the training logs. I think we might have had some spying going on. As we see Waikato Tainui te maka roa rawa atu ki te taha tāwāhi. Ngāwari noa i te kokona, the long ball out to the far side. Too easy in the corner. Koirā tā rātou ū tuawhā, the fourth try for Waikato Tainui. Starting to stamp their authority on this one. E rua ngā miniti e toe ana i tēnei kēmu. As Wakavuka tīmata noa ana mai i te pae wehe, getting underway once more from the halfway line. The All Blacks now with a scrum feed, 5 metres out. Come on, the lads. Shut it out. Show the Irish how we do it down here in Aotearoa. This would be the All Blacks' first win in Chicago over the Irish, obviously famously losing back in 2016. Me taku aroha katoa ki ngā tangata katoa o Airani e mātakitaki ana i tēnei kēmu. He whakapapa Airani tōku. Koira te whakamutunga o te kēmu. Cam Roigard in the right-hand corner gives a friendly gesture, I think we'll call it, to the Irish fans in the crowd. Ka ki te pō marie Airani. Off you go back to the isle, back to the Isles. We will see you next year. The mighty All Blacks rumble on as Wakavuka kei te rima mita i nāianei now on the 5 meter line. Opportunity to get one back before the break. Te maka tōipa ki te taha mauī. Me te taka whakamua and the knock on. Nō reira, kei a Waikato anō. 30 ngā hēkona e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Tērā pea, koinei te mahi whakamutunga o te haurua. This might be the final play of the half. As we now see Waikato Tainui driving up the centre. Koira, te āhua nei tērā pea, koira te whakamutunga o te haurua tuatahi. That is the end of the first half. Waikato Tainui e toa ana mā te 3-4 ki te tahi ki runga i a Wakavuka. Waikato Tainui up by 3, 4-1 over Wakavuka. Engari kaua e tāwāhi e te iwi, do not go far, ka hoki mai ākuanei ki Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like, thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E te tī, e te tā, e hoa mā, nau mai, hoki mai anō ki te whenua matomato o Manurewa, ki te haurua tuarua o tēnei kēmu. Ko Waikato Tainui e toa ana mā te 3, whā ki te tai ki runga i a Wakavuka. Welcome back to the lush plains of Manurewa. Waikato Tainui up by 3, 4-1 over Wakavuka from Fiji. Waikato Tainui looking to press that advantage. Wakavuka, ka taea e rātou te whai whakautu ki tēnei tīma. Mai a Waikato, can they find a response to this Waikato team? Ia tātou. Tīmata ana i tēnei haurua tuarua, mehemea ka pērā tonu tēnei haurua ki te haurua kua hipa, kāore e kore. Ka tino hīkaka te mutunga o te kēmu nei. To begin this second half, no doubt. If this can be anything like the one that's just been, it will be an exciting finish ahead. As the All Blacks look to put the icing on the cake in Chicago. Why not score another one, lads? Put 30 on them. Waikato Tainui. Kōkiri ana ki Waenganui driving up the centre. Lovely work. Gets away from a couple diving attempts there. Te mea nei he ngāwari noa tēnei kēmu, making it look easy at the moment. Waikato Tainui straight through te tū kei, kei hea ōna hoa kei reira, koirā te ū. Tuarima Maya Waikato, quick off the dummy half, got through across the line. Where were his mates? Found his support, gets the fifth try for Waikato Tainui. Rire, rire, hau pai, mārire, mārika. Waikato Tainui putting on a show here, engari kaua e, e wareware tātou. Ko Wakavuka kua tae mai i tētahi o ngā motu tino pā ana ki te whutupōro o te ao katoa. Don't forget, Wakavuka have come from one of the great rugby nations on the planet, Fiji. Nō reira, ia te wāti E haere tonu ana, ka whawhai tonu rātou. Ake, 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 while that watch clock, watch clock, stop clock, stop watch, oh where he aha te kupu e te iwi. Is still going Wakavuka, no doubt will continue to bring the fight. Perhaps not so fitting that I used a famous quote from the Kingitanga in regards to the Fijian team, while Waikato Tainui are playing said Fijian team. But uh, e te iwi, E hoa, he hoa tātou katoa, ne? I a tātou e kite ana i ngā haki ki tā wāhi o te papa nei e rere ana i te hau, he wā pai tēnei ki te mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei, ki a Bayleys, Apollo Projects, Caltex. The All Blacks have scored again. I'm sorry, I just had to say it. Leicester Fainga'anuku. Oh, it's such a good day to be alive, e te iwi. All the more reason to thank our sponsors, Caltex, Bayleys, Apollo Projects, Bunnings, Māori Active, Nativa, KBS. Mei kore ake rātou, e kore tēnei kaupapa e tū. Nō reira, e mihi kau ana ki a rātou i tā rātou tautoko i tō tātou hākinakina. And our thanks to all of them for allowing us to host this tournament and their endless support for our sport. If you have any property needs, go to Bailey's Sports Needs, KBS, Bunnings Warehouse. Lowest prices are just the beginning. Māori Active, if you're a Māori and you want to be active, you know where to go. Nativa, not too sure what they do, honestly. Caltex, get some petrol from Caltex. Apollo Projects, if you have any projects. I assume that is the advertising they were after. And now Waikato Tainui e mai ana anō ki muri. Honestly, e te iwi, I'm just making it up. Mō te whakataruna tēnei tangata. Honestly, just faking it as best as I can. Kia mānawanawa mai i a Wakavuka ka tīmata nō mai i tō rātou ake rima mita e kōkiri ana ki waenganui. E ngana ana ki te whakatere i te āhuatanga o te kēmu ināianei. Looking to speed the game up a little bit now. Tērā pea koirā mā taua ara ka whai āheinga rātou ki te whakararu i tēnei pātū o Waikato. Perhaps by that path, by their speed, by their flair, they might be able to find an opportunity to trouble this Waikato Tainui defense. Engari he ū ki a Wakavuka. A smooth one there for Wakavuka, dancing through the middle. The little left foot step onto the right foot, the dive. Te ruku avoided him. Kotahi atu ki te pae ū, ko te hua, te tuarua mā Wakavuka. Diving through, getting the second for Wakavuka and, and allowing me a perfect opportunity to spit some bars. And now Waikato Tainui look to get straight back into it. I tino mataara ngā kaiārai o Wakavuka hei kaupare ai taua whakahekenga. Nice and alert from the Wakavuka defense, getting across to cut that one out. I would also just like to say, e te iwi, this morning I wrote in my journal, allow me to get my journal for you, that the All Blacks would beat Ireland by 25 points to 17. The All Blacks have just defeated Ireland by 26 points to 13. Ki ahau nei, he tohu tērā, he tohu ngāhau. Ki ahau nei, he pai tērā whakapae. Mehemea kare koe i te whakaae, whakangaro atu. To me, I think that just shows I know what I'm talking about. If you don't agree with that one, mātakitaki tonu mai, still keep watching. I'm not telling you to to get lost off the live stream, but proving my expertise, I would like to think, is Wakavuka ka tīmata anō. E rapu ana i tā rātou tuatoru. E whā ngā ū te rerekētanga, e ono ngā meneti e toe ana i tēnei kēmu. Nō reira, he wā pai, he wā roa tērā mā rātou ki te whai i tētahi ara hei, hoa, hei toa tonu i tēnei kēmu. Still plenty of time for them to find a way to get the result from this game. Looking to dive through there. Couldn't quite do it. Nō reira, Mā Waikato Tainui e tīmata mai i tō rātou ake 5 mita, they'll get underway from their own 5 meter line. Taka whakamua tērā. Kao, he he, nā Wakavuka, nō reira he rirohanga nō ki a Waikato Tainui. Thought there might have been a knock on there. Looks like it was ruled to be a mistake from Wakavuka, so it will be a fresh position for Waikato Tainui. Mai i te pae wehe, ināianei. Kei te rima mita anō e mōhio pai ana tātou e te iwi. Me he mea ka taea e rātou te tākaro i tēnei rohe o te papa, he mea tino mōrearea tērā. We know e te iwi if they're allowed to play in this part of the field, just how dangerous they can be. And just as I say that, he ū anō ki te kōkona tāwāhi. Ask and you shall receive. Wa Waikato Tainui in in the far corner. Ināianei whitu ki te rua. Waikato Taniwha Rau i tēnei wā, Waikato Ūrau. Engari Wakavuka, tākaro kaha tonu ana, still playing hard, plenty of time to go. Engari koirā tētahi āhuatanga o tēnei whakataetae o tēnei hākinakina, ahakoa ngā piki me ngā heke. Mehemea ka pēnei te āhuatanga o te rā, ka harikoa tonu ngā kaitākaro ahakoa te aha. Something we're seeing from this competition. Through the wins and the losses, if it's a day as stunning as this one, doesn't matter. These players are going to bring plenty of joy, plenty of fun. The Benji Marshall out the back door. Aue! Me te mea he māma noa iho tēnei kēmu. Me pono te koro e te iwi i ahau e mātakitaki ana i ēnei, i tēnei kēmu me kī, e, kei te rongo ahau i te whakaiti ki ōku ake pūkenga. The Benji Marshall at the back door making it look so easy. I've got to be honest, while I'm watching this game, I'm feeling a bit humble about my own skills. Just casually flicking it round the back. Waikato Tainui Tuku ana i ētahi pū whakatūpato me kī ki ngā tīma atu i tēnei whakataetae. Waikato Tainui firing some warning shots to the remainder of the teams in this tournament, showing exactly why they are some of the favourites going forwards. When you can pull plays like that out the bag, it's too easy. Te Rore Hape anō and the intercept. Is there anything they can't do? Waka Vuka e rongo ana i te taumahatanga i nāianei, e toromi ana i tēnei ngaru mai i a Waikato. Feeling the pressure, drowning in this wave from Waikato as they continue to rush forward. Kōkiri ana ki waenganui. Engari tērā pea he whara. Kao he mea moroiti noa. Tērā pea kei te whakatā noa. Thought there would have been an injury there. Looks like it was just minor, or perhaps he was just having a little rest. Enjoying the sun. Engari he taka whakamua whai muri i nāia nei he rirohanga nō Mā Waikato Tainui he āheinga ki te whai i tā rātou tua iwa. Now an opportunity to find their ninth numbers out wide. Not quite sure what's happened there. We had hands on heads from the Waikato Tainui players. Kāore rātou i te paku mōhio pēhea rātou. Kāore i ū i taua mahi. Not, don't think they know how they managed to stuff that one up. Perhaps that's a bit harsh. They're up by 8-2. Look at me saying stuff it up. Who do I think I am, e te iwi? Now Waikato Tainui ka timata anō. Steaming up like he was ready for a hit up there. Now looking to get round on the outside. Lays it down. Back on the inside. Tan lines on full display. Behind the back again. Waikato Tainui. Te maka ki te taha tā wāhi. Mahi pai tērā nā ngā kaiārai o Wakavuka. Hei neke neke atu ki taua taha tā wāhi. Hei kaupare ake i taua whakaekenga. Lovely work from the Wakavuka boys. Moving out to that far side to cut that one down. Another Benji Marshall. I don't think these Waikato boys actually know you're allowed to look where you're passing. Maybe they've got a little bit of a team law that if it's not out the back door, it doesn't count. Not too sure. Engari kei a Wakavuka anō, ka tīmata anō mai i te rima mita. Whakatere ana i te āhuatanga o te kēmu ināianei. E ngana ana ki te whai ngā āputa kei waenganui i tēnei pātū o Waikato Tainui. Looking to speed things up and find the gaps in this Waikato Tainui wall. Driving up. Can't find the line. Both teams now caught in a little bit of a tussle. Ia ngā whakawhiti e uru ana ki te kēmu. Couple subs coming into the game from the Waikato Tainui bench. Wakahuka. Whakatau ana i a rātou anō, just settling themselves down. Tahi miniti me te hawhe e toi ana i tēnei kēmu, 1.5 minutes to go. Ū, engari, e taea e rāua te he, te hono taua wā. Kua taka te pōro ki te papa, nō reira kei a Waikato Tainui anō. Couldn't quite link up on that occasion. The ball goes to ground and it will be back with Waikato Tainui. Kotahi te miniti e toi ana, nō reira tērā pea mā rātou te kōrero whakamutunga e kī. Just a minute to go. They might be able to get the last say here. Lovely shots on my phone of Josh van der Flier steering into space, wondering what the heck just hit him. The answer is to Mighty Williams' right shoulder. Might take him a while to get over that one. Waikato Tainui ko te āhua nei he ua nō tērā pea. Aera koira te tua iwa wa, mā Waikato Tainui. That is the ninth for the boys from Waikato Tainui stamping their authority on this game. 30 ngā hēkona e toe ana i tēnei kēmu. Tērā pea he āheinga mā Wakavuka ki te whai hua anō mai i te henga nei. Perhaps opportunity in these last 30 seconds for Wakavuka to find some more benefit, some more positivity from what will end up being a defeat. Engari me mihi tonu ki a rātou. Kua whawhai kaha, kua whawhai roa rātou i te mutunga. Kaha rawa ngā tāngata o Waikato Tainui. They fought hard, they fought long, but in the end Waikato Tainui have just been too strong. Ā, koirā te whakamutunga o te kēmu nei, ko Waikato Tainui kua toa mā te whitu ki runga i a Wakavuka. Waikato Tainui getting up by 7 over Wakavuka. E mihi ana ki ngā tīma e rua, engari kaua e tāwāhi e te iwi, don't go far e te iwi. Ka hoki mai ākuanei ki Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. 32 on you. Pull them out, 32 you. Yeah. That's still 1 or 2? Yeah. Enthusiasm, boys, energy. No. One leg. Yeah, I got one middle. Boys, make sure you got your numbers. Make sure you got your numbers. Through the rock. Hey, good organization. Killing it. What's the line? No touch. Hey, pass out! Who's one? 2, Vili, Mamalua. That's last, that's last. That's mine, that's mine. Go, go, go. Set, set, no, no, that's the last. That's the last. So it's okay. Shot, shot, man on man, man on man, shadow, shadow, shadow. Wait, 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 wait. Wait, wala lang ano, wait. Kurwa si Sarah. Wala lang ano, wait, wait. Arun don tawa wait. Arun don tawa wait, wala lang. Arun don tawa. Wala sana lang sa Wala. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? Time. There's a lot of people that have transferred from Touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. 3 6, 3 6, 3 6. 2 middles, 2 links. 2 links, 2 wings, 2 middles. One middle coming, one middle coming. One middle. One middle, one middle, I got one. I got one middle. One link. I got one middle. Hey, next set, next set. Box out, Josh, box out, Josh. Oh. Shame on you on your motorbike. 1 minute. What are you doing? Yeah, 1 minute, 1 minute. Everyone look over there. Okay, Hati, Hati. Hey, Hati. Fellas, keep your paintball gun out. Set, set, Okay, next. Middle. Another minute. Josh, you good? Okay. Middle, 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 momentum. Turn over, turn over. Link coming in, coming in. Link, link, one more, one link in. Link. Go. Hug this leg, hug this leg. Yeah, yeah, yeah. Take that one, take that one. Take that one. Look for them. Maraia, Maraia. Maraia! Pass the ball! Maraia! Level. Pull them out! Pull them up! Pull them up! You gotta create the space! Pull them out! Angle, angle. Got your angle. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Okay, use it. Hold him up now. Sit here, sit here. Bring him up, bring him up. Yeah, yeah. Back door. Back door. Swing, swing, swing. Cut. Everyone just wants to get on. Make sure you're getting in your position. Yes. On, on. Hey, let's move back a bit. Let's move back a bit. Come back, come back. Pull them out. Pull them out. Let's go. Yeah! No. I got. Number, yes. Line, line, line. Take it up to the 7. Take it up to the 7. Hey, numbers, guys, numbers. Yeah, middle. One middle, one middle. One middle. I got the one middle. I'm one middle. Hey, wing, wing. Hey, who's middle? They need some. Who's tired? Middle, middle. Yeah, come on, middle, middle. Middle. What's that saying? Go up. 4 minutes. Go, come out. Go, just come out. Yeah, yeah, take it, take it. Good thing we finished in the 6. Set the clock from losing the ball. So. No subbing on D. We don't sub on D. We don't sub on D. Hey, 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 hey. No sub on D. Check, check. Middle, middle. Middle, middle. Watch yourself and take on the top! Hey, get out of the middle! Hey! Oh! Yeah. Boys, number up now! What position are number? Next loop off, middle on! Next loop off, middle on! Next loop off, middle on! Jimmy, Jimmy, Jimmy. No, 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 Jimmy. Boys, next link off, Jimmy on. Let's go! Nice, offside. Play through. Wing, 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 wing. Hey, wing, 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 wing. Let's get rolling now. No, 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 get Jimmy on, get Jimmy on, get Jimmy on. Yeah, yeah, yeah. Now we go back. That is full time for round 5. That's our Great to have you here with us at Balfour Park. We've got all of you next week. You're one of the idiots on the motorbike. Go home. No one wants you here. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. E hoa mā nau mai hoki mai anō ki Manurewa ki tēnei kēmu hīkaka rawa atu ko Niue e tākaro ana i a ngā Pacific Māori tērā pea ko ngā Kuki Airani taku aroha kei te raru te wāti i tēnei wā just having some issues with the clock at the moment and with the camera we'll look to get those sorted as soon as possible and get underway as we begin our matchup Karapu e hu. Karapu ahau i ngā tima e rua. Ko rawe ngā kēmu i te ata nei nō reira mehemea ka pērā nō te pai o tēnei kēmu kare kore. He kēmu tino hīkaka, he kēmu tino tata kei te haere. We've seen some fantastic contests this morning. If this game can reflect anything like those ones, no doubt we have a fantastic, tight and exciting game coming up. It is in fact the Cook Islands taking on Niue on the Niue side. We have Cody Radovanovic, Michael Lindsay, Weedus Te Momo, Tara Ikinofo, Rangi Baker, Te Puna Sellers, Te Whaio, Te Whaiao Manga, Daniela Sione Tali, Ngok Ung, Takoroha, Teria Ngā Tuona, Jess Aaron, Ja Ka, Jamie Tipene, Tashi Henry and Richard Pairea. Te kaiwhakahaere Tashi Henry, te kaiako Cody Ranovanovic. Tima tino kaha tērā. Engari kei te taha o ngā Kuki Airani on the Cook Island side, an equally strong lineup in the Masters division. Tērā pea. Taku aroha kei te raru. Taku pāpāhotanga. Just having some issues with my broadcast at the moment at te iwi. My apologies. Look to get that sorted as soon as possible and I will come back with the lineup for Ngā Kuki Airani. Get off, get off, get off! Te āhua nei kāore noa ahau kia whiwhi i taua tīma nō reira. Ka haere tonu, kare kore kau koutou e tautoko ana i taua tīma e mōhio pai ana koutou ki tō koutou tīma. Fortunately, I don't have that list with me. No doubt those of you watching along supporting the Cook Islands team will be well familiar with your players, that is. Nō reira, ka haere tonu Cook Islands with the early score. E toa ana mā te tahi, ko te wero ināianei mā Niue me pēhea rātou e whakautu i taua wero rā. Tēnei taumata, ko te 45 me te pakeke ake. He rangatahi tonu e hoa mā ahakoa tērā pea e pakeke ētahi o ngā tinana kei te papa. Ko te mea nui ko te rangatahitanga o tau ngākau in the uh, Masters slash Senior division. Some of the players perhaps not in their prime, as though I'm sure they would uh, debate that fact. But the main thing is how young you feel on the inside. Sometimes the body might not hold up to what you want it to do. Sometimes your brain might be a little bit quicker than your body, but uh, good to see these lads out here going at it. Kaua e pāki atu i tērā ki a rātou. Don't tell them I said that. No doubt they will not appreciate any whakatoi. Engari Cook Islands. Kua whai ū anō nō reira ināianei e toa ana mā te 2-2 ki te kore ki runga i a Niue now up by 2. Niue kei raro i te taumahatanga tōmua tonu ana i tēnei haurua tuatahi under the pump a little bit early on in this first half. Engari kei te rima mita ināianei now on the 5 opportunity to hit back. As they go out to the right hand side, little backdoor Benji Marshall. Thought about and another one. Niue e tākaro ana me te ngahau, playing with some fun with a little bit of flair. If it's not out the back door, it doesn't count at the moment. Engari kei a ngā Kuki Airani anō, ka tīmata mai tō rātou ake rima mita. E ngana ana ki te whakatere i te āhuatanga o te kēmu ināianei, looking to speed the game up a little bit now. I a ētahi whakawhiti e uru ana ki te kēmu as we see a few subs going on. Looking to play with pace. Catch Niue napping on transition. Nāianei, kei te rimamite o Niue. E oma noa ana. The back door once more. Oh, he thought about it, didn't give it, engari kei a Niue i nāianei. Ka tīmata mai tō rātou ake rimamita. Koira tētahi āhuatanga tino pai o tēnei taumata. Ko te māia kua tipua i roto i a rātou i ngā tau kua, i ngā tau kua hipa, te mātauranga, te pakeketanga, te mānawanawa, engari kei te mau tonu rātou ki te ngahau, ki te hīkaka hoki. Something I love about this level, all of the wisdom and experience, I think you'd call it, that these players have been able to gain over the years. They have never forgotten and never lost that fun and that spirit. Hence why you see so many little out the backdoor plays and trick passes. These lads well and truly love to have a little bit of fun out on the footy field. As now Cook Island whakatau ana i a rātou anō. Little switch play, settled themselves down, couldn't quite get it to go on that occasion. Nō reira, kei a Niue anō, takoroha kei a Kukiarani tonu, still with Cook Islands, i a rātou. E horapa ana ki te taha tāwāhi as they spread it out to that far side. Engari, pērā hoki te maia o ngā kaiārai o Niue. Niue up to the challenge, getting across to cut that one out. Brains Trust here on the sideline, discussing the best way forwards as we see i a tātou e kite ana i ngā haki e rere ana ki muri he wā pai tēnei ki te mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei ki a Bayleys Caltex, Apollo Projects, Nativa, KBS, Bunnings Warehouse, Māori Active. And as we see the flags of the sponsors flying behind, it's a good time to thank all of them for their amazing support of this kaupapa. E kore ake rātou, e kore tēnei whakataetae e tū, nō reira, e kore te puna o ngā mihi e mutu, e memeti ki a rātou me kī. Without them, this whakataetae would just not happen, so we will never cease to thank them for all of their fantastic support of our hākinakina. Me te mihi atu ki a Whakaata Māori, e pāpāho ana i ngā papa e rima mō te toenga o te rā nei. Nō mātou, nō tātou te waimarie kua whakaae rātou ki te, ki te tae mai ki tēnei kaupapa hei rikoata, hei pāpāho i ēnei kēmu. And thanks also to Whakaata Māori streaming five fields throughout the course of the day, live and on demand. We truly are so privileged that they have agreed to come and record these games, allowing us to enjoy some fantastic touch footy from the comfort of our own homes. Engari me pono te kōrero e te iwi āhua pūhaehae ana ahau kāore au i Manurewa i tēnei wā, e whiti mai ana te rā, tau ana te hau, kua mahana haere te ata nei, he rangi mokopuna mā te pā whutupōro. But as I say that, I must say I'm actually a little bit jealous that I'm not there on the sidelines. Looks like the sun is shining. The wind is still up, but it has settled a little bit. Looks like it must be nice and warm. Perfect day for some touch footy. I ahau e noho ana ki tōku whare i Ōtepoti. Āhua rerekē as I sit here in my flat in Dunedin. Just a little bit different to the lush pastures of Manurewa. Engari, kia mutu te komukome ki reira should end my grumbling there and enjoy what is turning out to be a fantastic contest thus far. Ngā Kuki Airani, tino tere mai ngā kēti, engari kua mahi pai o Niue hei whakatau i te āhuatanga o te kēmu. Cook Islands were so quick out the gate. Niue, I was just saying, they've done a great job of slowing things down. Commentator's curse. I ahau e kōrero ana te makaroa, te makatohipa ki taua taha mauī me te ū i te kokona rā. Just as I'm saying that, the long ball, the skip pass, in fact, out to that left-hand side, scores it down in the corner. Auē, kia mutu te komekome, tērā pea kia mutu te kōrero. Should stop grumbling, maybe I should just stop talking altogether. Everything I'm saying right now seeming to work against me. Eh, kia mānawanawa mai e te iwi, i a Niue. E rapu ana i tētahi whakautu. Niue looking for a response. Geez, noticing some strong skin tones, perhaps a bit of sunburn in some of the arms of these Cook Islands players. Ai rā, kia haumaru e te iwi kei raro i te rā. Let's be, let's be safe under the sun this summer e te iwi. Slip, slop, slap and wrap. Not too sure what the Māori equivalent is for that one, but if anyone has a Māori translation for slip, slop, slap and wrap, please let me know. Nō reira ināianei ngā Kuki Airani, kōkiri ana ki waenganui. E ngana ana ki te whakatere i te āhuatanga o te kēmu ināianei, trying to up the speed a little bit. Now going back to the right hand side. Tino tata engari koirā te pā whakamutunga mā ngā Kuki Airangi kua panoni te rirohanga anō ki a Niue. Lovely work from Niue there, getting the final touch. Once more regaining position. Niue. Kei te hinga mā te toru, engari e toru ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. Wā pai tērā mā rātou ki te whai tētahi whakautu. Down by 3. Still 3 minutes to go, however, in the first half. Plenty of time for them to find a way to respond. Nāianei ngā Kuki Airani ētahi whakawhiti e uru atu ana ki te kēmu. Few subs coming on for the Cook Islands. Ko te āhua nei kua ū a Niue tērā pea. Kāore au i tino kite, not sure I saw what happened there. Might have been a try to Niue, in fact. It was. Niue, koirā te ū tuatahi mā rātou. Ināianei, ko te āputa rā e rua noiho, that gap now just two. Niue starting to fight their way back into this one. Still 2 minutes to go. Tērā pea ka tae e rātou te whai tētahi ū anō i mua i te weheruatanga. Perhaps an opportunity for them to find one more before the halftime break. Ināianei, Cook Islands. Whiu ana ki taua taha mauī. Sling it out to that left-hand side. Opt to go back on the middle. Ko te āhua nei. He rirohanga nō mā rātou. Nō reira kia rātou tonu kei te 5 mita. Now on that 5 meter line, still with possession. He rua ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. Mā wai te kianga whakamutunga e ki. Who's going to have the last say here in the first half? Cook Islands look to get underway. Te ruku. Me te ū ngāwari noa mā ngā Kuki Airani. I a Niue, pātai ana i te pātai, kei a kei a ngā Kuki Airani te whakautu. As Niue asked the question, the Cook Islands find the response straight away. I nāianei whā ki te tahi e toa ana mā te toru i a tātou e whakatata ana ki te mutunga o tēnei haurua tuatahi. Now back to a 3-point lead, up by 4 to 1 as we near the end of this first half. Niue, wā e toe ana mā rātou ki te whakaiti anō i taua painga rā. Still time to reduce that advantage for Niue. Working it around. Tata ki te rima mita, close to the 5 in the line. Now they get going. Man on the outside. Looked to the little spin step, couldn't get away. Ka timata anō mai i taua taha. Tā wāhi underway once more from that far sideline. Engari kei a ngā Kuki Airani ināianei. Ko te āhua nei, koinei te rirohanga whakamutunga. Nō reira, ka aha rātou ki tēnei āheinga. Perhaps the last possession here. What will Cook Islands cook up here? Little spin, double dummy. Not quite sure who he was faking there. Perhaps only confusing himself as now the Cook Islands e kōkiri ana ki waenganui e whakatere ana i te āhuatanga o te mahi. Tē taea te kāmara ki te nekeneke i te tere o ēnei kaitākaro. Too fast for our camera. The diving catch. Te taka whakamua. That ball out in front of him. Laid out to try and pull it in. Couldn't quite get it down. Ināianei, ngā Kuki Airani. Tērā pea koinei te pā whakamutunga. Perhaps the last touch of the half. No, one more to go. Ai ki ngā kai wawao. Tākaro tonu e hoa mā. We're going to keep playing. Now the Cook Islands driving. Te rore hape. The, the back as well. Got the intercept, got the little flick pass, engari koirā te whakamutunga o te haurua tuatahi ko ngā Kuki Airani e toa ana mā te 2-3 ki te tahi ki runga i a Niue. Cook Islands take the break, 3-1 up by 2 over Niue. Kaua e tāwāhi e te iwi, do not go far. Ka hoki mai ākuanei mātou ki te haurua tuarua i Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki te haurua tuarua o tō tātou nei kēmu o ngā Kuki Airani e toa ana mā te rua toru ki te tahi ki runga i a Niue. Tino tata te haurua tuatahi nō reira ka pē, mehemea ka pērā nō tēnei haurua tuarua he whakamutunga hīkaka rawa atu kei te haere. Kia ora everyone and welcome back to the lush pastures. I'll say it again, the lush pastures of Manurewa. Cook Islands up by 3 to 1 over Niue. However, if the second half is as close as the first, you know for certain we have an absolute stormer of a finish coming up. Ia ngā Kuki Airani e rapu ana i tētahi ara hei whakanui tonu i taua āputa rā, looking for an, an opportunity to extend that gap. Cook Islands. Tērā pea, koira tētahi wero mā tēnei tīma mai i a Niue. Ka pēhea rātou e whakatere i tā rātou mahi i tēnei haurua tuarua. Āhua raruraru rātou ki te tere o tēnei tīma mai i ngā Kuki Airani i te haurua tuatahi. Kia eke taumata, kia eke rātou ki taua taumata, kia taurite ki tēnei tīma mai i a Niue. Perhaps the challenge now for the Niue team. How can they speed up their play? They had a couple, a couple issues with the speed that uh, the Cook Islands were playing in the first half. The challenge for them, most important thing for them, how can they raise their energy, raise their speed to match that of this team from the Cook Islands? I a ngā Kuki Airani. Kōkiri ana ki tēnei taha tata driving up this near side. Now going back into the centre. Te maka roa, te maka pai rawa atu. Like a sniper, the quick spin pass ki taha matau. Whaia i tōna hoa, he ū tērā, ia rā, ia rā. Got caught on the inside, managed to spin it around out to his man on the right wing, and every single day of the week, that's a try. Absolute acres of space out in the corner. Cook Islands, mā te toru i nāianei whā ki te tahi. Niue under the pump. As they get back underway. Whakatau ana i a rātou anō, just settling themselves down. Hoki ana ki tā rātou whakatakotoranga a whakaeke, getting back into their attacking structure. All on the inside, engari ka taka ki te papa. Nō reira he rirohanga anō mā ngā Kuki Airani yet another turnover for the Cook Islands team. That ball is not quite able to find its mark, gets to the ground. Nō reira, ngā Kuki Airani, te āheinga. Ki te whakawhānui tonu i taua painga to extend that lead as now they drive up the centre, send it out to the right. Kāre koe e paku mōhio koinei te taumata o ngā pakeke. Nā te hīkaka, te ngao o ēnei kaitākaro. Me te mea nei he rangatahi tonu. You wouldn't know that this is the Masters division. These lads bring in energy and spirit just like their younger competitors. Koira takianga i te haurua tuatahi. Ko te mea nui, ko te rangatahitanga o tō ngākau. As I said in the first half, doesn't matter how old you feel in your body, as long as you're young in your heart, that is enough e te iwi. Koira taku whakatenatena ki ēnei kaitākaro. Tērā pea kāore rātou e rata pai ki taku kīanga he tawhito o rātou tinana, engari kaha rātou. They might not be big fans that I'm implying that their body's not quite as young as they once were, but sitting here safely in Dunedin, kaua e whāki atu ki a rātou e te iwi. Just don't let them know that I said that. As the Cook Islands now, kōkiri anō ana ki waenganui i ētahi whakawhiti e uru atu ki te kēmu ināianei. Some subs coming into the game. Āta whakapōturi rātou i a rātou anō, just slowing themselves down here, ngā Kuki Airani. Mōhio pai ana rātou, kei a rātou te painga i tēnei wā. You know, they've got the advantage at the moment. No need to rush. Ināianei, whakatere ana i te mahi. Now speeding things up. The skip pass finds the man in space. Absolute snipe ball out to the left-hand side. Ia puta i huakina ki waenganui i te pātū o Niue. Gap opened up in between the Niue defense. Clinical from the Cook Islands to exploit that. Koira te ū tua, te tuarima. Oh, e te ū tuarima mā tēnei tīma mai i ngā Cook Island. That is the fifth for the lads in the green kits. Nō reira, kei a Niue anō. He roa tōru tēnei kēmu. Waru ngā meneti me te hawhi e toi ana. Kore kore, ka whakapono tonu, ka whawhai tonu rātou ahakoa ngā nama kei te wāti. Still 8.5 minutes to go, you know, these boys from Niue, they'll keep believing, they'll keep fighting no matter what the scoreboard says. And here they go, straight off the start. Didn't feel the touch there. Was one applied here, tātou ki tana i ētahi o ngā tāne mai i a Fiji e hīkoi ana ki muri i te papa as we see some of the Fiji lads strolling behind the field. Kua waimarie mātou i tae mai rātou ki tēnei kaupapa. Mauria mai ana tō rātou tākaro ngahau. So, for, so fortunate that the Fiji lads have arrived to this kaupapa, bringing with them their entertaining playstyle. No end of fun when they are on the field. Engari, kia arotahi tonu ahau ki tēnei kēmu, ehara i te mea he maroke tēnei. Need to keep focusing on this game, making it sound like I'm wishing for the Fiji boys, but there's plenty of entertainment on the field at the moment. Niue parked up on the Cook Islands line. Give away the touch. Still with possession. Nō reira he wā pai tēnei ki te mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei. Ki a Celtics, Bayleys, Bunnings, Apollo Projects, Nativa, KBS, Māori Active, i tā rātou tautoko i tō tātou kaupapa. And thanks also to all of our sponsors supporting our fantastic whakataetae. Mei kore ake rātou, e kore tēnei kaupapa e tū. If it wasn't for them, this kaupapa would just not be able to go ahead. So we do thank them for all of their endless support of our touch. As we see a little trick play down the left-hand side. Couldn't quite reel that one in. Look, he was off to the races. Tērā pea i āhua tere ake tō ōna whakaaro ki tōna tinana, maybe thinking a little bit faster than he could move there. As we now shift it back to the left-hand side. Takoro e te iwi, he pakuraru ki tō tātou, tā tātou me ki kāmera. Just a brief issue with the camera there, back under control. Kāore i te ngāwari tēnei mahi. Kāore i te ngāwari kia tika taku wete wete reo. Kāore i te ngāwari tēnei mahi o te whakahaere kāmera i a te hau e pupuhi ana pēnei i tēnei rā. It's not easy to control these cameras when the wind is blowing like it is today. Nō reira, e mihi kau ana ki tō tātou tīma katoa e rīkoata ana i tēnei whakataetae. A massive thank you to all of our tech team recording all of the games today. Putting in a fantastic shift, bringing this sporting action live and on demand to your screens. And into your homes. As we see ngā Kuki Airani, he rirohanga anō tērā pea kao kia Niue tonu. Still with Niue. Gonna work it around up the centre. Go back to the left, lays it down. Engari te taka whakamua couldn't quite control that one, just knocks it on. Back with the Cook Islands once more. E rima ngā miniti e tonu ana i tēnei kēmu, still 5 minutes to go as the Cook Islands now look to drive up the left-hand side. Āhua whakatoi tērā, nā te nama toru, bit of a cheeky play there. Gamesmanship, I think you'd call it, from the new air number 5. Does get penalised for it, nō reira ka tīmata anō mai i mua i te pae wehe. Will get away from beyond the halfway line, inside Niue territory, Cook Islands. Āta whakawā ana i a rātou kōwhiringa, just weighing up their options, leaving that one behind, picks it up. Huakina te āputa, i reira te kaiwhakaeke, the gap opened up. The attacker was there, ngāwari noa. Mehemea ka taea e rātou te mahi tino tata ki te pae ū, he ū ia rā, ia rā, if they're allowed to work around close to the try line, this Cook Islands team more than good enough to turn it into points. Nō reira, ka tīmata anō mai te pae wehe. Kei a Niue te pōro. Get underway once more from the halfway line, Niue with possession. Niue. Āta tākaro ana. Playing it carefully. Āhua tere rawa. Tōna oma i taua wā. Tāna oma me kī. A bit quick on his run there. Touch was applied before the pass. Nō reira, kia rātou tonu te pōro. Still with possession. Te ruku. Tata. Te āhua nei, kāore ngā kaiwawao i te whakaae. Looks like the referees saying that one wasn't quite good. So Niue will have to go again. E rapu ana i tā rātou ū tuarua, looking for their second try. Lays it down. They catch him offside. Te ruku. Te ū tuarua. Koirā te ū tuarua mā Niue tērā pea. Kao. Whakaaro ahau. Whai rātou i te raina. Thought they'd found the line there. Referee had his hand out, but it was in fact for the foul. Kia ora e hoa. As Niue, Niue now. Ki Airani. Mā wai te kōrero whakamutunga e ki who's going to have the last say here is now the Cook Islands are going to drive up. Te ai ki te kaiwa wow. A little offside there perhaps. Reira kia Niue anō, e rua ngā miniti mā rātou. 2 minutes for them to find another positive from this game. Engari ahakoa te aha, ko te āhua nei ka harikoa tonu tēnei, ēnei kaitākaro. Ko te mea nui, ko te ngahau. Just have a feeling that regardless of the result, these lads still going to enjoy their day. The biggest thing is not winning or losing, the biggest thing is having a good time. Great to see these boys. E mauria mai ana te wairua pai. Nāianei. Whiti ana. Ui, whakaaro ahau ka titiro rātou ki taha matau. E hiki anō ana ki tēnei taha tata. Number 18 says, no, no, I'm on here, mate. Calls his mate back to the sideline. No doubt he'll be calling for it out on this near side. E rite ana ia ki te ruku. He's ready to finish it. Looks like he'll actually be on defense. Nā te mea kua rirohanga anō. Ā, ngā Kuki Airani yet another turnover for the Cook Islands. For Towards Niue, I should say. Nāianei Niue. Te makaroa āhua mōrearea tērā i whakaaro ahau. Ka kite tātou i tētahi roihape engari koirā te mutunga o te kēmu nei ko ngā Kuki Airani kua toa mā te rima. The Cook Islands get up by 5 over Niue. Kaua e tāwāhi e te iwi. Don't go far, ka hoki mai ākuanei ki Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki te whenua matomato o Manurewa. Te kēmu kei te haere ko Waikato Tainui. Tākaro ana i ngā Pacific Māori. Welcome back to the lush pastures. I can't say it enough, the lush pastures of Manurewa. We have Waikato Tainui taking on Pacific Māori. Kēmu tino hīkaka kei te haere e rua ngā tīma tino kaha. Nō reira, kia mau ki o koutou pōtae. Kare kore. He mea tino hikaka ki te haere. Two strong teams. Waikato Tainui, I believe they go by Ngā Wai Rau. Taking on Pacific Māori. Hold on to your hats. These two teams play the footy that we know they can, it will be an exciting contest, especially in this division. Rangatahi, ngā tāne rangatahi ake i te 18 boys under 18s. Plenty of energy, plenty of flair. So we will take a look at both of the teams. Tuatahi nei. Ko te tīma o ngā Pacific Māori mai te tuatahi, Tamatoa Ariki, Selwyn Cecil, Rayhan Tare, Khan Iobu Ioane, Robbie Dunn, Cyrus Katipa, Trevan McIntyre, Cooper Hayata, John T. Pilkington, Jaden Veach, Amos Evans, Tristan Tuhi, Akadi Wanoa, Malakai Heihei Whaiwhale, Lawson Pryor, me te kai whakahaere Rotea Katu Smythe, te kaiako Kelvin Pilkington. Ā, kei te taha o Waikato Tainui, ki ahau nei, a Wairau, mai te tuatahi, Herekaru, mō waho, En Enoka Barton, Regan Dane Rapana Randall, Ben Ward, Tamehana Biddle Downs, Tū Taua Whauwhau, Sheldon Lamberts, Whareaitu Karena, Kaia Jones, Wātea Wardby, Kobe Barclay, Aston Rangitutia, Shea Williams, Constantine Walker, Wairere Brown, Varden Prime, Malachi Ormsby, me te kaiako Ani Nock. Koinei tīma e rua, kua tae mai i ētahi rohe pai rawa atu o te pā whutupōro coming from some strong touch rugby regions. I guess Pacific Māori, not specifically a region, but a program we've seen over the course of the weekend producing some serious talent. E rātou whiwhi anō ana i te maupōro once again, receiving possession. E rua ngā meneti kua hipa i tēnei haurua tuatahi, kāore anō tētahi tīma kia whai tarai, tarai, ū, he aha te kupu, hei aha te kupu, he ōrite te hua e te iwi. Both teams yet to find the try line. 2 minutes in, Pacific Māori now looking to probe this Waikato defense. Tiana ki waenganui anō, switching it back on the inside. Lays it down, engari he te whāngai. Bit of a mistake there in the feed, just kicking it along. Nō reira, kei a Waikato Tainui anō, Waikato Tainui once more with the position. E tai whakawhiti e uru atu ana ki te kēmu, some subs coming in for Takuaroha Ngā Wairau. Ahakoa te ingoa kei te wāti. Ka ngana ahau ki te whakamahi i taua ingoa rā, does say Waikato Tainui on the scoreboard, but I believe they go by Ngā Wairau. Pacific Māori. Kei te taha tāwāhi on the far side, engari he hē anō i ēnei kēmu, ko te rerekētanga ko ngā mea moroiti pērā i ērā hē in these kinds of games. The differences tend to be the little things like those mistakes in the feeds. Little knock-ons by the dummy half. It can really be the difference. And koi rā te ū tuatahi. Waikato Tainui tino koi mai tata. So sharp from close range. I huakina ai taua āputa rā kotahi atu ki te ū. Te pai ū me ki. That gap just got opened up and he was straight to the try line. Kotahi ki te kore 1-0. Pacific Māori. Under the pump early here. Lovely little behind the back. Driving up the centre. Koira te pāturua, the second touch taken. Mahi ārai pai tērā ngā Waikato Tainui. The rush defense there. E whakararu ana i ngā kai whakaeke o Pacific Māori. Just putting the pressure on the Pacific Māori attack. Getting up out of the line. Forcing the mistake i nāia nei. Ngā Wairau. Ngā heinga ki te whakawhānui tonu i taua āputa ki te rua. Opportunity to extend that lead to two. Working it around the middle of the field now. Ai ki te kai wawao, kua he a, a Wairau. Pera i nāianei i āheinga a Pacific Māori ki te whai tētahi whakautu opportunity now for Pacific Māori to find a response off the back of that turnover. Pacific Māori. Whakawhiti ana ki taua taha Maui, switching it to the left hand side, now back into the centre. Ki te matau, ki te maui, ki te matau, ki te maui, right, left, right, left, looking to shift this Waikato Tainui defence. Te ruku, engari, tū kaha, te pātū o ngā wairau. Defensive line of Waikato Tainui standing strong on that occasion. Nāia nei āheinga mā rātou ki te whakawhiti te mahi ārai ki te whakaeke. Chance to turn defense into attack as they now bring it back down. Ki te haurua o ngā Pacific Māori back into the Pacific Māori half. Tuku ana ki taua taha mauī. Ngana ana ki te whakamahi i ō rātou tere. Koira te āhuatanga o tēnei tīma. Tino tere ngā kaitākaro katoa mehemea ka taea rātou te whai i ngā āputa, whai i ngā wāhi whānui, huaki. Kei te ngana ahau ki te whakamāori i tētahi waiata ināianei. I'm trying to translate the song Wide Open Spaces by The Chicks. Not your standard kind of commentator gig, but uh, only got as far as wide and open. Engari, what I'm trying to say is uh, if this Pacific Party team can find those wide open spaces, they have plenty of pace. Kei ngā parirau, engari kei ngā kaitākaro katoa out on the wings, but all of their players really plenty of gas to exploit any gaps in this Waikato Tainui defense. I ahau e paupahu ana he ū anō, and while I'm prattling about the chicks in wide open spaces, Waikato Tainui kua whai rātou i tā rātou ū tuarua get their second score. Nāianei e toa ana mā te 2-2 ki te kore kāore anō ngā Pacific Māori kia whai i tētahi āheinga ki te whawhati i tēnei pakaru me kī i tēnei pātū o Waikato Tainui. Pacific Māori yet to find an opportunity to breach this Waikato Tainui wall. Tino tau rātou i a rātou e whakahaumaru ana i tō rātou ake pai ū. Very settled when they defend their own try line. Goes for the wide ball, the D-dub-Z dive. Couldn't quite reel it in. Nō reira, Waikato Tainui ora tonu ana kei a rātou te rirohanga ināianei still standing and now with possession. Kei a ngā Māori o Te Moana Nui a Kiwa ināianei. Ari taua maka ki te papa nō reira kei a Waikato Tainui anō. That pass just goes to ground. Back with Waikato Tainui, ngā Wairau. Interesting warm-up tactic. Kei waenganui te nama 15 me te 12. Number 15 and number 12 on the sidelines here showing some interesting uh, warm-up plays. Engari, kei ia tangata, tō rākau ake āhuatanga. Each, each player has their own style, I suppose, as ngā wairau. Ka tīmata nō mai te rima mita. We'll get back underway from the 5 metre line. Ue, line. Voice breaks e te iwi. Kaua i rikota i tēnei papahotanga. I a Waikato Tainui. Tino tata. Tūkaha tonu ana a ngā Māori o Te Moananui-a-Kiwa i tēnei wā. Pacific Māori still standing strong. Gonna send it out to the right hand side. Tata ki te rore hape. Engari tē taea e te hopu i te pōro nā reira he rirohanga anō mā Waikato Tainui. Almost an intercept there. Couldn't quite reel it in, so it will be possession for Waikato Tainui. It's a relentless wave of attack at the moment. Te ruku. Te pā. Tū kaha ana ngā kaiārai o Pacific Māori, the defense of Pacific Māori standing strong. Diving through there, couldn't make it, managed to apply the touch. Now they look to go round the outside. Oh, where? Kua tukua tōna kaiārai ki ngā toa. Ōna punga kei te papa, sends his man to the shops and puts his ankles on the floor. Pure pace, pure gas and a little goosey to boot round the outside. Waikato Tainui mā te toru. E whā ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. Still 4 minutes to go in this first half. Engari ko tēnei maunga mā Pacific Māori e teitei ake ia meneti, ia meneti. The mountain now for Pacific Māori getting higher and higher with each minute that passes. Koira te ū, koira te whakautu i tino pīrangi rātou. That's the response they were after. Just as I'm saying, the pressure starting to mount, they find a way at long last to break the Waikato defense. E rua noiho te rerekētanga kei waenganui i ngā tīma i nāianei. E toru ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi, nō reira he wā pai mā Pacific Māori ki te whai i tētahi āheinga hei whakaiti tonu i taua āputa rā. Still 3 minutes to go, just 2 tries the difference. Plenty of time for Pacific Māori to find opportunities to continue to diminish that lead. Once more, 15 and 12 on the sideline, showing us some curious warm-ups. Clearly inspiring their team. Waikato Tainui, koira tā rātou tuawhā. That's the fourth for Waikato Tainui. Tino tere, tino koi i ngā āhuatanga, ngā mahi katoa o te kēmu, showing plenty of speed, plenty of proficiency. Struggling with my English there. In all facets of the game at the moment are the boys from Waikato Tainui. Is now Pacific Māori once more getting underway. Get in, get in. Follow. He's through. Can he find the mates? He can. Tino tere tera ki taha maui. Got himself beyond the try line. Looked to be a bit stranded. Found support. Lovely work from Pacific Māori. Koira taku kianga i te miniti tuatoru pea. He tīma tino tere. Tēnei tīma mai i ngā moana, mai te moana nui a Kiwa. Mehemea ka tae e rātou te whakamahi pai i taua āhuatanga he tino mōrearea tērā mā Waikato Tainui. As I said, perhaps in the third minute, plenty of speed on the Pacific Māori side. If they're allowed space to use that aspect well, that's where they can be the most dangerous. Nice to have my point proven with a bit of gas on the outside. Ngari nāianei, kia whakawhiti tō rātou arotahi ki te mahi ārai. Ngā wari noa mā Waikato Tainui, too easy for Waikato Tainui. Ki taua taha tā wāhi on that far side. Koirā tā rātou tua rima pea. I believe that's their fifth. Reira ināianei mā te whā. Up by 5 to 4. I believe it's 5 to 2. Tērā pea kei te hē. Te Wati. I think the scoreboard, not sure if I'm incorrect or if it's the scoreboard, engari e te iwi, mehemea kua mātakitaki koutou i ētahi o ngā pāpāhotanga o mua, ka mōhio pai tātou, ehara ahau i te kaipāngarau. If you have watched any of the previous broadcasts, you'll know that I'm far from a mathematician. So I would not trust myself perhaps when it comes to keeping score, as now Waikato Tainui e rapu ana i te kianga whakamutunga o tēnei haurua. Ka kite e hoa mā. See you later, straight through the gap. Koirā te whakamutunga o te haurua tuatahi, Waikato Tainui e toa ana mā te whā, mā te rima pea. Engari kaua e tāwāhi e te iwi, ka hoki mai ākuanei ki te haurua tuarua i Manurewa. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like, thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from Touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tēnā rā tātou, nau mai hoki mai anō ki Manurewa te, ki tēnei te haurua tuarua o te kēmu. Ko Waikato Tainui e toa ana mā te whā, engari kua tīmata pai a Pacific Māori ko te āhua nei he ū mai ngā kēti. Looks like a try right out the gates for Pacific Māori. Didn't even have time to give an intro and they were immediately on the board. Koira te tohu o te pai o tēnei tīma, ahakoa kei te hinga rātou i tēnei wā, nā te roanga o te wā e toi ana, kare kore e whakapono nei tātou, ka taea rātou, ka taea e rātou te whai tētahi whakautu ki tēnei tīma mai i a Waikato Tainui. Just showing how good they are, no doubt plenty of reason for them to keep believing with the amount of time left they can find a response for this Waikato Tainui side. I a tātou e kite ana i ngā haki o ngā kaitautoko e rere ana ki muri i te papa nei, nō reira he wā pai tēnei ki te mihi atu ki a rātou katoa, ki a Bayleys, Bunnings, Nativa, KBS, Caltex, Apollo Projects, Māori Active. Mei kore ake rātou, e kore tēnei whakataetae e tū. Big thank you to all of our sponsors with their flags flying in the background. If it wasn't for them, this whakataetae would just not be able to go ahead. So we do continue to thank them for all of their fantastic support. O ngā reanga katoa mai ngā rangatahi ki ngā pakeke, āhua pakeke. He mihi kauana from these rangatahi on the, on the field now to our young adults, we'll call them, playing in the Masters Division. This kaupapa, fantastic platform for all of our players here. Nō reira e mihi kau ana ki ngā kaitautoko katoa. Otirā, ki a Whakaata Māori, e pāpāho ana i ngā papa e rima mō te toenga o te rā nei. Mō tātou te waimarie kua tae mai rātou hei pāpāho i tēnei whakataetae. Kia taea e tātou te mātakitaki mai i a tātou, i ō tātou kainga. And a massive thank you also to Māori Plus who are here broadcasting five fields live and on demand here today. We are truly fortunate they've arrived to broadcast these games and allow us to watch from the comfort of our own homes. It's Waikato Tainui. Tino tere te whakautu ki taua wero o Pacific Māori. A quick answer to that try from Pacific Māori. Once more reinstating themselves. Didn't take them long. 9 Pacific Māori. He ū anō te tere o te tīmatanga o tēnei haurua tuarua. Auē, another try from Pacific Māori. This second half off to a blistering start. E toru ngā miniti kua hipa, e toru ngā tarai kua ūtia. 3 minutes gone, 3 tries scored. Pacific Māori up 2-1 on the count. Ai, Waikato Tainui e toa ana mā te toru i tēnei wā, engari tērā pea he ara tēnei mā Pacific Māori ki te hoki anō ki tēnei kēmu. Perhaps a pathway opening up here. Waikato Tainui still up by 3, but chances now for Pacific Māori to work their way back into this game as once more they'll have a rirohanga mai tō rātou ake pai ū. They'll have a position from their own line. If they can work this one up here, turn it into a try. Cut that difference to just 2. Oh, wait. Kia rite e te iwi, get ready. Could be in for a stormer here i a rātou e whakatere ana i te tākaro ināianei, speeding things up e ngana ana ki te whakararu i ngā kaiārai o Waikato Tainui i a rātou e hoki ana ki tō rātou whakatakotoranga engari ka hē te hononga i taua wā. Looked to trouble Waikato Tainui as they were resetting into their defensive formation. Connection just going wrong there. So now back with Pacific Māori once more. Bit of confusion on the sideline as well. As to who was on and who was off. Engari, kua whakatika e nā taua āhuatanga ināianei. That's all fixed now. Looked to get going from dummy half. Didn't do so legally. Nō reira, kei a Pacific Māori anō. Pacific Māori. Kōkiri ana ki waenganui. Nē, āta whakatau rātou i a rātou anō. Just taking time to settle themselves down. Got a couple touches to work with. Front of the Waikato line. Te Makatoipa, the skip pass out to the right hand side. Can't get it to go. Nō reira, kia Waikato Tainui ināianei. Waikato Tainui. Whakawhiti ana ki tēnei taha tata, switching it to this near side. Te U, ai, kao rānei, kare au tino mōhio, kare au ki te āhua pōturi rawa te kāmera i taua wā. Didn't quite see that one, but it looks like Pacific Māori will have possession once more. Kua āhua Tau ake te āhuatanga o te kēmu ināianei. Whai muri i te tere o taua tīmatanga o te haurua nei. That score, that scoreboard just starting to settle a little bit after how blistering the opening three minutes was. Much more settled in the three just gone. Me ahakoa, he ōrite tonu te tatauranga ko ēnei tīma e rua e mauria mai ana te hīkaka te ngao ki tā rātou mahi. Although the scoreboard hasn't changed, both of these teams bringing some serious energy to their style in the second half. Just to see what they can cook up here. Charlie, over! Charlie! Good boy. Nāianei, Waikato Tainui. Ooh, āhua whawhai taua wero rā. A little bit of fight in that challenge there. Koe rā te āhuatanga o ēnei rangatahi. E rata pai ana rātou ki te pāwhitu pōro, āhua māro, āhua kaha i ētahi wā. The way these boys love to play their touch. Yeah, it's technically a non-contact sport, but they don't mind bringing a little bit of strength into it from time to time as Waikato Tainui cross the line. Ināianei, toa ana mā te whā, whitu ki te toru o Pacific Māori, now up by three. Starting to restore that lead. Pacific Māori had done so well to eat into just after the break. Kei a rātou ināianei he āheinga whakawhiti anō i taua āputa, ka tīmata anō mai i te pae wehe. Tainui. Kōkiri ana ki tēnei taha tata. Tōhana mā te rua, kua whakatikaina te wāti. Scoreboard has been corrected. Just two in it, ono ki te whā. E rima ngā meneti e toe ana i te kēmu, nō reira, roa te wā e toe ana mai ēnei tīma e rua. Any time left for both these teams, ka taea e Pacific Māori ki te whakaiti tonu i taua āputa. Ka taea e Waikato Tainui te mau tonu ki taua paenga. Can Pacific Māori close that gap? Can Waikato Tainui hold that advantage? As Pacific Māori look to drive into the half. He ū ki a Pacific Māori kotahi noiho te rerekētanga ināianei e te iwi kia mau ki o koutou tōkena hold on to your socks e te iwi The gap is one. The clock reads four minutes to go. Auē, he whakamutunga hīkaka rawa atu kei te haere. We have an exciting finish in store here as Waikato Tainui get us underway once more. Go, go Chazzy. Te karanga. Looks like the call will be still with Waikato Tainui. He rirohanga tino whakahirahira tēnei. This is an important possession. Te makatohi by the skip pass out to the side. Can't get around. Kei a rātou tonu. Ināianei kei a Pacific Māori. He āheinga kia whakataurite i aua tatauranga to balance those scores. E rua ngā meneti e toe ana. Kōkiri ana ki taua taha tāwāhi, driving up that far side. Ināianei. He he. Tērā pea koirā te wā i tēnei kēmu. Is that the moment in this game? Waikato Tainui now with the possession. Opportunity to burn through some time. Potentially extend their lead. Tuku ki te taha tata. Te maka, te mahi tahi o tērā tokorua, the passing, the interplay between those two there. Almost an absolute stunner down the near sideline. Pacific Māori getting away with one. And he mahi pai nā te kaiārai hei kaupare. He taua whakaekenga lovely work from the last man to cut that one out. Now Pacific Māori on the comeback. Sends it wide. He ū. Ono ki te ono e hua mā, kua hoki mai a Pacific Māori me te utu. Pacific Māori are back with a vengeance. 6 to 6, kotahi te miniti me te 20 hekona e toi ana, minute 20 seconds to go. Out of absolutely nothing, Pacific Māori have pulled one from the fire here. Kotahi te miniti e toe ana, mā wai te koro whakamutunga e kī, who's gonna have the last say? Can Waikato Tainui find a way to close this one out? Aira, kāore au i kite, kāore te kāmera i kite, camera didn't catch this one. Waikato Tainui have scored in the corner. Nō reira, tērā pea, koira te kianga whakamutunga. That might be the final say in this game. One last position for Pacific Māori to try and get another try. Tainui. Pai ki a rātou ki te whakapōturi i te āhuatanga o te kēmu ināianei. Waikato Tainui happy to slow things down. They know they have the scoreboard. They can just run the clock. Pacific Māori te ruku. Te ū, koi rawa atu mai tata, so sharp from close range. A koira te whakamutunga o te kēmu ko te āhua nei aira. Ko Waikato Tainui kua toa. Looks like Waikato Tainui have taken that one out here. Strong fight from both teams. Engari kaua e tā wāhi e te iwi. Don't go far. Ka hoki mai ākua nei ki Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraise, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki Manurewa ki tēnei kēmu hīkaka rawa atu o ngā tīma wāhine o mātou ki te raki rātou ko Pacific Māori e rite ana ki te whawhai ki tēnei te papa tuarua. Welcome back everyone to Manurewa. The women's teams for mātou ki te raki and Pacific Māori ready to fight it out here on field 2. Two strong programs, two strong teams. Ki te rātou ki ngā tīma e rua. Let's have a look at the two lineups. First on the Mātou ki te raki side, mai te number tuatahi from the number 1, Lizzie Jean, Rānui, Teresa, Rennie, Matekino Randall, Mia Salase, Sian Telfer, Rangipai Henry, Rangatira Brown, Lacey Hewlett, Stacey Kake, Kalia Dodd, Waina Jewell, me te kaiako with the coach, Graham Patu. Kei te taha o Pacific Māori on the Pacific Māori side from the number one. Georgia Dixon, Jasmine Munro, Emerson Garrett, Nikita Tairea, Thea Garrett, Dina Ranginui Puketapu, Elena Ieremia, Ariana Hebden, Ariona Ieremia, Hana Jewell, Arila Tainui McIntyre, Taimana Bailey, Bail, Bailey, tērā pea, Helena Dunn, te kaiwhakahaere Philip Pahina, te kaiako Tony Langahitao. I a tātou e tīmata ana, Pacific Māori, te rirohanga tuatahi with the first possession. Shifting it up the middle. Ko ēnei tīma e rua. Tino tere. Koira tētahi āhuatanga pai o ēnei tīma nō reira. Koira tētahi wero mā ngā kaiārai me pēhea rātou. E whakakī, e whakakore i ngā āputa. Kei taka rātou ki te tere o ngā hoariri. One thing that both of these teams possess is plenty of pace. So one of the biggest challenges with the respective defenses is how can they fill, plug those gaps in their defensive line lest they fall to the speed and the gas that both of these sides can produce. I ngana ahau ki te whakamaori i te waiata Wide Open Spaces by The Chicks i te kēmu kua hipa. Kaore au i te tino mōhio ka pēhea ahau e mahi pērā ai. Um, tried to translate Wide Open Spaces by uh, The Chicks during the last game. Still not quite sure how to do that. Uh, once I have figured that out, it will become a staple uh, of my commentary in the day to come. And the rest of the afternoon to come, I should say. Ia Pacific Māori, koi rā. Te tarai tuatahi pea, kao. Ia aua nei he taka whakamua nō reira ka tīmata ki a Mātou ki te raki. Looks like Mātou ki te raki will once more come out on offense. Tākaro ana mai i tō rātou ake pai ū. It's more working it out from their own try line. Ia ngā kai whakawhiti. E uru ana ki te kēmu as the subs come into the game. Mātou ki te raki. Mahi tere ana ki waenganui, working with some pace up the centre. Can't get it to go. Nō reira, kei a Pacific Māori anō once more with Pacific Māori as they now look to push up the right hand side. Pacific Māori. Kua he, nō reira he rirohanga anō mā mātou ki te raki. Once more a position for mātou ki te raki. Ka tīmata tata ki te pae wehe, they'll get underway close to the halfway line. E ngana ana ki te whakatere i te āhuatanga o tā rātou mahi ināianei, looking to speed up their play a little bit now. Try and inject some pace into this game. Mehemea ka pērā te āhuatanga kei tā rātou tino rātou. If they play like that, that's when they're at their best. But it will be back with Pacific Māori once more. Te tere, te ū. He tika taku kianga kia mataara ki te tere o ēnei tai kaitākaro. Hate to toot my own horn, but what I have spoken is coming to pass. You have to be aware of the pace and out on the wings. Pacific Māori have plenty. Te makaroa, whai ai tōna parirau, whai muri i tērā tē taea e mātou ki te raki ki te kaupare ai taua whakaekenga. The long ball out to the right, found a winger from that point. Mātou ki te raki, we're never going to be able to cut that attack out. Koira te tarai tuatahi a Pacific Māori. Te ruku, te toro. Tētahi e te whai te raina i taua wā. To dive the stretch, couldn't find the line. Engari kei a rātou tonu. Te ruku, te pā. Koira te pā whakamutunga. Look to dive through. That's the final touch applied from Pacific Māori. Reira ki a rātou ināianei. Nāianei, kōkiri ana ki taua taha matau, driving up that right hand side. Whakawhiti anō ana ki waenganui, switching it back into the middle. Kanikani ana ki te taha, just dancing to the side. Te makapoto te ruku. Mahi pai tērā nā te kaiārai o mātou ki te raki. E ruku ana hei pātu i taua kaiwhakaeke diving to get the touch on that attacker. Desperation on defense from mātou ki te raki, but they are standing up well at the moment. Pacific Māori i te kōkona, koirā tā rātou ū tuarua. That's their second try. Beautifully worked. Te whakawhiti mai i waenganui ki te taha matau. Tē taea e ngā kaiārai o mātou ki te raki ki te whakakore i taua āputa rā. Quick shift from the middle out to the right. The defenders from mātou ki te raki not able to cut that gap out. That will be the second try in the corner for Pacific Māori. Inaianei mā te rua. Really well on defense too. Hatoki Te Raki. Switching it back on the inside. Great diving touch there. Mai te namarua. Ari kei a rātou tonu. Look to send it out wide. Tē taea e raua te hono i taua wā. Nō reira kei a Pacific Māori te rirohanga i nāianei. Te āheinga ki te whakawhānui tonu i taua āputa to widen that gap as they now look to push up the far right hand side. Kōkiri ana ki waenganui. The step, the dive. Te pā. Whakaaro ahau, tērā pea he ūtira. Thought for a second she got the try. Great work from Mātou ki te raki to play. The touch kei hea ōna hoa kei reira. Looked like she was stranded beyond the try line there, but her support play managed to get up, give her a hand. Te makapoto, te ū toru, ngāwari noa mā ngā Pacific Māori i tēnei wā. Te taumahatanga e whakaapapa ana ki runga i a mātou ki te raki. Short ball, the try. Number three for the Pacific Māori. The pressure starting to build on mātou ki te raki. Ono tonu ngā miniti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. Still 6 minutes to go in this first half. Wāroa tērā mā rātou ki te whai i tētahi whakautu i mua i te weheruatanga. Still plenty of time to find a response before the break. Kei a rātou tonu. Mai te rewa mita, looks like it's still from them. Still in their possession, I should say, from the 5 metre line. That might be the biggest water bottle I have ever seen on the Mātou ki te Raki sideline. That is essentially a keg. He mahi whakapakari tinana tēnā. Nā te kawe noiho. I think it's a workout just trying to carry that thing if it was full. It's got to be at least 2 or 3 litres. Mōhio pai ana ahau. Koirā te trend me kī o tēnei wā. Engari au e taukiri e. Kei hea mutu ai. I know that it's trendy to have big water bottles at the moment, but you got to question, where do these kinds of things end? Like at what point does it just get a bit impractical? Engari hei aha taku patupatu, pahu pahu. Oh. I a mātou ki te raki. E ngana ana ki te whai i tētahi whakautu, tētahi taua wā, nō reira kei a Pacific Māori anō, while I'm prattling along for some reason complaining about big water bottles. Mātou ki te raki, looking for a response, can't quite get it to go. Once more with Pacific Māori, kōkiri ana ki taua tahatā wāhi i a ia tai whakawhiti e uru ana ki te kēmu. So we see a few subs coming in mai i tō rātou pai. Whakawhiti anō ana ki tēnei taha mauī, switching it once more to this left hand side, back to the right. Whakaaro hau tērā pea he āheinga tērā mā te rorehape. It looked like an interception chance there. If the ball hadn't dropped as quickly as it did, Mātou ki te raki might have been off to the races. Nāianei ka tīmata rātou mai i tō rātou ake haurua. Back underway from their own half. Switching it back to the right hand side. Āhua tō rāua taua maka. Nō reira, kei a Pacific Māori anō. E toru ngā meneti me te hawhi e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Ka taea e rātou te whai whakautu. Still 3.5 minutes to go in this first half. Can they find a response? So now shift it back into the centre. Oh wait, nā wai tera i pā. Looks like it came off a Pacific Māori hand. Will be with Mātou ki te raki anō. Mātou ki te raki. Ū, kua hē. Nō reira, kei a Pacific Māori ināianei. He rirohanga mai i roto i te haurua o Mātou ki te Raki. Pacific Māori now with a possession off the back of that mistake within the Mātou ki te Raki half. This could be a fantastic opportunity if they can convert it into a try. There's a great girls. There's a great Te tuku ki te taha mauī. Mahi ārai pai tērā nā mātou ki te raki. Look to step back on the inside. Great defensive work from the girls. I ngā hingareti mā me te kahurangi in the white and blue. Pacific Māori. Tata rawa atu tē taea e raua te hono i taua wā, engari te maka roa ki taua taha matau. He mea ka taea ia te hopu i taua pōro he ū ia rā, ia rā, couldn't quite get the connection out on that right hand side. If she could have pulled that one in, that was going to be a try every day of the week. Mātou ki te raki maintain the donut. Pacific Māori. Ko Kirina ki tā wāhi. Taku aroha te āhua nei i he o tātou tatauranga. Looks like our scoreboard might have had an issue. To those of you who were following more closely than I, and not relying on that scoreboard, I might have been speaking nonsense for the past few minutes. Taku aroha, engari ahakoa tērā e 40 ngā hēkona e toe ana i tēnei haurua tuarua, still haurua tuatahi me kī, 40 seconds to go, and there's the try for Pacific Māori. Te nekehanga o te pōro mai te mauī ki te matau, the movement of the ball from left to right. Too quick for Mātou ki te raki. And that is a try in the corner. Tērā pea te kianga whakamutunga o tēnei haurua might also be the final statement of the half. Mātou ki te raki will look to get underway before the clock runs out. Koira te whakamutunga o te haurua tuatahi ko Pacific Māori e toa ana mā te 4-4 ki te kore ki runga i a mātou ki te raki. Pacific Māori take the half 4-0 up over mātou ki te raki engari kaua i tāwāhi e te iwi do not go far ka hoki mai, a, ka hoki mai ākuanei ki te haurua tuarua i Manurewa. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki te haurua tuarua i Manurewa. Ko Pacific Māori e toa ana mā te whāwhā ki te kore ki runga i a mātou ki te raki. Engari he roa tonu te kēmu, nō reira he āheinga mā te tīma i te mā me te kahurangi ki te whai i tētahi whakautu ki tēnei tīma mai i te Moana Nui a Kiwa. Kia ora everyone and welcome back to the second half of action here in Manurewa. We have Pacific Māori leading Mātou ki te raki by 4. Still plenty of time left in the game, however. Lots of opportunity for the girls in blue and white to find a response to this Pacific Māori challenge. He rangi mokopuna tēnei e whiti mai ana a Tamanui te rā. Pupuhi ana te hau, ahakoa tērā he mahana tonu. It is a beaut of a day here in Manurewa. The sun is shining. The wind is blowing, but it is warm. Or at least I believe it is warm. I ahau e noho ana ki taku whare. Tōku whare i Ōtepoti as I sit in my cold flat in Ōtepoti, I can only imagine that Manurewa is the place to be at the moment. As Mātou ki te raki get us once more underway. Nice rush defense from Pacific Māori there. Kia mātou ki te raki tonu, kei te rima mita. The 1-2 play. Koira te pā. Whakamutunga tērā pea kao he pā no. Ka aha rātou ki tēnei āheinga. What do they do with this opportunity? Koira te pā whakamutunga. Reira, kei a Pacific Māori anō e toa ana mā te whā, mā te rima i tēnei wā, now up by 5. Opportunity to extend that lead once again. Neke ana i te pōro. Shifting the ball and now pure gas straight up the middle. Finds the support. Tere rawa atu. Maia Pacific Māori. He kite ia i te āputa kotahi atu ki te pae Saw the gap straight to the try line. Great support run by the teammate as well. Hoi rā. He ū anō mā Pacific Māori. That is yet another try for this Pacific Māori side. Mātou ki te raki, e rongo ana i te taumahatanga i nāianei. Mātou ki te raki, no doubt feeling the pressure now. Engari roa tonu te wā. Still plenty of time for them to try and get a run going here. Mātou ki te raki. Haere whakamuri ana. Backpedaling now and the touch applied. He āhua ngaro. Tā rātou whakatakotoranga i a rātou. Just lost their shape there. Now Pacific Māori once more with the opportunity. Pacific Māori, Kōkiriana driving. And scoring. Pacific Māori, kei te rere rātou i nāianei. They are abso-flippin-lutely. Oh my goodness, where'd that come from? Absolutely flying. Goodness me. Now 6-0 mā te ono ki runga i a mātou ki te raki. Engari ko te mea nui mā tēnei tīma mai i te nōta kia ū tonu, kia mau tonu ki te hīkaka ki te ngao ahakoa te tatauranga. The main thing now for these girls from the north to keep that energy, keep that spirit up despite the scoreboard. Need to trust their game plan, trust themselves. Know that they can find a way back into this one. As Pacific Māori once more threatening the line. Ooh, the goosey little jump step through the gap. Kei hea ōna hoa. Kei reira he ua no ngā pūkenga koi rawa atu. The little jump 1-2 step. Tukua tōna kaiārai ki ngā toa. Sent the defender to the shops. Found the support player and once more Pacific Māori on the board. Kua rawe rātou mai te tūtei, ngā whakatere. Kua tino wero i tēnei tīma mai i te nōta. They've been so good from dummy half. The little quickies. Really challenging this team from the north. Perhaps maybe a bit of a work on for the girls in white and blue. Be a little bit more inventive, a little bit more assertive from the dummy plays. Pacific Māori. Āta tākaro ana, taking it carefully. Looking to work it out to the left-hand side, engari he pā anō. Another touch applied, nō reira kei a rātou. Kei taha. Ko te āhua nei, he ū anō tērā pea. Looks like another runaway try. Didn't catch that one on the camera. But it looks like Pacific Māori, for the third time I think, have managed to break away. Toa ana mā te whitu i nāianei. Te whitu ki te kore. Waru ki te kore taku aroha. Now 8-0 in favour of the Pacific team. Pacific Māori 9-8. Kōkiriana driving up that left-hand side. Ahakoa te roanga o te kēmu, tere tonu ana. Ko te whakapau kaha kāore ēnei wāhine i te paku mōhio ki taua āhuatanga. These wāhine don't know anything about getting tired. They just keep going and going. Pacific Māori, te ruku, te ū anō Ināianei mā te iwa Pacific Māori e pū ana tuku ana i ētahi pū whakatūpato ki ngā tīma atu i tēnei whakataetae. Kia mataara, kia maia ki a rātou. Kia mataara noa, he aha te maia i taua rerenga. Kia mataara ki a rātou, we have Pacific Māori sending out some warning shots to the other teams in this competition. Be aware, they are here to play. Nāianei, mātou ki te raki, e rapu ana i tā rātou ū tuatahi, looking for their first try, can't get it to go. Reira kei a Pacific Māori anō, once more with Pacific Māori. Ka tīmata a mātou ki te raki. Ooh, kei roto tonu i te haurua o Pacific Māori. They'll get underway from within the Pacific Māori half. Could this be an opportunity for mātou ki te raki? Te ruku. Te ū, koirā tā rātou ū tuatahi. Kua pukumahi, kua mānawanawa rātou, ā, koirā te hua. They have worked so hard, they've been so patient. And there is the reward. First try of the game. Āe rā, ko te kaiako tino rata pai ana ki taua mahi, e whakanui ana i āna kaitākaro. You can see the coach, he enjoyed that one. Celebrating his players as he should. As Pacific Māori will get back underway. Mai te pai wehe from the halfway line. Te whāngai, te tuku, the run. Te utua iwa. Pacific Māori mō rea rewa, mō rea rea rawa atu mai te tūtei. So dangerous from dummy half. Kia tūpato ki a rātou te tere o tā rātou mahi mai i taua wāhi, mai i taua tūranga. He tino wero tērā mā ngā kaiārai katoa. That's something you have to be careful of when you deal with this team. So quick from that position. Real challenge for any defenders they come up against. Is now Mātou ki te raki. E rapu ana i tā rātou tua looking for their second. Ā, me mihi kau ana ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei ki a KBS, Bayleys, Bunnings, Nativa, Caltex, Apollo Projects, rātou ko Māori Active. Mei kore ake rātou e kore tēnei kaupapa e tū Nativa hoki. Nō reira, e kore te puna o ngā mihi e mimiti ki a rātou katoa. Nā rātou tēnei kaupapa e tū nei. And a massive thank you also to all of our sponsors. Without their never-ending support, this whakataetae would just not be able to go ahead. Our thanks go out to all of them. Ā, kia whakaata Māori e pāpāho ana i ngā whira e rima, ngā papa e rima mō te toenga o te rā nei. Kia hīkaka e te iwi mō te maha, mō te pai o te pā whutupōro kei te haere. And our thanks also to Whakaata Māori Broadcasting 5 Fields live and on demand here for the remainder of the day. Get excited e te iwi, so much high quality touch rugby coming your way. I a tātou e whakatata ana ki te mutunga o te kēmu nei, kotahi te miniti e toe ana, just one minute to go in this game. Will be Pacific Māori with the dub. Engari mā te aha, what will it be by? Will it be by 8? Will it be by 9? Tērā pea ka tae e mātou ki te raki, ki te whai tētahi try anō. Can mātou ki te raki find the final try of this fixture and drop that gap to 7? Koinei te mahi whakamutunga. This should be the last possession. will they do with it? Steps off the left foot, gets a couple metres. E rua ngā pae e toi ana, still a couple touches to go. Subs come on. 5 metres out from the line. Takes the touch, goes back to the left. Koirā te mutunga o te kēmu, ko Pacific Māori ngā kaitoa mā te 8, 9 ki te 1 ki runga i a Mātau ki te raki. Pacific Māori get it done by 8, 9, 1 over Mātau ki te raki. Engari kaua e tāwāhi e te iwi, do not go far e te iwi. Ka hoki mai ākuanei mātou ki Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. I hoa mā, nau mai hoki mai anō ki Manurewa, ki tēnei kēmu hīkaka rawa atu ko ngā tīma e rua mai a Niue, rātou ko Wai Ariki. Kia ora everyone and welcome back to Manurewa. We have an exciting game coming up between the two teams from Waiariki. and, Man and Niue, taku aroha. Tērā pea, kei te raru te tatauranga. Looks like we have a little bit of an issue on the scoreboard with the spelling of the Waiariki name. That is in fact Waiariki, not Wairiki, in the open mixed division. E rua ngā tīma tino kaha. Nō reira kia titiro mātou ki ngā tīma e rua. Two strong teams. Have a look at the lineups on the Niue side. Some serious firepower. Hera May Kirkwood Kahi, Lilian Asafo, Maya Heteraka, Savannah Asafo, Lily Panga, Brandon Toyamua, Cairo Campbell, Daly Casson, Gary Riley, Carl Watson, Riley Eric, Talib, Al, Talib Aleni, Zachariah Te Haki, Te Kai Whakahaere, the coach, the manager I should say, Eddie May Johns, coach Te Kaiako, Carl Samupo. A ki te taha o Waiariki, mai te tuatahi from the number one, Brooklyn Moeke, Case Williams, Dylan Erihei, Nico Erihei, Shannon Jolly, Te Kahurangi Keel, Taylor Ann, Kiwi Stock, Bailey Paenga, Georgia Rawiri, Lakeisha Terini, Tyreek Terini, Jordan Tuakana Hudson, Manaya Herbert, Shaq Stone, Nevin Northcroft, Northcroft and Jamie Lee Pryor. Te kaiako, the coach, Eliza Ward. Ko tētahi āhuatanga o ēnei tīma e rua ko te whānuitanga o ngā pakeke kei ia tīma. Te, tauri, te tauritetanga o te rangatahi me te pakeke, te mātauranga me ngā karu hou me kī. Something we're seeing for both of these teams is a balance and a real range of age and experience. That mixture of wisdom and some fresh perspective. There's plenty of energy from both sides. Be interesting to see how that interplay carries out between the more experienced players and their younger counterparts. As we now see Niue mahi ana mai i tō rātou ake pai ū, working it out from their own try line. Up to halfway now, e kōkiri ana ki taua taha matau, driving up that right hand side. Naya Nate. Kōkiri ana ki Waenganui, driving up the centre. Waiariki, te mau pōru i nāianei. Waiariki with the possession. Looking to move it quickly. Will get called back to the mark. Ka tīmata anō mai te pae wehe, get back underway from the halfway line. Te maka roa, te maka tohipa me ki ki te taha mauī, the long cutout pass the left hand side finds Te Parirau, finds the winger. Good scramble defense from New from Niue. Hei kaupare ai taua whakaekenga. Niue now. Once more on the drive. The little goosey finds the gap. Te maka roa, te maka anō. Te maka whakamua, tino tata. I te wātea ia ki taua taha matau, engari tē taea e raua te hono i taua wā. They were wide open out on that right hand side. Couldn't quite make the connection. The pass just drifting forwards. Waiariki survive one there. He tai whakawhiti. E rua ana ki te kēmu mai i te pae o Waiariki. Some substitutions coming on from the Waiariki bench. Te makapoto, te ruku, me te ū. Koi rawa atu nā Waiariki. So sharp from Waiariki from close range. The short ball, the dive, and gets the score. Nō reira, ka tīmata anō a Niue mai te pae wehe. Kei a Wairiki ināianei. E toa ana mā te tahi, rua ki te tahi o Niue up by one. And with possession are Waiariki. Now looking to work it up past halfway. Te maka roa rawa atu ki taua taha mauī. The long ball out to that left hand side. Tē taea e raua te hono i taua wā, nō reira kei a Niue anō i āheinga ki te whakakore i taua āputa rā, an opportunity now for Niue to close that gap off the back of that wayward pass out to the left hand wing. Niue. Tata tonu ki te raina kei hea ōna hoa looking for support. Can't find them. Lovely scramble defense from Waiariki. Whaia i tōna ara ki te rohe ū. Found his way into the in goal. Couldn't find the support player. Engari kei a rātou tonu, still with Niue. Te ruku ki te kokona. Had a dive into the corner. Couldn't get it down. Engari kei a rātou tonu. Niue. The spin move, touch applied. Tū kaha ana te pātū o Waiariki i tēnei wā. Waiariki defensive line holding strong at the moment. Te tuku, te ū, Niue. Ōrite anō tērā pea, kao, he pā. I whakaaro ahau he ū tērā engari. Kei a Wai, Waiariki anō, my mistake e te iwi. Thought that was a try for Niue. But it is back with Waiariki. He āheinga ki te whakanui tonu i taua painga. Opportunity to grow that advantage. Waiariki. Te a Niue ināianei, lovely defensive work from Niue. Te a rātou anō, he āheinga. Ki te whakautu i tēnei tīma mai i a Waiariki. Mokirana ki te pae wehe, driving it up to halfway. Maha ngā whenua ki tēnei taha tata, so much space on this left hand side. If they can get it across and access it. Through the middle. Engari he he, nō reira kia Waiariki anō. He tai whakawhiti. He uru ana ki te kēmu, just a few subs waiting for the opportunity to get onto the field. There they go. All four of them. Couldn't quite link up on that far side. Nei kei a rātou tonu, tata tonu ki te pae ū. He āheinga mā rātou ki te whakanui i taua paenga ki te rua. An opportunity to extend that lead to two. No good. Niue. Kaupare i taua whakaekenga. Cut that attack out. Te makaroa ki te taha mauī. Long ball out to the left hand side. Once more, great coverage by the Niue defence. Ko Waiariki e ngana ana ki te nekeneke i ngā kaiārai. Kia whakahuaki i ngā āputa kei waenganui i a rātou, trying to shift the defenders, open up those gaps. Niue doing a great job of holding their shape, not offering any opportunities for this Waiariki team. Let's go get some. All day. As I say that, the commentators curse, oh, e te iwi. Kia whakakapi ahau i tōku waha. I think I should shut my mouth as soon as I start to praise the expanse of that Niue defense. Te maka roa ki te taha tata, the long ball to the near side, mai a Waiariki. Ngāwari noa, koirā tā rātou ū tuatoru, that is their third, e toa ana mā te rua ināianei, e toru ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi, up by 2, 3 to 1, 3.5 minutes to go in this first half. Engari wā roa tērā mā Niue ki te whai i tētahi whakautu i mua i te weheruatanga. Te makaroa, he aha te karanga o ngā kaiwawao, he ū. Rawe tērā, koirā te whakautu i pīrangi a Waiariki, a Niue me kī, that's the response that Niue were wanting. Nice long ball mai i waenganui ki te taha mauī from the centre to the left hand side. Straight back to a 1 point deficit. Waiariki. Whakatau ana i a rātou anō, just setting themselves down, now looking to go in the rohe, u in the in goal. Fantastic offload, engari, Niue, te pā. Tino tau rātou i a rātou e ārai ana, so settled on defense. Managed to apply the touch. Nō reira ki a rātou anō, once more. Now looking to go up that far side. Waiariki ināianei. He rua ngā meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. 2 minutes to go in this first half. Mai wai, mā wai, te korero whakamutunga e ki. Who's going to have the last say here? Will Waiariki extend that lead? Will Niue get the turn and peg one back? Waiariki probing the Niue line. They have numbers out wide. Te Tohipa. I tukua tōna kaiārai ki ngā toa. The dummy sent his defender to the shops. They all went one way. He stepped off the left. Kotahi atu ki te pae U. Waiariki mā te rua. Straight to the try line. Waiariki up by 2. Kotahi te meneti a toe ana i tēnei haurua tuatahi. Just 1 minute to go in this first half. Kia niue tonu. Timata mai te 5 mita, get underway from the 5 meter line. Te ruku. Kao kua pātia, engari kei aia tonu. Gets the touch, but he still has the ball. Niue. Tekau ngā hekona e toe ana. 10 seconds to go. Outside, outside, outside. Koirā te pā whakamutunga, koirā te whakamutunga o te haurua tuatahi tērā pea, kao. Āe rā, koirā te whakamutunga o te haurua tuatahi, ko Waiariki e toa ana mā te rua, whā ki te rua o Niue, Waiariki up by 2 over Niue, 4 to 2. Kaua e tāwāhi e te iwi, ka hoki mai ākuanei ki te haurua tuarua i Manurewa. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? There's a lot of people that have transferred from Touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai ki te haurua tuarua o te kēmu nei. Ko Waiariki e toa ana mā te 2-4 ki te 2 o Niue. Engari mehemea ka pērā te, tate o te, te tata o tēnei haurua tuarua ki te haurua tuatahi e mutu ngā hīkaka rawa atu kei te haere. But although the scoreboard may read in favour of Waiariki, you just feel if this second half is as close as the first, we might have quite an exciting finish on the cards here. Ia Niue, ka tīmata no mai te rima mita. Te maka roa, e rapu ana i tōna hoa kei te taha matau, tē taea rawa te hono i taua wā, nō reira kia Waiariki anō. Long ball out to the right hand side. Looking for his teammate on the wing, couldn't find him. Back with Waiariki. Ināianei, Niue, tākarona mai tā rātou ake pai ū, playing it out from their own try line. Whakawhiti ana mai te maui ki te matau, looking to shift it from the left to the right. Have got some space on this near sideline, up to go back to the left once more. Te Makaroa, āhua roa rawa i taua wā. Long ball a little bit too long on that occasion. Nō reira, kei a Waiariki anō. He wā pai tēnei ki te mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei ki Apollo Projects, Nativa, KBS, Māori Active, Māori Active Caltex, Bayleys, Bunnings. E kore ake rātou, e kore tēnei kaupapa e tū, nō reira e kore te puna o ngā mihi e mimiti ki a rātou katoa. And a fitting time to give a massive thank you once more to all of our sponsors. Without them, this whakataetae would just not be able to go ahead. Our thanks continue to go out to them for all of their outstanding support of our kaupapa. And while I'm giving the sponsors some credit, Waiariki Kua whai ū anō, ināianei e toa ana mā te toru, rima ki te rua, Waiariki scoring once more, now up by 3, 5-2 over Niue. Te wero ināianei mā ngā tāngata mai Te Moananui-a-Kiwa me pēhea rātou e whai whakautu ki tēnei tima o Waiariki. The challenge now for the players from the Pacific, how can they find a response to this Waiariki team? The step, ball back on the inside. Engari, kua taka ki te papa anō. Kei a rātou tonu. Comes out of the line, applies the touch. Can't find a way through. Ināianei Niue. Whakawhiti mai ana ki te taha tata. Switching it back across to the near side. Te ruku. Te pā. Kia rātou tonu. Dive touch applied, still with possession. Ināianei, Waiariki, kōkiri ana ki waenganui, whā ngā meneti kua hipa i tēnei haurua tuarua, kei a rātou te painga. Engari ki te tākaro tonu rātou me te tere. 4 minutes gone in this first half. They have the advantage, but they're still playing with plenty of pace here. That pass not quite going to hand. Nine 8. Knew it. Kōkiri ana ki waenganui, driving up the middle, go for the short ball. Takes the touch, pushing on, kei hea ōna hoa, te ruku. Whakaaro ahau he ū tērā. Ai, he ū ki a Niue. Niue get the score. Kua whakaitia taua āputa ki te rua. That gap has been reduced to two. Lovely work, the short ball, the dive through the gap. Niue back in the fight here. I can hear you when I'm here, but in the ground. Johnny! Oh. Ināianei Waiariki. E mana ana ki te whaka nui anō i taua āputa. Once more looking to extend that lead. Get it back to three. Niue. Tū kaha ana ki tō rākou, oh, e, tū kaha ana ki tō rātou ake raina ināianei, standing strong on their own line at the moment. Waiariki. Āta whakawā ana i a rātou kōwhiringa, just weighing up their options. Te ruku. Te pā. Niue, ora tonu ana. Takes the touch. Drives forward. Kei reira te raina, kei reira te ū. Tino mānawanawa nā Waiariki. I huakina taua āputa, i kite rātou i te āheinga, ko te hua, ko te ū. Nice and patient from Waiariki. Assessed their options, they saw that gap open up, and the result was always going to be a try. Ināianei Niue, ka tīmata anō mai te pae wehe. Me te miti atu, te miti atu, te mihi atu ki ngā kaiwawao katoa kua tae mai ki tō tātou nei kaupapa. Ai, i ētahi wā e rata pai ana tātou ki te āhua whakatoi a rātou, i ētahi wā ka ake i te, i te whakatoi, mehemea kāore tātou i te tino whakaae ki ō rātou karanga. Engari, ko rātou te tūapapa o tō tātou nei hākinakina, mei kore ake rātou e kore tēnei whakataetae e tū. Nō reira e mihi kau ana ki ngā kaiwawao katoa kua tae, kua tae mai ki tēnei whakataetae. And a big thank you as well as Niue go in once more for the score to all of our referees. We do sometimes love to give them a bit of friendly stick, sometimes a bit stronger than friendly when we don't agree with their calls, but there is no denying they are the foundation of our game. If they were not here, this whakataetae would just not be able to go ahead. So we do thank all of our amazing volunteers in the blue and purple. As Niue, kāore rātou i te paku tuohu kei te whawhai tonu. E rima ngā meneti e toe ana i tēnei kēmu, wā roa tērā mā rātou ki te whai i ētahi hua anō. Niue far from giving up. Still 5 minutes to go in this game. Plenty of time for them to find some more results. Perhaps close this gap. It's Waiariki looking for an exclamation point. Ārai pai tērā nā Niue. Ka pēhea tā rātou whakawhitinga o te mahi ārai ki te whakaeke. How is their transition from defense to attack going to be? Looks like it's going well as they now push towards the halfway line. Kōkiri ana ki waenganui, driving up the centre. The long ball, te maka roa ki te taha matau. Engari tē taea te hopu i te poro i taua wā. Couldn't quite get the catch on that occasion. Goes to ground, kia Waiariki anō. Waiariki. Āhua kaha rawa taua makara, a little bit strong on that pass. Kua whakawhiti i te pae taha, cross to the sideline, nō reira kia niue anō, e whā ngā meneti e toe ana. Kua pai tērā mā rātou ki te whai i ētahi hua anō mai i tēnei kēmu, tērā pea ka uaua mā rātou ki te whai i te toa, engari ka taea tonu e rātou te whai i ētahi mea whakatenatena mai i tēnei kēmu. 4 minutes to go, plenty of time for Niue to find some more positive outcomes from this game. Might be a bit short for them to get the dub, but plenty of opportunity to get some more encouragement as they head into their final few games this afternoon. Te maka roa rawa atu. Rapu ana i tōna parirau mai waenganui, the long ball, looking for his winger. Direct from the centre of the field, couldn't link up. Nō reira Waiariki anō. Waiariki. Koirā te pā whakamutunga nō reira kia nui anō. That is the final touch, Niue. Me te rirohanga with the possession. Te maka roa rawa atu ētahi o ēnei maka. Nā Niue, kei te whakapono rātou ki ō rātou pūkenga maka me tō rātou kaha hoki ki te whiu i ētahi o ēnei whiunga roa. Plenty of long passing going on from Niue. Lots of faith in their skill and their strength to be able to put those long balls up. Going from every single corner of the field at the moment. The 1-2 play. Ki te parirau Maui down the left-hand side. Couldn't get it to go. Almost a beautiful little move. Ngari kei a Niue anō. Niue. Mahi ana ki waenganui. Mā wai te kianga whakamutunga e ki. Who's gonna have the last say here? Niue. E rapu ana i tētahi hua pai mai tēnei kēmu. Looking for a positive outcome. And they will get he rirohanga anō. Hōhonu tonu i te haurua o Waiariki. Deep in the Wai Waiariki half. Fresh possession. Plenty of opportunity for them to get the last laugh here. Me te ū. Kua pukumahi, kua mānawanawa a Niue. A kei reira te hua. Niue have worked hard, they've been patient, and there is the reward. Tā rātou tarai tuawhā, that is their fourth score i nāianei, Waiariki. E toa ana 6 ki te 4, Waiariki up by 6 to 4. Scoreboard just having that one wrong there. That was in fact Niue with the try. Koira te whakamutunga o te kēmu nei, and that is also the end of the game. Ko Waiariki ngā kaitoa i te mutunga. Waiariki getting up by 2 over Niue. Engari kaua e tā wāhi e te iwi, do not go far e te iwi, ka hoki mai ākua nei ki tētahi kēmu anō i Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki Manurewa. Kua kī ahau i tēnei i mua i ia kēmu engari he kēmu hīkaka rawa atu kei te haere kei waenganui i ngā tīma e rua mai i a mātou ki te raki rātou ko Waikato Tainui. Kia ora everyone and welcome back to Manurewa. I've said this before every game today, but that's because every game has been absolute thriller. We have another exciting contest to come up. Waikato Tainui taking on Mātou ki te Raki in the open division. Koi nei te tihi o te pā whutupōro i tēnei whakataetae. This is the pinnacle of the standard of touch you will see across the week. Two of the top contenders in the open division division going head to head here on field 2. Tuatahi nei kia titiro atu rātou, rātou, tātou, ki ngā tīma e rua. Let's have a quick look at the two teams who will be lining up across from each other. First off, on the Wairau Waikato Tainui side, mai te namatahi. From number one down, we have Cruz Walters, Styles Barclay, Ants Sinclair, Aston Te Whare, Ifor Jones, Shannon Thormuri, Caleb Wright, Ollie Wynan, Bailey Wardby, Kereama Wilson, Caprice Beats, Trey Poihipi, Hoyata, Maxwell Break, Blake, Tiopira Soti, Zealand Prime, and Rangiwai Lunjevic. Lunjevic? Lunjevic. Oh, we're takuaroa e te iwi. My apologies to the Lunjevic whānau. Te kaiwhakahaere, the manager Riley O'Donnell, me te kaiako Shannon Tōmuri. Tīma tino kaha tērā engari pērā hoki te pai o tēnei tīma mai i te raki. Strong team but also plenty of power on the Mātou ki te raki side. Mai te namatahi from number one down. Cameron Pene, Graham Patu, Tametai Wihongi, Tamatoa Hepton Penitoa, Sonny Bo Waddington Connolly, Hinare Parangi, Royce Nathan Ra Riley Ranui, Ranui, Toko Tito, Jordan Parangi, Henry Dunn, Komene Marino, and Micah Martin. Ētahi kaitākaro mai ngā reanga katoa kei ia tīma. Tērā pea. Kāore e kore. Kāore tērā pea. Kāore e kore he mea tino āwhina tērā mā ngā tīma e rua. Ko ngā rangatahi ka tae e rātou te mauria mai te ngao, ko ngā pakeke me kī ka tae e rātou te mauria mai ētahi mātauranga ki te whakataetae nei. Both of these teams with players from across the generations. And no doubt that will be something that will be incredibly helpful for both of these teams, the younger players being able to bring some energy, the more mature, the more wise players, should we say, bringing some more knowledge and experience. It'll be interesting how both of these teams approach the balance of those two aspects. Ia ngā tīma e rua e uru ana ki te papa as both teams look ready to set to the field and get underway here. Nō reira, e te iwi, kia mau ki o koutou pōtae, kia mau ki o koutou tōkena, he kēmu kei te haere, hold on to your hats, hold on to your socks. Not sure why you need to hold on to both, but hold on to everything. We have an exciting game to come. A kaiwawao, e huihui ana kei waenganui, e kōrerorero ana. Tērā pea e pahupahu ana, e pā ana ki te āhuatanga o te rā. You see the referees in the middle having pre-match meeting, talking business, or maybe just having a little prattle about the weather. Can't really tell from here, all looks the same. Mā Waikato Tainui e timata, Waikato Tainui Ngā Wairau will get us underway. Mātou ki te raki will come out on defense. Ā, i, mui, i mua i te tīmatanga o te kēmu, me mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei, ki a Caltex, Bayleys, Bunnings, Nativa, KPS, Māori Active, Apollo Projects, ki a rātou katoa e tautoko mai ana i tēnei whakataetae. Mei kore ake rātou, e kore tēnei kaupapa e tū. Nō reira, e mihi kau ana, e mihi kau ana, e mihi ana ki a rātou katoa. And a big thank you before we get underway to all of our sponsors. Without them, this whakataetae would just not be able to go ahead. So for all of their outstanding support of our touch footy, we thank each and every one of them. Me te mihi atu ki a Whakaata Māori e pāpāho ana i ngā papa e rima mō te toenga o te rā nei. Nō tātou te waimarie ki te mātakitaki i tēnei whakataetae ki ā tātou mata i te hāneanea o ō tātou kainga. And also massive thank you to Māori Plus broadcasting five games live and on demand here. We are so privileged to be able to watch this footy live and on demand on our screens in the comfort of our homes. Engari kāore au e kī ana, kāore tēnei rā i te hāneanea kei te tonga o Tāmaki e whiti mai ana a Tamanui te rā. Pupuhi ana te hau, engari he mahana tonu. He rangi mokopuna, he rangi paruhi tēnei mā te pā whutupōro. Not saying it's not comfortable up there in Manurewa. Absolute South Auckland stunner today. Sun is shining, bit of a breeze, but it's still nice and warm. Fantastic conditions for some running touch footy. Ia tātou e tatari ana ki te tīmata as we wait to get underway. Both teams. Ngā whakaritenga whakamutunga, ngā kōrero whakatenatena, final preparations, encouraging words. Tērā pea ētahi kōrero whakatoi. Hei āpiti, and maybe just a few little cheeky jabs to tack on the end as well. Ko tētahi mea pai o ngā rangatahi, ngā tīma rangatahi, kaha whakamahi rātou i te zinc, ngā tai katoa o te ao nei, ētahi tai e kore koe e kite i te ngahere, all of the colours of the earth, and some that you probably wouldn't see in nature, the hot pinks, the blues, the whites. We saw some serious face painting going on with the younger teams, the zinc getting put to good use. Engari, ko ēnei tīma e rua āhua takeo. Mehemea ka pono ahau āhua takeo. Kei hea ngā tai? Kei hea te zinc? Kāore tērā i te haumaru i raro i te rā me kī. He seems a little bit more conservative on the face paint side. No zincs, no colours. Not quite as sun safe, perhaps, or maybe just not quite as expressive as some of the rangatahi. Might be able to learn a thing or two from their respective younger teams. Oraiti e hoa mā. E ai ki ngā kai wawao kei te pai nāianei. Nō reira. Pea pea. Āhua pai. Kore au te tino mōhio he aha te raru e te iwi. Not too sure what the issue is at the moment. If we need to fill any more time, I'm happy to debrief this morning's All Blacks game with anyone or to get some hype going for the Kiwis on tonight. Ah, me whakawhetai tātou i te pai o tēnei rā. Ko te pā whutupōro, te whutupōro, te rīki, te maha o ngā kēmu e pāpāhotia ana ki ā tātou mata. And we really just have to be grateful on a day like today. The league, the touch, the All Blacks, everything you could ever want just broadcast live on our screens. It is an absolutely fantastic day to be alive. As Waikato Tainui get us underway, Te Rore Hape, the diving intercept, did well to pull that one in. Engari i ai ki te kaiwawao i pātia te kaiwhiu i mua i tāna mahi, nō reira kei a Waikato Tainui tonu. Ā, me mihi atu ki te Kuini, te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō pōtatau te wherowhero te tuawaru ki tōna ahurewa tapu a Rire, Rire hau pai mārire. Mehemea ka mātakitaki mai tōku kaiako ā ka kite ia kāore au i mihi atu ki te Kuini auē ka kōhete mai ka mōrearea tērā i te iwi. And also of course a mihi to te Kuini Ngā Waihono i te pō. I think my proud Tainui kaiako would not be too pleased with me if she watched this game and realised I did not mihi to her and to her whare tapu. O reira, e mihi kau ana. And as I'm continuing my spiel, Waikato Tainui have taken an early lead, mā te tahi. Mātau ki te raki. E rapu ana i tētai whakautu. Tata. Engari mahi ārai pai tērā nā Waikato Tainui. Looked like they almost got there. Good defense in the end by the boys in the black and yellow. Going to say, kōwhai me te pango. Tērā pea he karaka kē. That might actually be orange. Kāre au te tino mōhio e te iwi. Kia mānawa mai. As we see Waikato Tainui almost break through once more. Kua tīmata tere tēnei kēmu i ēnei, i a ēnei tīma e rua. Both of these teams getting underway so fast that I'm already forgetting how Wete Wete Reo works and throwing R's and A's in the middle of my sentences for no reason. Just absolutely flustered by the pace of play at the moment. It's Mātou ki te raki. Te maka tōhipa ki te taha matau. The cutout pass to the right hand side again. Tino mataara ngā kaiārai o Waikato Tainui hei kaupare i taua whakaekenga. Waikato Tainui. Kōkiri ana ki taua taha matau. Driving up that right hand side. Whakawhiti anō ki te taha mauī. Lovely fast hands. Te maka roa, te maka tere, te ū. Tē taea e mātou ki te rake ki te whakakore i taua whakaekenga. The long ball, the short pass, the try. Mātou ki te raki could do absolutely nothing to stop that attack. Waikato Tainui. Tere mai ngā kēti straight out the gates. 2 tries to none. Taiho ake kia panoni te tatauranga, just waiting on the scoreboard to get changed there. That is 2 to Waikato Tainui, none to Mātou ki te raki. Te ruku, looking to dive through, can't quite get it there. Reira, kei a rātou tonu, mai te rima mita. Te tae rawa te hono i taua wā, couldn't quite link up on that occasion. Will remain with Waikato Tainui. Kōkiri ana ki taua taha matau, now driving up that right hand side. Whakawhiti anō ana ki Wainganui, switching it back into the middle. Plenty of pace, plenty of skill. Numbers to burn out wide, going back the other way. Te rore hape. Ooh, i whakaaro ahau. Kua wātea ia. I thought he was free to burst away there. He was ready to go. Touch was applied before the pass, luckily enough for Waikato Tainui. Kia aha te taunga. Still with Waikato Tainui now. Kia tātou e kite ana i ngā haki o ngā motu katoa. E rere ana ki muri i te papa nei as we see the flags of all the nations present flying in the background. Fiji, Samoa, the Cook Islands, Niue, Aotearoa, Tonga. Nō mātou te whiwhi ki te mātakitaki i tēnei whakataetae pae rawa atu. Ngā tīma mai i ngā kokonai e whā o te Moananui-a-Kiwa kua tae mai nei ki tō tātou kaupapa. All the teams from across the Pacific that have arrived to our fantastic kaupapa. Truly blessed to be able to watch them play. Nō reira e mihi kau ana ki a Whakaata Māori i tō rātou pukumahi hei pāpāho i te whakataetae nei. Waikato Tainui, he ū anō te tāhae ki te taha matau, the steal on the right hand side and the breakaway. Waikato Tainui mā te toru, now up by 3 to nil. Mātou ki te raki, e rongo ana i te taumahatanga ināianei, now down by 3, Mātou ki te raki will be feeling the pressure. Mātou ki te raki, e rapu ana i tētahi whakautu ki tēnei wero o Waikato Tainui. Engari kei a Waikato Tainui anō, once more with Waikato Tainui, engari kua hē. I te nuinga o te wā, ko ērā hē moroiti te rerekētanga i ēnei kēmu. So often it can just be those little mistakes that end up being the difference in those games. Teams clinical as Mātou ki te raki are so often do pounce on those little errors. Flinging it wide, te taea e ia te whai i tōna hoa i taua wā. Couldn't find his mate on that occasion. We'll be back with Waikato Tainui. Me te mihi atu ki a mātou ki te raki, kua kite tātou i ētahi kākahu, ētahi hingareti pai rawa atu i tēnei wiki, engari ki ahau nei, ko rātou te toa. I must say, to mātou ki te raki, we've seen some fantastic kits over the course of the week, but they might just be my favourite. Te kōwhai, te kahurangi, te mā, the yellow, the white and the blue. Very beachy, very summery, very stylish. Kare tērā i te whakaiti i a Waikato Tainui, taia tonu ana. Not uh, taking anything away from Waikato Tainui, still a very, very stylish design. But something about Mātou ki te raki just screams raumati, and I love it. Ināianei Waikato Tainui, perhaps getting some revenge on me for all of my love of this Mātou ki te raki jersey, engari kua hē taua makarā, a little bit of an error in that pass there, nō reira kei a Mātou ki te raki anō, te āheinga ki te whai i tētahi whakautu i a tātou e whakatata ana ki ngā meneti rima whakamutunga o tēnei haurua tuatahi. Looking for a response as we near the final five minutes of this first half. Numbers out wide, Te Ruku. Te U, mahi pai rawa atu, the step, the speed. Had a man outside him, opted to go for the tohipa for the dummy. Off the left foot step, te ruku, he ū tērā ia rā, ia rā, mātou ki te raki. Koirā tā rātou ū tuatahi ko taua rerekētanga taua āputa e rua noa iho ināianei. That gap now just two. Te ruku. Tērā pea te whakautu. Āe rā. Te whakautu tere rawa atu. I pātaitia te pātai, i whakautua te whakautu. Question was asked, response was given. Mere seconds between conceding and scoring Waikato Tainui. Kia mataara ki tēnei tīma e te iwi. Te whiunga roa. Kanikani ana mai te matau ki te mauī, mauī ki te matau, dancing right to left, left to right, couldn't get away. Te tokomaha o ngā kaimātakitaki kua tae mai ināianei and a good crowd as well starting to gather around this game. Good to see so many supporters coming along to support the kaupapa. He ū anō ko te āhua nei ki a Waikato Tainui. Ināianei e toa ana mā te whā rima ki te tahi o mātou ki te raki. Distracted by the crowd, don't blink and you miss it e te iwi. Waikato Tainui with yet another score. Now mātou ki te raki, down by four points. Scoreboard should read 5 to 1. Kua taka te pōro i taua wā. Ball just getting dropped on that occasion. Nō reira, kei a Waikato Tainui anō. Waikato Tainui once more. Looking to extend that four goal lead. Four goal, four try lead to five. Kei te aha ahau. Au e, taku aroha e te iwi. Hey, hey, Tainui. Ki tua i te pae ū. Auē! Pēhea rātou kāore i ū i taua mahi? Not quite sure how they've managed not to score there. Managed to get through ki te rohe ū into the in-goal line. Support player was right there and just didn't link up. Donkeys on the lead. Hae nei, mātau ki te raki, kei te rima mita, kotahi noa iho te meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi, just one minute to go in this first half. Scoreboard says 4-2, it is in fact 5-1 to Waikato Tainui. Mea tino whakaherehere tēnei mā rātou kia ū i mua i te hauruatanga. Important for them to score before the break, and they do. Koira te mea i pīrangi rātou. That's what they wanted. They get their try before the break. And now Waikato Tainui, 30 ngā hekona. Ki te whai tētai ū anō, 30 seconds to find one more try. Te Makatoipa, the cutout pass. Intercepted maybe. Reira ināianei, kei a mātou ki te raki. Tērā pea koinei te pā whakamutunga o te haurua nei. Might be into the last touch of the half here. Long ball, te rore hape. Nicely intercepted. Hei koira te whakamutunga o tēnei haurua tuatahi. That is the end of the first half here in Manurewa ko Waikato Tainui e toa ana ki runga i a mātou ki te raki. Engari kaua e tāwāhi e te iwi, do not go far. Ka hoki mai ākua nei me te, tau, me te haurua tuarua ki Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki tēnei te haurua tuarua o te kēmu. Ko Waikato Tainui e toa ana ki ahau nei mā te toru. I'm pretty sure Waikato Tainui in fact up by 5 to 2 by my count. Engari kaua e whakapono mai ki ahau e te iwi mehemea kua mātakitaki koe i ētahi o ngā pāpāhotanga i mua i tēnei. Ka mōhio pai koe ehara ahau i te kaipāngarau. If you watched any of the previous broadcasts, you know I'm far from a mathematician. Ko te mea nui, Waikato Tainui e toa ana i tēnei wā. The main thing, Waikato Tainui are up at the moment. The breakthrough, can he find support? Kao. Great scramble defense there from Mātou ki te raki. Now get underway quickly once more. Tētahi whakawhiti. E uru ana ki te kēmu ināianei. A few subs starting to come on. Mātou ki te raki is working it around that centre field. Te tāhae, te rorehape, engari he pā i mua i whakaaro ahau. Kua wehe ia ki ngā reihi, thought he was off to the races. Gets called back for the touch. Will be Waikato Tainui tonu. Hey, be ready if they come. A lovely shot of the trees there. As we now pan back round to the left, Mātou ki te raki. Hōkina ki taua taha mauī. Kua pātia e te kaiārai. Kao! He ū! Auē, i whakaaro ahau. I whakaaro ahau. Kua pātia ia. Thought he had been touched, but no. We come back to the centre, and it will be a try to Mātou ki te raki. Waikato Tainui. E rapu ana i tētahi whakautu. Looking for a response. Mātou ki te raki now have it. Mātou ki te raki. I rongo rātou i te taumahatanga i te haurua tuatahi engari kua tere rātou mai i ngā kēti i tēnei haurua tuarua. Felt the pressure in the first half, but they've been quick out the gate so far in the second. Putting Waikato Tainui under some pressure here. He ū anō ki a mātou ki te raki. Auē e te iwi. Ko ngā, ranga, ko ngā tāne mai i te nōta e rere ana the boys from the north are flying at the moment. Waikato Tainui e rapu ana i tētahi whakautu, now forced to look for a response. Te ruku, te pā. Touch is applied on the way down. Ināianei, mātou ki te raki. Kōkiri ana ki tēnei taha mauī. Driving up this left hand side. Nāianei, ia heinga mā rātou. Ki te whai tētahi ū anō. Not too sure if that scoreboard is correct at the moment e te iwi. To my count, I believe we're all square. But mātou ki te raki, te taka whakamua, tata rawa atu ki tētahi ū anō, the knock on. Oh, so close to another try in that left-hand corner. reira, Waikato, Tainui, ka pēhea rātou e whakautu i tēnei ngaru mai te Nōta? How are Waikato Tainui gonna answer this wave coming at them from the north at the moment? Alrighty, whānau mā, last score, last score for our official. The two incumbents, 19, 2, 5, Everything must go. Because Cody Blue Utah and we can't take any of it home. Everything must go, folks. You better go get. Grab yourself the official Civic Cup merch. Mātou ki te raki. Whakawhiti ana ki tēnei taha Maui, switching to the left side. Got some young guns on at the moment. Whakatere ana i te āhuatanga o te tākaro ināianei. Switching up, speeding the play. Going to inject some pace into the game at the moment. Te ruku, te ua nō mātou ki te raki. Kua whai rātou i tā rātou piti. They have found their rhythm here. And they are flying. Bro, this good. Ināianei kei te toa rātou mā te tahi. By our count now up by one. Or down by one. Kāore au te tino mōhio e te iwi, pono te kōrero. Don't think I'm too sure what the score is at the moment, but all I know is mātou ki te raki are putting in some serious plays. Mātou ki te raki. Kei tō rātou ake haurua tonu, still in their own half. Ono ngā meneti e toe ana i tēnei kēmu. 6 minutes to go. Aue, he whakamutunga pai rawa atu kei te haere. Absolute stormer of a finish to come. Mātou ki te raki. He's in the end goal. Can he find support? No, he cannot. Kia wai tato tainui inaianei. Te whakatere, take it quick. Trying to catch Mātou ki te raki napping. Engari tino tere tā rātou mahi ki te hoki atu ki tā rātou whakatakotoranga ā mahi, aue, ki tā rātou whakatakotoranga ārai. Mātou ki te raki, so quick to get back into their defensive formation. Engari he, ū, i whakaaro ahau tērā pea he ū, engari he pā anō. Managed to get the touch. Did mātou ki te raki. E rima ngā meneti e toe ana. He rirohanga nō mā rātou. Fresh possession. Inside Waikato Tainui territory. So far, the boys from the middle of the North Island looking a little bit shell-shocked here. Mātou ki te raki. Kei te pīrangi ahau ki te mōhio he aha ngā kōrero, te kōrero o tō rātou kaiako i taua weheruatanga. Kua puta mai rātou me te mea nei he tīma hou. I'd love to know what their coach had for them at the halftime break. They have come out like a new team. Must have been one of the best motivational speeches ever given. That or the halftime oranges just hit different. Waikato Tainui, he āheinga mā rātou. Looked like they had an opportunity there, couldn't convert. Kao! He ū! He ū ki a Waikato Tainui, koira te whakautu i pīrangi rātou. That's the response they were after. Waikato Tainui were under the pump and they managed to get their best foot forward and eke out a response to the boys from the north. Ināianei mātou ki te raki. Tīmata anō ana mai te paiwehe. Whakatau ana i a rātou anō. Settling themselves down. Te maka tohipa, the cut out pass, that is magic. He tū matarau tērā. Tū matarau rawa atu mai i a mātou ki te raki. Such a simple play. Te whakawai drew the player, te maka, te ruku, te u, the pass, the dive, the try. E toru ngā meneti e toi ana e hoa mā 3 minutes to go. By our count, one try in it. Kaua e titiro atu, do not look away, engari he ū anō ki a Waikato Tainui. Tukua tōna kaiārai ki ngā toa, sent his defender to the shops, the left foot step, bought it and he was gone. Waikato Tainui collecting ankles at the moment. Mātau ki te raki. Rapu ana i tētahi whakautu. E rua ngā meneti e toi ana i tēnei kēmu. Looking for a response. Just two minutes to go in the game. Haere whakamuri ana. Going backwards. Breaking through. Te pā ruku, the diving touch. Gets his man. You can feel the tension in the air. As mātou ki te raki te ruku. Te pā. Thought they had it for a second. Waikato Tainui. Tū kaha ana te makaroa, the long pass. He aha te taunga o ngā kaiwawā, what is the referee's decision? Kei a mātou ki te raki tonu. Tīmatana mai te taha mauī, getting it started from the left hand side. Koira te pā whakamutunga, kua tū kaha te pātū o Waikato Tainui. Waikato Tainui have stood up against a relentless phase of play from Mātou ki te raki i nāianei hāheinga mā rātou ki te whakawhiti te mahi ārai ki te whakaeke chance to, to turn defense into attack as they bring on a couple subs. Tēnei meneti whakamutunga e whakapau ana this last minute winding down koirā te ū mā Waikato Tainui ko te āhua nei koirā te kēmu hoki that's the try for Waikato Tainui and that should be the game. Mātou ki te raki looked for a second like stealing it there but the boys from the Waikato keep their heads E kī ana, Tino kore nei e hoa mā, koinei tō mātou kēmu. No chance boys, this is our game, say the Waikato Tainui team. Tērā pea koinei te pā whakamutunga might be the final touch of the game. Koira te whakamutunga o te kēmu e hoa mā kua hīkaka rawa atu engari i te mutunga ko ngā tāne mai a Waikato Tainui kua toa mā te rua. That is the end of the game. An exciting contest. But in the end the boys from Waikato Tainui get it done by 2 whetu ki te rima. Kaua e tāwāhi e te iwi, do not go far. Ka hoki mai ākuanei ki tētahi kēmu anō i Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is, if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki te whenua matomato o Manurewa. Koinei te kēmu nui, te whiringa toa, te ātamira nui, te kanikani nui, ngā kīwaha katoa, koinei te kēmu. E hoa mā, welcome back to the lush pastures of Manurewa. This is the big one. The big dance, the big stage, whatever poorly translated English idiom you want to use, this is the one that matters. Ngā wāhine toa o Pacific Māori e tākaro ana i a Waikato Tainui. The under 18 girls of Pacific Māori and Waikato Tainui will be battling it out to claim the title of the best under 18 girls team at the comp. Ko ngā tīma e rua kaha rawa atu tuatahi nei ko te tīma mai ngā Pacific Māori. Two strong teams. First the lineup for Pacific Māori mai te nama tuatahi Puawai Tokoma Te nama tuarua Taylor Kay, te tuatoru Sienna Nikorima, te tuawhā Maya Iverson, te tuarima Meadow Peacock, te ono Deanne Clark, whitu Aisha Pereka Owens, waru Lucia Taylor, 9, iwa, 9, Owē Jada Tipene, te tekau Maya Rhodes, 11 Ava Samuels, 12 Amber Joe Watene, 13 Eva Kolose, me te 14 Jeanette Tuumaialu. Te kaiwhakahaere, Darlene Clark, te kaiako, Maraea Rameka, kaiāwhina, Wayne Rhodes. Ā, ki te taha o te tīma mai a Waikato Tainui on the Waikato Tainui side lining up in the black and yellow singlets. Mai te nama tuatahi, Mihi Edwards, tuarua, Anu Hayes, Tuaupiki, Toru, Casey Chapman, Whā, Kamaia Minhinnick, Te nama rima, Kaya Haggy, Te nama ono, Tamsin McNamara, Whitu, Cadence Kepa, 8, Waru, Kiara Wilson, Iwa, Iwa Hona, Tekau, Nevea Matthewson, 11, Kyla Rose Rua, 12, Taina Hepi, 13, Elise Mackay, 14, Te Waihanea Karena, 15 Raiha Cassidy, te kaiwhakahaere Stevie Rai, te kaiako Shane Edwards. Nō reira e te iwi kia hīkaka, kia hīkaka rā mā te kēmu kei te haere. Ko ēnei tīma e rua kua pukumahi, kua tino koi ēnei rā e rua kua hipa, ā koinei te wā mā rātou ki te kimi. Ki te tiki i taua paraihe. They've worked so hard over the past couple of days and for these two teams the opportunity to grab that trophy over the course of the next 28 minutes. A koirā te ū tuatahi, ko te āhua nei tērā pea. Kyle thought that might have been the first try there. Engari ai ki ngā kaiwa wao i pātia. Looks like the touch was applied. Kei a rātou tonu, kei te rima mita, still their possession. A little bit of a discussion there about what the touch count was at, but it will be Waikato Tainui ball from the 5 metre line. Ah, kia tika me mihi atu ki te Kuini Māori, te Arikinui ki Kuini Ngā Waihono i te pō pōtatau te wherowhero te tuawaru ki tōna ahurewa tapu a rirerire hau pai mārire. Mehemea ka rongo tōku kaiako kāore au i mihi atu ki te Kuini He Tainui tūturu ia, aue, ka mōrearea tērā. If my teacher, a proud Tainui member, found out that I had not tana mihi atu ki te Kuini Māori, things would not go well for me. Nō reira e mihi ana ki tōna ahurewa tapu, and as I'm fulfilling, ticking that box if you will, Waikato Tainui, koira te tīmatanga i pīrangi rātou, tere mai ngā kēti straight out the gates. The start they would have wanted, the score Only 4 minutes into the game. Me tō mātou aroha mō te tōmuri o taua wāti and our apologies for the delay on the shot clock there. Up and running now. And it is Pacific Māori with possession. Down kei te rima mita o Waikato Tainui. E whakawhiti ana mai te maui ki te matau, switching it from left to right. Back in the centre now. Ko tētahi āhuatanga o ēnei tīma e rua ko te tere o ō rātou kaitākaro mehemea ka taea rātou te whai i ngā āputa, ngā wāhi wātea me kī. Tino mōrearea tērā. Something we've seen from both of these teams across the tournament, plenty of pace across the board. If they're allowed to find gaps, find open spaces, plenty of gas to make good on those opportunities. Nō reira, ko te mea nui mā ēnei Mahi ārai. Mai ēnei tīma e rua, kia mataara ā rātou mahi ārai. It's a big thing for both these teams to be aware on defense. Lest they give any opportunity for their opposition to run away with it. As Waikato Tainui ināianei e kōkiri ana ki taua taha mauī, now driving up that left-hand side. Just taking their time, weighing things up. Now taking the touch. We're going to catch Pacific Māori offside. Koira te pā whakamutunga, nō reira he rirohanga mā Pacific Māori ināianei. Ka tere te tīmatanga. Rapu ana rātou i tētahi whakautu ki tēnei tīma mai a Waikato Tainui. Getting underway quickly, looking for a response to this Waikato Tainui, see, to Tainui side. I a ētahi whakawhiti e uru ana ki te kēmu, engari ko te āhua nei tērā pea he maka whakamua. Maybe a little forward pass in there perhaps, or she might have just stepped on the sideline. Nō reira kia Waikato Tainui anō. Engari koirā te āhuatanga o ēnei kēmu. Kia pai, me pai tō tīmatanga. Mehemea ka pōturi koe mai i ngā kēti, ka tere oma atu ēnei kēmu i a koe. One of the key things about these big finals is you need to get off to a good start. If you're a little slow out the gates, these games can just run away from you. Nō reira, he āheinga ināianei mā Waikato Tainui ki te whakaapapa i te taumahatanga ki runga i a Pacific Māori, otirā he wero mā Pacific Māori ki te whakakore i taua āputa. An opportunity for Waikato Tainui to pile the pressure, pressure on to Pacific Māori. Likewise, a challenge for Pacific Māori to try and remove that lead. Ināianei. Pacific Māori ētahi kaitākaro kei te parira. They've got pace out on the wing. Can they release their players out wide? 3 on 2, te maka roa ki waenganui anō, engari tē taea e raua te hono i taua wā. Look for the long ball back on the inside. Couldn't leg up on that occasion. Kei a Waikato Tainui anō. Ināianei. Waikato Tainui. Whakatere ana i te āhuatanga o te mahi. Just looking to speed their play up a little bit. Perhaps catch Pacific Māori unawares. Hei tino tere rātou ki te tau anō ki tā rātou whakatakotoranga. Real quick from the girls in, in green to get back into their defensive formation. The little goosey. Gonna go with the uh, left foot step. Couldn't quite get it to go on the outside. But I must say, I do uh, do love to see the old goosey from time to time. There's now ngā wāhine te kākāriki e kōkiri ana anō, once more driving uh, the woman in green. Te tuku ki waenganui, the ball back on the inside. Engari mahi pai rawa atu tērā nā te kaiārai hei kaupare i taua whakaekenga. Lovely work from the defence there to cut that attack out. Engari ko tētahi komekome pea tāku, kai hea te zinc inanahi i kite tātou i ngā tai katoa o te ao. Kei ngā mata o ēnei rangatahi engari āhua maroke ake i te rā nei. Just a, maybe a, a, a brief complaint on my part. We saw, especially from our rangatahi, so much zinc being applied yesterday. Every colour you can imagine, the pinks, the blues, the yellows, the greens. It was an absolute art show out there, and today maybe they're just all serious on finals day. It's a little bit, uh, it's a little bit boring to be honest. We haven't seen as much colour, we haven't seen as much flair. These rangatahi well and truly locked in for an important bit of footy. Though I would argue, perhaps bring a bit of zinc, a bit of light-hearted feel to these important games can be of competitive advantage. Is now Waikato Tainui. He āheinga mā rātou ki te whakanui tonu i taua painga. He rirohanga anō hōhonu tonu i te haurua o Pacific Māori. Another possession, fresh set deep in Pacific Māori territory. Now an opportunity for them to extend that lead. Āta tākaro ana, āta whakawā ana i a rātou ko Whiringa playing it slowly, weighing up their options, looking to go out to the right. Touch was not applied, or was it? It was the last defender. Whakaaro ahau, koirā te ū tuatoru mā Waikato Tainui. Thought that was the third for Waikato Tainui. Just doing enough was the Pacific Māori defense to cut that one out. Nō reira, ināianei he āheinga mā rātou ki te whai whakautu, an opportunity for them to find a response i a ētahi whakawhiti e uru ana ki te kēmu mai i tā rātou pai. Some subs coming into the game from their bench. Korekore ko ngā kaiako e rua e ngana ana ki te āpiti i ētahi ngao ki tō ō rāua ake tīma. Kua roa ēnei rā e rua kua hipa, kua maha ngā kēmu kua tākarotia. Nō reira ko te mea nui me pēhea ēnei rangatahi e mau tonu ana ki te ngao, ki te hīkaka i mauria mai e rātou ki te kaupapa nei. One of the big things for these rangatahi, it's been a long couple days, many games played, so it'd be crucial for both of these coaches. How can they get their players to hold on to that energy they brought at the start of the tournament to finish the way they started? Engari, nā te nui o tēnei wā o tēnei kēmu kare kore e piki nei te wairua kei roto i ēnei rangatahi katoa, no doubt, with just how important this game is. Plenty of energy within all of these rangatahi, plenty of excitement as well. An opportunity to be crowned champions for 2025. Mahi pai tērā nā ngā kaiārai o Waikato Tainui tūkaha ana ki mua i te ngaru o Pacific Māori staying strong before the wave of Pacific Māori on that occasion with Waikato Tainui. Now an opportunity to drive back up the field. Ia tātou e kite ana, e whiti mai ana te rā, pupuhi ana te hau, engari he mahana tonu tēnei rā, he rangi mokopuna tēnei, He rangi pai mā te pā whutupōro, as we can see on our screens there. Tainui breaking through. Can they find the support? No go. Great scramble defense there from Pacific Māori. But as I was saying, he rangi mokopuna tēnei. Yes, the wind is blowing, but it is sunny as can be. It is warm. You can see ētahi o ngā kai mātakitaki e whakatā ana i te rā. Just enjoying the rays of the sun at the moment. On the sideline, some of the supporters on an absolute South Auckland stunner. Manurewa putting it on as only Manurewa can. Me pono te koro āhua pūhaehae ana hau e noho ana ki tōku whare āhua makariri ake i Ōtepoti. I'm a little bit jealous here, sitting in my slightly colder flat in Dunedin. Wouldn't mind being up in the metropolis of Manurewa enjoying a day as today. Engari, tē taea au te komekome nā te pai o te pā whutupōro kei tōku mata, kei tōku rorohiko. Can't complain too much with the quality of pā whutupōro unfolding in front of me on my screen and no doubt on the screens of many of you watching at home. As now Pacific Māori. Kōkiri anō ana ki tēnei taha Maui driving once more. The left hand side, the dummy. Tukua tōna kaiārai ki ngā toa. Ōna kaiārai e rua, e toru pea. Gonna say she sent her defender to the shops, but she actually sent a couple of them. They decided they wanted to go on a group trip, chucked them all in the wagon, and they were off to the dairy. In the end, managed to cover the lady on the left-hand side, but that was a fantastic little right foot step and a tohipa dummy there from the Pacific Māori attacker. Engari nāianei kei a Waikato tonu anō. Waikato Tainui me ki anō. Mahi ana ki taua taha tāwāhi, working along that far side. He tahi whakawhiti e uru anō ana ki te kēmu. Plenty of bench rotation being shown from both sides i a tātou e whakatata ana ki te hauruatanga as we near the half-time break. Waikato. Kei waenganui. Strong up the centre of the park. Tērā pea koinei te mahi whakamutunga o te haurua nei. Could this be the final act of the half? Mā wai te kianga whakamutunga e ki. Who's gonna have the last say here in the first period of play? Waikato Tainui. Haere whakamuri ana, going backwards. There's the touch for Pacific Māori. Kei a rātou anō. Tata ki te taka tērā, engari. O Pupai te mutunga, close to dropping it there. Good catch in the end. Manages to keep it up. Pacific Māori shifting it out to that right-hand side. Driving to the corner. Te taia e rātou te whai i te pai taua wā. Couldn't find the line on that occasion. Nō reira i nāianei kei a Waikato Tainui anō. E ngana ana ki te whakatere i te tākaro i nāianei, looking to speed up the play now. Catch these Pacific Māori defenders off guard. Kōkina ki waenganui kei hea ōna hoa. Tukua ki te taha Maui, ka hoki anō ki waenganui. Went up the middle. Looked to flick it out left, came back to the centre once more. Big gap opens up. Kei hea ōna hoa. Kei reira koirā te ū tuatoru. Mā Waikato Tainui split the gap into the rohe ū, into the in goal. And her mates up in support. Waikato Tainui. Tū kaha ana ki runga i tēnei kēmu, standing strong, well and truly on top of this game at the moment. Pacific Māori. Kua takotoria te mānuka kei a rātou te wero ki te hiki i taua mānuka rā. The mānuka, the challenge has been laid down by Waikato Tainui now. It is up to Pacific Māori to pick it up, to take this game by the horns and try and work their way back into it. Engari koirā te mutunga o tēnei haurua tuatahi. That is the end of the first half. Ko Waikato Tainui e tō ana mā te 3-3 ki te kore o Pacific Māori. Waikato Tainui up by 3 to nil. Engari kaua e tā wāhi e te iwi. Ka hoki mai ākuanei tātou ki te haurua tuarua mai i Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki te haurua tuarua o te whiringa toa mō te whakataetae o ngā wāhine rangatahi ake i te 18. Kia ora everyone and welcome back to beautiful sunny Manurewa to the second half of action here from the under 18 girls final. Waikato Tainui e toa ana mā te toru. Engari tino tata te haurua tuatahi nō reira, kāore e kore ka whakapono tonu a Pacific Māori ka tae e rātou te tāhae i te kēmu nei. Yes, Waikato Tainui up by three, but a really close first half, so no doubt Pacific Māori will still be believing they can find a way to get back and steal this game. Whā tekau, tekau, whā tekau, tekau mā whā ngā miniti. Te whā o te pā whutupōro kei te haere. 14 minutes to come. Mahi pai tērā nā ngā kaiārai whakaaro ahau, he whakamutunga pai rawa atu tērā, engari tū kaha ngā kaiārai o Pacific Māori. Thought for a second that was just a fantastic finish, but the defenders of Pacific Māori standing strong and doing enough to cut that one out. Hai a tātou e tīmata ana i tēnei haurua tuarua, me mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei ki a Caltex, Bayleys, Bunnings, Apollo Projects, ABS, Nativa, Māori Active, ki a rātou katoa, mei kore ake rātou e kore tēnei kaupapa e tū. Nō reira e kore te puna o ngā mihi e mutu, e mimiti ki a rātou. And a big thank you to all of our sponsors from Bayleys, Bunnings, Caltex, Nativa, Apollo Projects, Māori Active, KBS. Without them, this kaupapa would just not be able to go ahead. So our mihi go out to all of them for their fantastic support of our touch rugby. Me te mihi maioha kia whakaata Māori, nā rātou ēnei pāpāhotanga e tū nei. Pāpāhotia ana ngā papa e rima o tēnei wīkini katoa. Nō reira, e mihi kau ana ki a rātou. Nō tātou te waimarie kua whakaae rātou ki te tae mai ki tēnei kaupapa ki te rikōta i ēnei kēmu. And a big thank you as well to Whakaata Māori Broadcasting. Five games live and on demand across the course of this weekend. We have been so privileged. They've agreed to come along and record these games, giving us all the opportunity to watch this fantastic pā whutupōro mai i ō tātou, i ō mātou kainga. Nō reira, e mihi kau ana ki a rātou hoki. Back to the game, Waikato Tainui, ināianei. Kōkina ki te taha matau. Koirā te ū tuawhā i te kokona matau. That's the fourth try in the right hand corner. Tērā pea, o oh, kao, i whakaaro ahau. Tērā pea i whakaaro ētahi o ngā kaitautoko koirā te ū tuawhā, engari ai ki ngā kaiwawao kei a Pacific Māori kē. I thought perhaps some of the supporters on the sideline think the Pacific Māori bench thought that was the fourth one for Waikato Tainui. Referees say nothing doing. It is Pacific Māori ball. Nō reira he āheinga mā rātou ki te whai tētahi whakautu. Mā Waikato Tainui tōmua tonu ana i tēnei haurua tuarua. Opportunity now for them to find a response for this Waikato Tainui team. Still early in this second half. He roa tonu te wā e toi ana. Still plenty of time. Plenty of time. Going back to my Irish roots from this morning. Still plenty of time for these two teams. I'm going to give up. For these two teams to play. Plenty of time for Pacific Māori to find a way back into this game. And my sincerest apologies to both the Irish community and then also the SAFA community for some reason. I turned my Irish accent South African and managed to offend them both. That is a skill in itself. E te iwi as Pacific Māori now. Āta tākaro ana, whakatau ana i a rātou anō, just sitting themselves down, weighing up their options, te ruku, tērā pea, te ū. Kao kia rātou tonu, still with them. Good dive there, looking for the try, couldn't quite find it, couldn't get it to go, but is still with Pacific Māori now. Kei te rima mita, koira te whakamutunga o taua rirohanga, and that is the end of that possession. Waikato Tainui kua tū kaha i taua wā. Kei a rātou te āheinga ki te whakanui tonu i taua painga. Stood strong on that occasion, did Waikato Tainui, and now with the opportunity to extend that lead as they now drive up the centre of the field. Ko te katoa o ngā kaitākaro kei te taha matau ināianei, they've stacked that right hand side. Now the substitutes coming back on to the field, evening things out. Te tere mai i te tū. Aira. Pacific Māori for a second, like the dummy half had managed to get up and steal one there. Well defended by the girls in green. Koira tētahi āhuatanga o ēnei rangatahi tino koi mai te tūtei. All of these rangatahi really sharp from dummy half. Ko ngā whakatere, ngā mahi āhua whakatoi i ētahi wā. Tino wera ana i ngā kaiārai, the quickies, the cheeky little dabs from dummy half, really challenging the defences across the course of the weekend, and Waikato Tainui doing much of the same in the final so far. E tō mātou aroha e te iwi, ko te āhua nei he hē ki te wāti, kore au te tino mōhio he aha te wā, o kei te aha te wā me kī. Engari ka whakatikaina tērā ākua nei. Looks like we've just got an issue with the stopwatch on our scoreboard at the moment. Not too sure where we're at in terms of time, but that will be fixed as soon as we can. Get back to the action. Pacific Māori. Toru ngā ū te rerekētanga. Three tries the difference. What can they cook up here? Nine eight. Kōkiri ana kei hea ōna hoa looking for a support runner. Taua maka, ka taka ki te papa no reira, he rirohanga mā Waikato Tainui anō. That pass goes to ground, so it will be yet another possession for Waikato Tainui. Ahakoa te rangatahi o ēnei kaitākaro, e kite ana tātou i te pakeke o ō rātou whakaaro. Tino tau tēnei tīma mai i a Waikato Tainui. E tākaro ana i tēnei kēmu ki tō rātou ake tere. We're seeing, although these are young players, plenty of maturity and wisdom from these rangatahi. Waikato Tainui playing the game at their own pace, using their advantage well. And as I say that, Commentators cursed. Oh, where? Whakamutu atu, Toby. I need to shut myself up. As I call out Waikato Tainui for being so controlled, the knock-on comes. Nō reira he āheinga. Ah, Pacific Māori, 9-8. Gonna shift it right to left. Kōkiri ana ki te kokona, driving towards the corner, opts to go round the outside, can't quite get there. Right foot step. Kei te mamae oku pūkenga nā te mātakitaki noa. My ankles are hurting just from watching this e te iwi. We have seen some venomous steps so far today. Ā, hei whakamōhio noa mā koutou e rata pai ana ki te rīki. And for those of you into your league, the Ferns and the Jillaroos doing battle at Eden Park at the moment. I was going to say just up the road, but Eden Park is a long way from Manurewa. Engari, kore ki te kore tonu. 30 ngā meneti kua hipa, engari kāore anō tētahi tima kia whai piro. It is still nil all. 30 minutes of league have been played, neither team able to get on the boards. I'll keep you updated with where that one goes. Engari ināianei, Pacific Māori. Kāore anō rātou kia whai i tētahi ū. I a te wāti e whakapautia ana Ko te mea nui kia ū a kia ū ākua nei. Yet to score a try are Pacific Māori as the clock is wound down. They need to find a score and they need to find it soon. Toru ki te tore, toru ki te kore. I ēnei wā, 3-0 right now in the favour of Waikato Tainui. Here they come, Pacific Māori. Ki te koko na koi rā te ū i tino pīrangi rātou. That's the try they were after. Te kōkiri ki waenganui e whakawai ana i ētahi o ngā kaiārai me te maka ki te tata, ki te taha. Te whakamutunga i te kōkona ngāwari noa. The drive up the centre, drew in a couple defenders, threw it out to the side and the finish in the corner. Pacific Māori turning it on here. Oh, where, if only we knew what the clock was at. Engari ki ahau nei, he wā e toi ana mā tēnei tīma i te kākāriki. Still time for this team in green, so close to breaking through there. Waikato Tainui, engari te pāruku nā te kaiārai, the diving touch from the defender cuts that one out. And my day of fantastic commentators' curses continues. The Jillaroos opening their account against the Kiwi Ferns. Whā ki te kore at Eden Park. Honestly, at this point, it feels like whatever I say is basically bound to come to pass. If only my TAB account was working. As we now see Pacific Māori. Kei te rima mita. Ia heinga nō mā rātou ki te whakaiti tonu i taua āputa from the 5 metre line. Another opportunity for them to continue to shrink that gap. Mehemea ka tae e rātou te ū i nāianei, kore e kore ka taea tonu e rātou te tō i tēnei whakataetae. They can score here. Still plenty of opportunity to steal this tournament. That is a fresh set. Kei te pai wehe, he rirohanga nō mā rātou. Āheinga pai rawa atu. And the kick from the Jillaroo is about to go up. With the way that my guesses have been going, I'm saying that she's going to slot it. Which means that it will probably get nowhere near. There's now Pacific Māori. Kōkiri ana ki waenganui, te tuku ki te taha matau. Flicks it out to the right-hand side. Looks to cut back in field. Kei a rātou tonu. Tēnei pātū o Waikato Tainui e tūkaha ana. Aue e te iwi. The Jillaroos have indeed kicked the conversion. The first time I've been right today is the first time I didn't want to be. Koira te oranga ne, that's just how life goes. I'm going to go back and delete my TAB account. Is now Waikato Tainui kei a rātou te pōro hōhonu tonu ana i tō rātou ake haurua. Got the ball still deep in their own half, as I say that now crossing the halfway line. Driving up. Mōhio pai ana rātou, kei a rātou te paenga. Nō reira, ehara i te mea me horo. Ka taea e rātou te whakatau, te whakapōturi i te āhuatanga o te kēmu. They know full well they have the advantage. They don't need a rush. They can slow things down. Just settle the game with the advantage that they do have. And now Pacific Māori ētahi whakawhiti. E uru atu ana ki te kēmu. Couple substitutions going on from the Pacific Māori bench. Takes the touch. And again. Whakawhiti ana mai te matau ki te mauī, switching from right to left. Inaene, kōkiri ana ki waenganui, now driving up the centre, couldn't quite link up. Waikato Tainui, tū kaha tonu ana still standing strong. Waikato Taniwha Rau, Waikato Kaiārai Rau. Pretty pathetic attempt there from myself at the iwi, but you get what I'm trying to say. Waikato Tainui making the defensive work look oh so easy. Waikato. Kōkiri ana ki waenganui, driving up centre, can't get past. Hei ko te āhua nei, koirā te whakamutunga o te kēmu e hoa mā, that is the end of it. Ko Waikato Tainui ngā kaitoa, Waikato Tainui take it out mā te 2, 3 ki te 1 ki runga i a Pacific Māori engari e mihi kau ana ki ngā tīma e rua kua kaha whawhai mā te whakataetae nei but in the end it is the girls from the Waikato too strong for Pacific Māori. Go e tā wāhi e te iwi, do not go far e te iwi, we'll be back soon with the boys under 18 final mai i Manurewa. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E te tī, e te tā, e hoa mā, nau mai hoki mai anō ki ngā papa matomato o Manurewa ki te taha tonga o Tāmaki Makaurau. Koinei te whiringa toa, te atamira nui, te kanikani nui, te whiringa toa o ngā tāne rangatahi ake i te 18. Kia ora everyone and welcome back to the lush green pastures of Manurewa on the south side of Auckland. We have the final the big dance, the big stage, whatever English or Māori saying you want to use, equally poorly translated in my case, it is the big one, the under 18 boys final between Pacific Māori rātou ko Waikato Tainui. Kua tākaro kē ngā tīma wāhine o ēnei karapu pea e rua, nō reira, koinei te wā mā ngā tāne ki te uru atu ki te papa. We've just seen both of the respective girls teams for each of these clubs, organisations, whatever you want to call them, battle it out, and now it is the boys' turn to take the field for the chance to be crowned the champions o te kapu mo te Moana Nui a Kiwa mo te tau 2025. Kia titiro atu tātou ki ngā tīma e rua. Let's have a look at both of the teams. First on the Waikato Tainui side. Ooh, kei te raru te stream. Ka kōrero tonu ahau. Having a couple problems with the stream at the moment, e te iwi, but we, we will continue to go through the teams. Kei te taha o Waikato Tainui on the Waikato Tainui side. Mai i te nama tahi from the number one, Here Karu Mōwaho Eno, Enoka Barton. Te nama rua, number 2, Regan Dane Rapana Randall. Te nama toru, Ben Ward. Te nama whā, Tamehana Biddle Downs. Te nama rima, Tūtāua Whauwhau. Te nama ono, Sheldon Lambert. Te nama whitu, Whareaitu Karena. Te nama waru, Kaia Jones. Te nama iwa, Wātea Wardby. Te nama 10, Kobe Barclay. Te nama 11, Aston Rangitutia. 12, Che Williams. 13, Constantine Walker. 14, Wairere Brown. 15, Varden Prime. 16, Malachi Ormsby. Me tō rātou kaiako, Ari Ani Knock. He tahi raru tonu kei tō tātou pāpāhotanga. Still some problems with the broadcast e te iwi. Kei te pai tonu. No need to worry, as there we go, we're back. Once more broadcasting live. I a te rā e whiti mai ana ki runga i ngā papa pai o Manurewa. See the sun shining down on the beautiful fields of Manurewa. And ki te taha o ngā Māori o te Moana Nui a Kiwa on the side of Pacific Māori. Mai te nama tahi, the number one, Tamatoa Ariki Selwyn Cecil. Te nama rua, Rayhan Tare. Te nama toru, Khan Iobu Ioane. Te nama whā, Robbie Dunn. Te nama rima, Cyrus Katipa. Te nama ono, Jovan McIntyre. Te nama whitu, Cooper Hayata. Waru, Jonty Pilkington. Tekau, kei hea te nama iwa, ko te nama tekau, ke Jaden Veitch. Te nama 11, Amos Evans. 12, Tristan Tuhi. 13, Akari Wanoa. 14, Malachi Heihei Vaifale. 16, Lawson Pryor. Te kaiwhakahaere, Rotea Katu Smythe, and their coach, their kaiako, Kelvin Pilkington. Nō reira, i a tātou e tatari ana kia tīmata ai, me mihi atu ki ngā kaitautoko katoa o te kaupapa nei ki a KBS, Bayleys, Bunnings, Māori Active, Caltex, Nativa, Apollo Projects, mei kore ake rātou. E kore tēnei kaupapa e tū, nō reira e kore te puna o ngā mihi e miti ki a rātou katoa. Without them, this kaupapa would just not be able to go ahead. So a shout out to Bayleys. If you do have any real estate needs, you know where to go. Bunnings, lowest prices are just the beginning. Caltex, Mō te kōhunu for the gas, go to Caltex. Apollo Projects, any projects, send them to space with Apollo Projects. Nativa, not quite sure what Nativa do, but I'm sure whatever they do, they do it beautifully. KBS, mō ngā kākahu tai ia ana pai rawa atu. For the slick kits and caps you're seeing on your screens, KBS is the place to go. And if you are Māori and you're active, Māori active, it's in the title. Nō reira ināianei ka tīmata o ākuanei, ka tīmata te kēmu nei, ko te āhua nei mā Waikato Tainui e tīmata ki te pōro. Looks like Waikato Tainui will come out on offense. Auē! Kei wareware ahau ki te mihi atu ki a Whakaata Māori. Nā rātou ēnei pāpāhotanga e tū nei. And a thanks to Whakaata Māori who are recording all of these broadcasts. Ngā papa e rima kua rikoatatia e rikoata tonu ana. Tēnei wikini katoa, all of these five fields have been recorded all weekend and continue to be broadcast live and on demand. Ki a koutou e noho ana ki o koutou kāinga to all of you sitting there at home. Whakaata Māori e mihi kau ana ki a rātou. Nō tātou te waimarie kua whakaae rātou ki te tae mai ki tēnei kaupapa hei tautoko i tō tātou hākinakina. Nō reira, Waikato, Mairi, Waikato Māori, kei te whakakotahi ahau i ngā tīma e rua, Waikato Tainui. Mā rātou tēnei kēmu e tīmata. Ngā kaiwawao, ngā kōrero whakamutunga, the referees just having their final discussions. Making sure everyone is ready to go and we are underway in the under 18 boys final. Tērā pea ko ngā tīma e rua e rongo ana i te taumahatanga o tēnei kēmu whakahirahira rawa atu. Engari i ahau e kī ana i tērā Waikato Tainui mai i ngā kēti. Tekau ngā hēkona kua hipa, ā, kua ū kē rātou, just as I'm saying that the teams might be feeling the pressure, straight out the gates, barely 10 seconds gone. Waikato Tainui, te maka roa rawa atu mai waenganui ki te taha mauī me te ruku ki te kōkona, the long ball from the middle out to the left wing, the dive in the corner. Didn't even let me finish my little inspirational speech, but as I was saying before I was so rudely interrupted, tērā pea ko ēnei tīma e rua e rongo ana i te taumahatanga o tēnei kēmu whakahirahira rawa atu. Nā, nō reira ko te mea nui, kia tīmata pai rātou hei whakatau i ngā āwangawanga kei roto i ngā kaitākaro. So it is important for these two teams to deal with that pressure by getting off to a quick start, to settle down into their rhythm, get their confidence up and settle any nerves they may have. And both teams doing a great job of that. Te whakautu, te rerawa atu, mai a Pacific Māori. The almost instantaneous response from the boys in green. They go one down, they get one back. Tahi ki te tahi. Kare anō tātou kia tae atu ki te meneti tuarua. We haven't even got deep into the second minute. We're already at a try apiece. Kei konei ēnei rangatahi ki te tākaro. Nō reira ināianei, Waikato Tainui. Kōkiri ana ki waenganui. Step off the right foot. Couldn't find the gap. We'll reset once more. Āta whakawā ana i ana kōwhiringa, whakatau ana i te āhuatanga o te mahi, just settling things down, goes right, goes left, ball back on the inside, ngāwari noa mā Waikato Tainui. Tino mōrearea rātou mehemea ka tae e rātou te tākaro tata atu ki te pae wehe, so dangerous if they're allowed to play their game close to the try line. They don't take many times of asking. And they dot that one down. Not quite sure if that's the saying, but it is the saying that I have used many times of asking. It is e te whānau is now the Pacific Māori. E rapu ana i tētahi whakautu ki te wero o Waikato Tainui, te maka roa, te maka tohipa ki te taha matau, engari tētahi e raua te hono i taua wā. The skip pass out to the right hand side, couldn't quite link up on that occasion. Nō reira, kei a Waikato Tainui anō. Flings it back to left, engari kua taka te pōro. Ball has been dropped, kua takatia te pōro. Tērā pea auē kia tika taku wetewete reo. Mehemea ka hē aku kupu, aku i, ki, ērā mea, aku rerenga pea, whakatikaina mai. Pacific Māori kei reira te whakautu. There is the answer for the boys in green. 2 to 2. Going at a try every 30 seconds at the moment. Actually, no, that is wrong. Kāre au i te tangata kaha ki te mahi pāngarau, mohio pai ana tātou katoa ki tērā mea. We all know I'm not very good at maths. Point stands. Lots of tries. Ināianei, Waikato. Whakawhiti anō ana ki taha maui, switching it once more to the left-hand side. Now going back to the right. Stay on, stay on. Talk to our wingers, talk to our wingers, Link. Stay, here we go. Oh yeah, get up, get up, get up, get up. Whakatau ana i te āhuatanga o te mahi ināianei, just settling the play down here, taking their time. He aha te taunga o te kaiwa. Wow, tērā pea he rirohanga anō. Is that a fresh set for the boys in the black and yellow? Te ruku. Me te ū, koirā te tuatoru mā Waikato Tainui. Ngāwari noa ki taua kōkona matau. Too easy in the right hand corner for Waikato Tainui and that is their third. He āhua uaua i te nuinga o te wā me, ki te mōhio mehemea he ū, kāore rānei. Ko ēnei rangatahi, kāore rātou e paku whakanui i a rātou anō. It's sometimes hard to know whether it's been a try or whether it's been uh, messed up. These rangatahi so settled, they just don't really seem to celebrate. Could be a try, could be a knock on, could be a forward pass, could be a broken leg. You never really know with these lads. Ināianei Pacific Māori. Koira te whakautu. Kao, ka tīmata nō mai te rima mita. Kei a rātou tonu, still with possession. E whā ngā, e rima ngā whakawhiti e tatari ana kia uru atu ki te kēmu nei ināianei. We see some boys on the sideline. It looks things about five substitutions ready to come on once the play comes back their way. Kei a ngā Pacific Māori tonu, kei te rima mita tonu. Nō reira, ka pēhea rātou e pakaru i tēnei pātū o Waikato Tainui. How are they going to break this Waikato Tainui wall? The Ruku looks to go under it. Can't go over it. We can't go under it. Tērā pea kia ngana rātou i ngā parirau e rua. Maybe they should try the wings, try to go around it. Kōkiri ana ki waenganui. Good save on the catch. Engari kei a Waikato Tainui anō. Now back with Waikato Tainui. E ngana ana ki te whakawhiti te mahi ārai ki te whakaeke. Looking to turn defense into attack as they now drive up the centre of the field. Kei te pae wehe, kua whakawhiti te pae wehe. On the half, cross the half, into the half. Te whakatere mai te tūtei, the quick play from the dummy half. A he ū anō mā Waikato Tainui tino koi mai te tūtei. Te mahi whakatere te maka poto, he ū ia rā, ia rā, the quick play, so sharp. From the dummy half, darted out, found the gap, got the short pass away. That was going to be a try all day, every day. E ono ngā meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Still 7 minutes to go in this first half. Waikato Tainui taking control. Pacific Māori. Kāre rātou i te horo. Not looking to rush anything. Oh, where? Looked like they didn't want to touch him. He just danced his way through. I tukua tōna kaiārai ki ngā toa e ia. Taua step mai tōna waiwai matau. I reira te āputa kotahi atu ki te pae ū. The little step off the right foot sent his defender to the shops. Chucked him in the car, sent him to the local dairy and went straight through the gap. That is the equaliser for Pacific Māori. Te makaroa rawa atu ki tēnei taha mauī. Ētahi o ēnei rangatahi, te kaha o ēnei whiu. Doesn't end in a try, but these rangatahi can send up some serious passes. Basically going the width of the field at the moment, just flinging them from all over the place. 9 8. Pacific Māori. Kōkiri ana ki tēnei taha matau, driving up this right hand side. Taking some touches. Flinging it back on the inside. Whakawhiti anō ki waenganui, the switch back into the middle. Engari kua pātia does get touched on the way through. Reira ka tīmata anō mai te rima mita will get back underway from the 5 meter line. He rirohanga mā Waikato Tainui nāianei. Now possession for Waikato Tainui. Chance to clear their territory. E rapu ana i ngā wāhi wātea me kī, ngā wāhi whānui, ngā wāhi whānui wātea ki te taha matau. Nā koutou kua whakarongo ki ngā pāpāho i mua i tēnei, pāpāhotanga i mua i tēnei, ka mōhio koutou. Kei te ngana ahau ki te whakamāori i te waiata Wide Open Spaces. For those of you who have been listening to the previous broadcast, you know I've been making a bit of a mission to try and translate my favourite song, Wide Open Spaces by The Chicks, to try and apply it to my commentary. He uaua. He uaua. He, he raru tonu, engari kei te mahi ahau. I'm trying. It's difficult, but we're getting there. The best we've got so far. Ngā wāhi, whānui, ngā wāhi wātea. The wide spaces, the open spaces. Waikato Tainui ināianei, kōkiri ana ki waenganui. E ngana ana ki te whakararu i ngā kaiārai o Pacific Māori mā te tere o tā rātou mahi. Looking to use the pace of play to cause some issues for Pacific Māori and doing a great job of it thus far. Plenty of territory for each touch. Ināianei, tū anō ana ki te rima mita o Pacific Māori once more camping up on the Pacific Māori 5 metre line. Te maka ki te taha matau, engari tē taea e rāua te hono i taua wā. The pass out to the right hand side couldn't quite link up on that occasion. It is back once more with Pacific Māori. Toru ngā miniti me te hawhe e toi ana i tēnei haurua tuatahi. 3.5 minutes to go in this first half. Taihoa ki te ai e te iwi. Te ruku ki te kōkona Dallin Watene-esque, the D-dub-Z, the D-dub-Z flying finish in the right-hand corner. Mahi pai rawa atu nā te kaiwhakaeke, he whakamutunga mīharo rawa atu, such a fantastic finish from the man in the right hand corner there, Inaianei, Pacific Māori. Koinei te wā tuatahi i tēnei kēmu, kua noho rātou ki runga. This is the first time they've been on top in the game, and what a time to do it just before the half. Mehemea ka tae e rātou te mau tonu i tēnei painga i mua i te weheruatanga. Auē, ka tino āwhina tērā i a rātou i te weheruatanga. If they can hold on to this advantage going into the half, that'll be such a boost for them during the halftime break. Surprise, surprise, commentators curse. Waikato Tainui, te whakautu. I ahau e kōrero ana, Ko rātou e whakautu ana. As I put down the challenge, they answered before I could even get my words out. I'm surprised at this point that I'm honestly still talking with the sheer amount of bad luck that I've placed on some of these teams today. Inaianei. Pacific Māori. Āta whakawā ana i a rātou kōwhiringa, just weighing up their options. Kei a Waikato Tainui nāianei. Now with Waikato Tainui, kotahi miniti me te hawhe e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Still a minute and a half to go in this first half. Mā wai te kōrero whakamutunga e kī. Who's going to have the last say here? Whā ki te whā. Not able to be separated at the moment. Here come Waikato Tainui. Looking to get away down the left-hand side. Inaianei ka whakawhiti anō ki waenganui, switching it back into the centre. Ko te pae katoa o Pacific Māori e tū ana, tē taea e rātou te noho, the whole bench for Pacific Māori up and on their feet. They cannot sit back at the moment. Ia tātou uru ana ki te meneti whakamutunga o te haurua nei. Kei a Waikato Tainui tonu. Thought there was a try there. Still with Waikato Tainui tonu. Oh, where? Still with Waikato Tainui. Te ruku, te maka. Pēhea te mahi whakamutu? Pae rawa atu! Waikato Tainui mōrearea ana ki ngā parirau e rua. Waikato Tainui so dangerous out on both wings on that occasion, coming down the left hand side. Te makaroa mai i waenganui ki te taha mauī. Me te, whaka, te ruku whakamutunga, the diving finish. That is yet one more try for the boys in black and yellow. I a tātou e whakatata ana ki te mutunga o tēnei haurua tuatahi as we draw near the end of this first half. Spots the gap, gets through, finds his mate, engari koirā te whakamutunga o te haurua tuatahi. That is the end of the first half, ko ngā tīma e rua. E whā ki a Pacific Māori, e whā ki a Waikato Tainui cannot be separated 4 to 4, nō reira kaua e tā wāhi e te iwi, do not go anywhere. Ka hoki mai ākuanei to what will be an, an insanely exciting second half of footy here in Manurewa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E hoa mā, nau mai hoki mai anō ki tēnei te haurua tuarua. Ko te whiringa toa mō te whakataetae o ngā tāne rangatahi ake i te 18. Welcome back everyone to the second half of the final for the under 18 boys competition. Before we'd even turn the cameras on, ko te āhua nei, nā Waikato Tainui tērā pea Kao, Pacific Māori, te ū ki te tīmata i tēnei haurua tuatahi, getting underway with a try already. Rima ki te whā. Nā te tata, nā te hīkaka o taua haurua tuatahi, ko te, ko te āhua nei e hīkaka ai te whakamutunga o tēnei kēmu with how close and exciting that first half was. It just feels like we'll be in for an absolute thriller of a, thriller of a finish here. Still 13 minutes, te kaumā toru ngā meneti te pā whutupōro e toi ana i tēnei kēmu. Ināianei he āheinga mā ngā Pacific Māori ki te hanga i tētahi painga. Opportunity there for Pacific Māori to build an advantage. Engari Waikato Tainui doing well on defense. Once more with position. Ināianei, Waikato Tainui. Kōkiri ana ki waenganui, kei hea ōna hoa. Kua hono. Ae rā he ū anō te whakatere mai te tūtei. Engari i reira hoki ōna kaitautoko hei whiwhi i te pōro he ū tērā ia rā ia rā. The quickie from dummy half straight through the gap. Wasn't left alone though, had support players up with him. And in the end, they dot that down. And that will be rima ki te rima. Kua taurite anō this game once more in the balance. Pacific Māori. He āheinga anō ki te kimi i tētahi paenga, engari tē taea e raua te hono i taua wā, couldn't link up on that occasion. Now Pacific Māori under the pump. Waikato Tainui. He tai whakawhiti e uru ana ki te kēmu, some subs coming on. Everyone off, everyone get off. Drop these boys. Let's go, let's go, let's go. Relax, relax, relax. Waikato, te maka ki te taha mauī, the pass out to the left hand side. Mahi pai tērā nā ngā kaiārai o Pacific Māori. Lovely work from the Pacific Māori defense to spread out and cut that one off. Ai nāianei he rirohanga mā rātou. Now they have a possession. Ka tīmata mai i tō rātou ake pai ū. They'll get underway just outside their own try line. The lovely little ball back on the inside. Ināianei e ngana ana ki te whakatere te āhuatanga o te tākaro. Now looking to speed up the aspect of the play. Some substitutions coming on as they now cross the halfway line. Te mea nui kia mahi tere. Mehemea ka taea e Waikato Tainui ki te Waikato Tainui ki te whai i tā rātou whakatakotoranga ārai, ka uaua mā rātou ki te whai i te raina. It's, incre it's incredibly important for both of these teams to make sure that those transitions from defense to attack are as quick as possible, especially for Pacific Māori. If Waikato Tainui are able to find their defensive structure, one of the strongest teams when protecting their own line. Ināianei, Waikato Tainui he āheinga Ki te whai i tētahi painga, opportunity to find an advantage. Tino tata ngā kai tākaro katoa, ngā kai whakawhiti katoa o Pacific Māori e tū ana ki te taha engari he ū tērā pea kao. He taka whakamua, thought that was a try for a second. You can see the entire sideline of Pacific Māori were up, holding their breath. The long ball over the top e whakawhiti ana mai i waenganui ki te taha mauī, engari tē taea e rāua te hono. Nō reira, kei a Pacific Māori anō. Ā, mā koutou e rata pai ana ki te rīki, kua ū ngā Kiwi Ferns. The Kiwi Ferns, for those of you keen on the league, have scored. They peg one back against the Jillaroos. Coast to coast stuff as well. Caught them napping and off she went. Go the mighty Ferns. Ināianei kei a Waikato Tainui. Just looking to drive. Pacific Māori. Tēnei kēmu. Blink and you miss it. The speed at which it's being played honestly cannot keep up. Waikato Tainui. Whakatau ana i a rātou anō, just settling themselves down here. Weighing things up. Kōkiri ana ki te taha matau. Engari i reira te kaiārai whakamutunga. The last defender getting across to cut that one out. Keeps this game locked at 5 apiece. Te maka roa ki te taha mauī, engari he maka whakamua. Looks like that one was forward, or is it a try? He ū. Tino koi. Mai i waenganui ki te parirau mauī, whakaaro ahau kua rere taua pōro ki mua. Thought that ball had flown forwards, but in the end a sharp play from the centre out to the left wing. Beautiful stuff from Waikato Tainui to restore their lead. Pacific Māori. Koirā te ū mā rātou, auē. I looked away for 2 seconds and then Pacific Māori have scored. Ko te āhua nei i nāianei. Ka tae e koe, ka tae e au te pai ake. Anything you can do, I can do better. Both of these teams scoring in bunches. Go dry for a couple minutes. One will score, one will respond. Ri koinei te āhuatanga o ēnei rangatahi e tino whakataitai rātou. That is the way these boys play their game. So competitive. They will not let those kinds of things stand for long. Ināianei, kei a Waikato Tainui. Te whakatere mai te tūtei, quick go from the dummy half. Lovely work by the defense there to get across and cut that one out. Ināianei, Tīmata tere ana rātou now their turn to try and inject some pace into the game. Looking to get up and catch Waikato Tainui offside. Ooh, he whiu. Ki te taha o Waikato Tainui, Waikato Tainui have been penalised. Nō reira, he āheinga pai rawa atu tēnei mā Pacific Māori. Now, fantastic opportunity for Pacific Māori to press their advantage. They go short. Can't find a way through on that occasion. Whiu ki te taha mauī, he ū anō. Kāo i whakaaro ahau, koirā te wā ma Pacific Māori, taku aroha e te iwi. Got ahead of myself there, thought that was the moment for Pacific Māori, but Waikato Tainui doing well to get across and cut that one out. Ono ki te ono tonu, kei te hē tā mātou wāti, nō reira kāore au i te mōhio kei te aha te wā. Not quite sure what the clock's doing. I think our watch is a little bit off at the moment. Still 6 plays 6. Don't waste, boys. Let's go. Come on, come on. Sweep, Dante, fast. Te ruku, te ū koira, te wā mā Pacific Māori i nāianei e toa ana mā te tahi now up by 1. Can't be long left in the game. Tērā pea e whā ngā meneti ki taku whakapai. Pacific Māori mā te tahi 7 ki te 6 o Waikato Tainui. Ka taea e rātou te mau tonu i tēnei painga. Can they hold on to this advantage? Maybe 4 odd minutes to go. Waikato Tainui, kōkiri ana ki waenganui. A lovely little 1-2 play kei waenganui i taua tokorua. Engari ka hoki anō ki te rima mua, rima mita. Stay man, stay man, stay man. Stay man, Robbie. Yes! Kāore au i te mōhio kei te aha i nāianei. Not quite sure what's going on at the moment. Can't quite see. And there we go. Pacific Māori pushing up the left-hand side. Ahua kaha ētahi o ēnei pana. Kei konei ēnei rangatahi ki te whawhai. Some strong touches bordering on shoves going in at the moment. These rangatahi are here to fight. Pacific Māori. Ko te āhua nei, he maka whakamua, maybe a little forward pass in there. Ia tātou e kite ana i te pae o Pacific Māori. Tē taea e rātou te whakatā. This Pacific Māori sideline cannot take a moment's rest. They are practically on the field right now. Ko ngā tīma e rua, ko ngā kaimātakitaki katoa e rongo ana i te taumahatanga o tēnei kēmu. All of the players, all of the supporters feeling the pressure of this game right now. As that clock winds down into the final minutes, he taka whakamua. Tērā pea kao, kei a Waikato Tainui tonu. Thought for a second there was a little knock on there, still with Waikato Tainui. Still plenty of time for them to get their way back into this one. They go quick down the left-hand side. Te ruku! Te pā nā te kaiārai. Last minute defense to get the touch there from the defender. Engari kei a Waikato Tainui mai te rima mita. Ka aha rātou ki tēnei āheinga? What are they going to do with this opportunity? Whakawhiti ana mai te mauī ki te matau, switching it from left to right. Whakatau ana i a rātou anō, settling themselves down, weighing up their options, take the touch, goes from dummy half, te taka whakamua, knock on. Tērā pea koirā te wā, is that the moment for Pacific Māori? Can they hang on here? Can they take the crown? Whakawhiti anō nei ki te taha mauī, and now they drive back up, switching it to the left side. They have got numbers out wide if they can access them. Te Makapoto, the short ball, looking to keep it alive. Kua taka ki te papa. Koira te whakamutunga o te kēmu, and that is it e te iwi Pacific Māori ngā kaitoa. Tērā pea kao ko what... Oh, we, kei te pōhēhē ahau, engari koira te whakamutunga o te kēmu nei. That is the end of the game. It has been an exciting contest here in Manurewa. Ko ahau tērā, that is me. It has been a pleasure being with you over the past couple of days, but for now, I will have to say goodbye. Nō reira, e mihi kau ana ki a koutou katoa kua mātakitaki mai i tēnei pāpāhotanga. A tōna wā e te iwi. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful.